Já, velkomin að Rauðaborðinu á miðvikudegi, svona í byrjun hausts. Hérna aftast í þættinum þá mun hann Björn Þorláks tala við hana Guðrúnu Jóhönnu Ólafsdóttur sem er söngkona og skólastjóri söngskólans. Þau ætla að vera að ræða það hvort að minni stuðningur hins opinbera við skólana leiði til stéttaskiptingu, þannig að þeir sem að koma af fátækraheimilum geti ekki sinnt tónlistarnámi og söngnámi. Áður en því kemur þá ætlum við að fara í leikhús. Við vorum með svolítið leikhúsumfjöllun hérna síðastliðinn vetur og ætlum að byrja á henni núna aftur. Við förum í Borgarleikhúsið. Þar er verið að sýna Fjallabak sem er byggt á smásögu sem varð bíómynd, Brokeback Mountain sem margir kannast við, var sýnt hérna, var frumsýnt snemma á öldinni. Ég ætla að fá til mín aðstandendur sýningunnar, Valur Freyr Einarsson, leikari, hann er núna leikstjóri og leikstýrir sýningunni og þeir koma til mín aðalekararnir Hjörtur Jóhann Jónsson og Björn Stefánsson sem að leika unga menn sem að fella hugi saman á tímum þegar að ástir tveggja karla voru ekki viðurkennd í samfélaginu, ekki á þeim stað þar sem þeir voru. Áður en við förum á Fjallabæki að þá mun Sigurjón Magnús fá til sín reynslubolta sem að þessu sinni eru Steingerður Steinarsdóttir, Lárus Guðmundsson og Ólafur Arnarsson og þau ætla að fara yfir fréttir dagsins þessa dróna sem að voru í Póllandi. Þeir ræða líka pólitíkina hérna og kannski Snorra Másson og fjárlagafrumvarpið og svona það sem að helst hefur verið rætt í heitum pottum samfélagsins. Ég fæ hingað til mín 4 karla sem að vinna í hópi karla sem eru að vinna úr áföllum vegna sjálfsvíga. Koma til mín Anton Ísak Óskarsson, Ármann Örn Bjarnason og Baldvin Frederiksen og þeim fylgir Bjarni Karlsson sem hefur unnið með þeim í þessum hópi. Við ætlum að ræða um sjálfsvíg og hvað áhrif það hefur á aðstandendur, hvernig fólk vinnur úr sorginni og kannski líka því tilefni þess að þetta eru karlar, hvort að karlar í meiri erfiðleikum með að tjá sig tilfinningar og vinna úr þeim heldur en konur. Áður en að því þá kemur góðkunningi Rauðaborðs hingað, Helen Ólafsdóttir, öryggis sérfræðingur. Við mátt tala við hana í gegnum Zoom en hún er núna á landinu, þannig hún kemur hérna í settið og ég ætla að ræða við hana þessar aðgerðir sem að Þorgerður Katrín utanríkisráðherra kynnti á föstudaginn sem að einhver leyti voru viðbrögð við kröfum almennings á fjölmennum fundum sem voru hér á laugardaginn að íslensk stjórnvöld myndu hætta að nota bara orð gegn þjóðarmorðinu á Gaza, heldur færu í einhver aðgerði gegn íslensku stjórnvöldum til þess að sýna vilja íslensku þjóðarinnar að þetta verði stoppað og sem að margir hafa bent á að okkur ber skylda til að ef að grunur þjóðarmorð einhvers staðar þá ber okkur skylda til þess að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að koma í veg fyrir það. Það ræða Helen út frá þessu og svo ræðum við heimsmálin að einhver leyti líka. En þetta það sem í boði í Rauðaborðinu í kvöld. Ég hvet ykkur til þess að fylgjast með og hlusta. Ég hvet ykkur líka til þess að halda áfram að byggja upp dreifikerfi samstjórnarna bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og ykkur líkar. Þið þurfa ekkert að vera að minnast á það sem ykkur líkar ekki. Það veldur því að fólk fer þá og leitar okkur uppi og finnur efnið okkar á Facebook, á YouTube, á öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu. Það var líka að sækja þær útasendingar á spilarann, spilari.is á netinu. Svo spilari líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útastöðar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Þar erum við númer 5 á fjarstýringunni. Við erum á leiðin í kapalkerfin hérna suður með sjó og svo, kannski ef þú vill, ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptar líka upp á efni frá samstöðunni sem 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta Rauðaborðs og nú fréttir og í öðru þáttum samstöðunnar. En það sem að drífur samstöðuna áfram sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur, fólk sem átta sig á því að samstöðun mikilvæg fyrirbrigði í lýðræðislegu samfélagi og það betra að hafa hana heldur en ekki og við vitum að það erfitt að byggja upp fjölmiðla og erfitt að halda þeim úti. Það alkunna.
En það hluti áhorfenda sem að vita þetta og hafa gerst áskrifendur. Og þú getur slegist í þann hóp með að fara inn á samstöðum.is, þann happur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðu fyrir 2.750 krónur sem er grunn áskriftin, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið, en það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði þessa fólks. En við ætlum að skjóta hérna inn smá auglýsingum og svo ætla ég að ná í hana Helen og ræða aðeins við hana aðgerðir íslenska stjórnvalda vegna þjóðarmorðsins á Gaza. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, við ætlum að ræða heimsmálin eins og sagt er, kannski fyrst og fremst Gaza og afstöðu íslenska stjórnvalda til þjóðarmorðsins á Gaza. Hún er hingað komin Helen Ólafsdóttir, öryggissérfræðingur sem oft komið í þáttinn og oft ekki Zoom, gaman að fá við hingað í stúdíó. Það er var fundur á laugardaginn, þjóðfundur, þjóð gegn þjóðarmorði, sem var stuðningur við palestínumenn. En var líka kröfur á okkar stjórnvöld og þau kristuðu svolítið fram kröfunar og ég upplifði það að það væri vilji allra fundamenn að taka undir þessar kröfur. Spegluðu svolítið í erindi Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur fyrir undir utanríkisráðherra. Þessum voru lagðar fram ýmsar kröfur að Íslendingar myndu styðja Suður-Afríku í kærunni, að færa á bak við þá kæru. Að við myndum segja okkur frá Eurovision og út úr Evrópu, fótboltanum og alls það sem við erum neitt til þess að mæta Ísrael. Að við myndum rifta fríverslunarsamningi EFTA við Ísrael. Ég heyrði ekki betur en hún nefndi sem valkost að slíta stjórnmálasambandi. Og síðan var svolítið fjallað þetta helgina og það var fundur í utanríkismálanefnd á mánudaginn. Og þar kynnti Þorgerður Katrín, utanríkisráðherra, aðgerðir ríkisstjórnarinnar sem að ég veit ekki hvort þetta var fyrirfram ákveðið eða hvort þetta var svar við þessum kröfum á þessum útifundum. En niðurstaðan fannst mér vera svolítið þunn miðað við kröfunar sem voru lagðar fram á laugardaginn. Þetta sem að ríkisstjórnin ákvað að gera, er þetta aðgerðir í sjálfum sér eða er þetta bara meira af því sama, fleiri orð? Ég seti þetta alltaf í samband við aðgerðir gegn Rússum. Ég skil ekki af hverju Evrópa og evrópski leiðtogar get ekki stigið fullt skref. Vissulega innan Evrópusambandsins eru ólík ríki og sum standa þétt við baki á Ísrael eins og Þýskaland sérstaklega. Einhver leyti Austurríki, Ungverjaland. En mér finnst þessi tvískinnungur svo erfiður gagnvart þessum tveimur atriðum vegna þess að þú getur alveg fært rök fyrir því að það sem er að gerast á Gaza er þetta er náttúrulega ekki samkeppni umurð en mér finnst það sem er að gerast á Gaza er í rauninni hvað alþjóðlegu varðar er ekkert síður slæmt eða hræðilegt vegna þess að það eru allir sérfræðingar heims í þjóðamorði eru búin að lýsa yfir þetta sé þjóðamorð. Líka Ísraelar sem eru sérfræðingar í þjóðamorð. Og þú erum ekki að deilum það, við höfum bara nægar upplýsingar. Akkurat. Þannig að bara venjulegt fólk út í bæ, þegar það horfir upp á þetta, þá veit það alveg hvað þetta er. Það er ekki að skýra þess að baka eitthvað lögfræðilega skilgreiningu. Nei, fyrir utan það. En lögfræðilega skilgreining, engu að síður, gleymum því ekki alþjóðadómstóllinn að hann í rauninni kom með þennan bráðabirgða úrskurð að okkur bæri að stöðva
þjóðamorð. Sagði að líkur betur til þess að það verið þjóðamorð fyrir 1,5 ári. Akkurat, þannig að við þurfum ekkert að bíða. Akkurat, við þurfum ekkert að bíða eftir því að Alþjóðadómstóllinn síðan segja þetta sé þjóðamorð, því þá höfum við brugðist okkar skildum. Eins og ég segi, ég held, og margir þarna sem hafa verið á fundunum helgina, sem krefjast aðgerða, ég á rosalega bágt með að skilja hvaða ítök Ísrael hefur á okkur, á Evrópuríki, þar sem að við erum ekki tilbúin til þess að ganga fullt skref til þess að koma í veg fyrir það að það sé verið að murka hreinlega lífið úr smábörnum á hverjum einasta degi og þetta er svo hræðilegt að því svo koma fréttir og eins og ég segi, þetta er ekki samkeppni í umburðin, ég vil bara setja þetta alltaf í samkeppni ég vil setja þetta alltaf bara, ég vil bara skoða hvað við erum að segja gagnvart Rússlandi og hvað við erum að segja gagnvart Ísrael. Og þegar það voru gerðar árásir bara núna fyrir nokkrum dögum og það var talað um það að ömurlegt að sko Rússar gerðu árás og það var hérna smábarn eða einhver börn sem að dóu og þetta er algjörlega, þú veist, þetta er árás á óbreytta borgara, er bara stríðsklæpur. En sko magnaði þetta upp, hvað er að gerast á Gaza? Það er svo miklu ræðilegra þanniglega séð. Þess vegna finnst mér, ég skil þetta ekki. Ef maður tekur samanburðina, þá var ég að hlusta á hátíðisfréttirnar í morgun. Og þá var verið að segja frá því að það hefði verið pólski herinn hafði skotið niður dróna. Já. Var ekki neitt skadað því og engin ógnaldi af því og ég meina engin veit almennilega hver sendir þetta þarna inn og hvort það var óvilja verk eða eitthvað slíkt. En ég var svolítið hissað, ég bara leita að vita að þessi frétti búið að vera í 8 mínútur. Já. Og það var talað við sendiherran og það var verið að spurja fólk hvernig í liði, hvort það upplýði ykkur á ógn af þessu, sem að mér finnst vera bara eitthvað leikhús. Á sama tíma, bara meðan að fréttatími var að það hefði ábyggilega 1 eða 2 börn dáið á Gaza. Alveg ábyggilega og svo ég tala nú ekki dróna árásirnar og tæknina sem er verið að nota og það er verið að nota palestínumenn sem bara hreinlega bara guinea pigs inn á sem svæðum. Það er talað um það að hergagnaðiðnaðurinn í kringum Ísrael að hann er svo svakalegur að þeir hafa verið að nota bara hreinlega hernámið til þess að testa þessa dróna á venlulegu fólki og gervigreind. Þannig að við erum að tala um alveg, sko, það er ekki eins og niður hægt að já, bara þessar dróna árásir inn á Gaza, sko, við erum með bara lækna sem hafa hreinlega sagt frá því og sjónarvottar sem hafa sagt frá því að það hafa verið börn, eða þess að það hefur verið fleygt sprengjum á húsnæði og svo hafa drónarnir jafnvel bara fyllt á eftir til þess að sko bara að klára verkið. Já, þannig að það hefur verið að lokka fólk inn til þess að bjarga. Já. Og svo þá koma síðan aðal drónarnir eftir til þess að drepa þá hjálparstarfsmennina og bara ættingi og vini og fleira sem eru að koma til hjálpar. Frettamenn sem að voru þarna daginn sem að voru drepnir og svo þegar fólki kom að hjálpa þeim að þá kom bara önnur sending. Og ég meina það er ekki hægt að hugsa sér verið stríðsklapp en þetta er, þess vegna skil ég ekki, ég spyr enn og aftur og eina niðurstaðan sem ég hef komist að er hreinlega svo að Bandaríkin, að Evrópuríkin séu bara svo hrædd við að Bandaríkin komi með einhverja refsiaðgerðir gagnvart Evrópu eða einstaka löndum sem að taka skrefið. Ég myndi hins vegar hafa vilja sko því að utanríkisráðherra talar um að Ísland sé ekki neini brautryðjendur. Þau svona fylgja svolítið með það minnsta sem þau mögulega komast af með til þess að sýnast vera að gera eitthvað. Það er að stíga í spór annara. Stíga í spór annara en samt ekki þó. Sem eru þó spór sem hafa sannað að þau duga ekki. Akkurat. Og ég hefði til dæmis vilja sjá Ísland af því að sko ég skil alveg að það eru þarna umræður, praktískar umræður um fríverslunarsamninga og denslags og það þetta séu tæknilega atriði og annað. En við gætum alveg farið áfram og sagt við ætlum til dæmis ekki að fara í Eurovision. Hvaða mál er það? Hvaða mál er það? Þetta með íþróttirnar. Þú veist, þetta eru hlutir sem að í rauninni hafa ekkit einhverja skaðlegar afleiðingar fyrir okkur. Við erum ekkit að fá einhverja refsiaðgerðir fyrir að taka þarna. Vegna þess að ég vil minna bara fólk á það. Við erum ekkit að tala um einhvern valkost ef við ætlum að stíga að standa okkur gagnvart þeim samningi sem við höfum skrifað undir og ráðherrann nefnir þetta.
að við erum samningsbundin að því að reyna að koma í veg fyrir þjóðarmorð. Fyrir allt sem við í okkar valdi stendur. Já, við erum ekkert að gera allt sem við í okkar valdi stendur. Ég meina, við erum að tala um það að heil íslensk stjórnsvísla undirlögð er með ísraelskt fyrirtæki sem greiðslumiðlun, sko. Þannig að, en svo finnst mér líka þetta að farbanna einhverja 2 ráðherra, bara settu farban á alla ríkisstjórnan. Ég meina, sko, fyrir utan það að þeir eru núna með þetta fyrir alþjóða glæpa dómstólnum, sko, þessir menn, þessir 2 Smoldrich og Ben Gvir. Ég meina, Netanyahu og fyrirverandi varnarmálaráðherra Gallant, þeir eru eftirlýstir á alþjóða glæpa dómstólnum. Hún myndist ekkert á það. Eru þeir ekki á þeim lista eða er það sjálfsagður hlutur að eru við búin að gefa það? Ég veit það ekki. Ég reynilega spyr þig hvort að þú munir eftir í hvort að við höfum sagst að við munum handtaka það á sjálfsögðu ef þeir kæmu ekki það þeir séu að koma til Íslands. En ég meina, mér finnst alltilega að taka fullt skrif og segja bara eftirlýstir menn munu ekki fá að koma hingað neitt í þáttöku í þessari ríkisstjórn. Og ég er alveg á því að við ættum að skoða það alvarlega að sjálfsögðu að slíta stjórnmálssambandi við Ísrael. Að sjálfsögðu, við gerðum það við Rússland. Við gerðum það ekki. Já, við lokuðum sendiráðinu. Ég meina að það er hægt að loka einhverju konsulati. Ég meina við held að við séum ennþá með vantarlega konsulatna. Akkur ekki að skoða eitthvað svoleiðis. Þannig að mér finnst þetta ekki nógu langt gengið. Sem kom saman daginn var frá Spáni, kom til dæmis algjört bann við vopnasölu. Já. Núna í dag að þá var Ursula von der Leyen að halda svona State of the Union ávarp fyrir Evrópu þingið. Þar, ég kann ekki alveg að lesa út úr þessu en ég heyri ekki betur en að það sé eiginlega gengi lengra heldur íslensk stjórnvöld. Það á eftir að koma í ljós vegna þess að það voru nokkur aðildarríki, Hollendingar, Írland, Spánn sem kröfðust þess og einhverju fleiri og svo kom jógstuðningur við það að það gerð úttekt á samningnum við Ísrael sem að samningurinn sem í gildi milli Ísraels og Evrópu, ESB. Og það sem þannig að það var ekki hjá því komist að þegar að niðurstöðnar frá þessari úttekt voru klárar sem að komi núna út að þá var skýrt mál að Ísraelar eru að brjóta á mannréttindum á fólki á Gaza og til dæmis það að nota hungur sem vopn. Þetta var í þessari skýrslu. Það sem gerist núna er það að af því að þetta brýtur þar að leiðandi ákvæði Evrópusambandsins sem eru með viðskiptasamninga að það átómatist fer þá í ferli að það verði að skoða þessa viðskiptasamninga og þeir mögulega kansuleraðir eða eitthvað gert eða jafnvel settar viðskiptaþvinganir. Vandamálið með viðskiptaþvinganir í Evrópusambandinu er það að þú þarft að hafa þetta verður að einróma ákvörðun og þú ert ekki að fara að fá Þýskaland Ungverjaland ég held líka Litáen. Það var samt þessi orð voru í ræðu Úrsulu. Já, sko, það er nú talar eins og þjóðveri og hefur verið mjög einarlegur stuðningsmaður þjóðamálsins, verður maður að segja bara. Já, hún er einarlegur stuðningsmaður Ísraels. Algjörlega. Og hún hefur ekki, sko, þau aldrei. hafa Hún er í dag að segja orð sem að þú hefur ekki spáðið og mútið segja fyrir mánuði sinni. Nei, það er að því hún er komin hún getur ekki út af þessari úttækt sagt neitt annað. En það sem að sko framkvæmdastjórnin hefur gert er ekkert. Framkvæmdastjórnin hefur dregið lappirnar í því að leggja á borð table einhverja svona hugmyndir mögulega að Ísrael sæti einhverjum sko allir bara gagnrýnir hreinlega. Því hún hefur sagt, hún hefur nefnilega ekki endilega einskorðað vald til þess að lýsa yfir þessum algjörða skilyrðislausum stuðningi. En núna er hún bara komin, hún er bara að því þessi skýrsla er komin að þá verður að endurskoða þennan samning, þennan tvíhliða samning. Það er til dæmis talað um það að Ísrael í gegnum einhvern sérstakann samning sem þeir hafa svona ákveðin forgang inn á markaði Evrópu. Evrópa er stærsti markaður fyrir Ísrael. Þannig að þau verða núna bara út af lögum Evrópusambandsins
að fara í saumana á því að mögulega rifta þessum verslunarsamningi vegna þess að, en það þýðir ekki að það náist samkomulag síðan viðskipta þvinganir sem allt annað mál. En þetta verður ótrúlega, og ég alveg sammálaður, ég velti því fyrir mér í ljósi... Þetta hljómar eins og stærra skref. Það það sem ég að segja. Þorgerður Katrín var að segja með það að seinka endurskoðun á fríverslunarsamningi við EFTA. Það nefnilega málið og nú ætti þar að leiðandi EFTA-ríkin að koma saman og ræða akkurat þetta. Því ef að það komin skýrsla innan Evrópusambandsins sem sýnir klárlega fram á það, þá verður við að skoða hver ákvæðin eru í þessum viðskiptasamningum sem EFTA hefur tvíhliða samninga við önnur ríki. Þannig að ég geri þá ráð fyrir því að Þorgerður Katrín geti þá væntanlega farið að stíga í spor Evrópusambandsins og ganga lengra. Hvað þýðir það? Ég þekki náttúrulega ekki í einhverjum details ennum þessum fríverslunarsamningi við Ísrael, ég hef ekki skoðað hann, en mér þetta gaman að sjá hvernig, ég veit ekki hvernig þetta stendur gagvart til dæmis verslun, bara Rapid á Íslandi og allt þetta það væri mjög gaman að rýna þess ofan í þetta. En ég gerir ráð fyrir því að núna þegar Evrópusambandið, ekki endilega það að von der Leyen hafi viljað að stíga þessi skref, ég gerir ráð fyrir því að Íslendingar geti þá sest aftur á borðinu og sagt býtu nú við, þetta eitthvað sem við þurfum þá að skoða í ljósi nýjustu og þá bendi ég á það, ekki bara því að Evrópuráðið er að gera það, heldur það sem í skýrslunni sem kemur í þessari úttekt frá Evrópuráðinu sem við ættum að geta notað. En þú segir að þú skilir ekki af hverju Evrópuþjóðirnar bregðast öðruvísi við Rússum en Ísraelsmönnum. Hver heldur að skil ekki sig? Bandaríkin. Og það þannig að við sögum einhverja fréttir frá því að svo reynda tína til fréttir það sem að kemur fram svona hótanir Bandaríkjamanna meðan annars að norski olíusjóðurinn vill ekki fjárfesta í Caterpillar sem jarðýtur sem eru notaði til þess að reynsa til á Gaza. Og þá voru í norskum miðlum held ég bara í fyrradag fréttir af því að það voru hótanir frá utanríkisráðuneytinu og varnarmálaráðuneytinu í Bandaríkjunum gegn Noregi. Heldur að sé þannig að ef sú Evrópuþjóð sem að stígur lengra að hún kalli yfir sig refsiaðgerðir Bandaríkjanna? Mjög líklega og það þá einhver slagur sem Evrópuríkin verður hreinlega að taka saman vegna þess að ég alveg á því og ég skil það alveg en það við mörg sem að teljum þetta að því eins og ég segi í því sambandi að þetta sé þjóðamorð þá að sjálfsögðu erum við ekki að fara að setja það fyrir okkur að það komi eitthvað efnaðslega út fyrir okkur illa að við missum kannski 1% af þjóðaframleiðslu af því að við eða sérst 1% að GDP af því að við höfum tekið réttu ákvörðunum það að stöðva þjóðamorð. Ég meina Guð minn almáttugur, ekki erum við vonandi þar. Ég vildi reyndar þú nefnir Spán. Spán búin að banna allar að vopna að þeirra lofthelgi og hafnir séu notaðar í þeim tilgangi að þar fari vopnasendingar fram. Ég hef ekki séð neitt slíkt hjá utanríkisráðuneytinu. Ég held að utanríkisráðuneytið sé svo djúpt í þessu varnarsamstarfi við Bandaríkin að það sé okkar akkilsarhæll í þessu öllu saman. Vegna þess að við erum með þennan svakalega samning frá 1951 sem var síðan skrifaður undir í fyrir luktum dyrum af utanríkisráðherra án ég tel í sem var í starfsstjórn. Það sem að þessi samningur var útvíkkaður. Við erum föst í þessu óbeldis sambandi með Bandaríkjunum. Það held ég að sé raun. En við höfum ekki svona sjálfstæði í mótun utanríkisstefnu. Við getum bara haft á utanríkisstefnu sem að Bandaríkjamönnum líkar. Já. Það held ég að sé ástæðan. Og þannig eigum við að skilja þetta tal að stíga ekki nema í spór annarra. Já. Þannig það búið að þetta er svo lappið við jarðsprengjusvæði. Já, þetta þannig. Að þú stígur það sem að einhver hefur stíð áður, þannig að það springi ekki. Já. Ég held bara að það sem við að vísa svona óbeint í það að þetta sé samskipt okkur við Bandaríkin. Já, við erum líka bara með við erum með stanslausar sendinefndir og stanslausar fundi með Bandaríkjamönnum varnarmál. Ég meina við erum bara svona. Þannig að ég vol hrættum að við séum bara að selja sálu okkar til þess að
og horfa fram hjá því að það sé þjóðamorð og förum ekkert að lifa eftir því, eða við stöndum ekki í lappirnar gagnvart því og þess vegna erum við að dansa í kringum einhverja smotterísaðgerðir sem skipta í rauninni engu máli. Fólk eins og ég sem að, ég meina búin að vinnandi í Sameinuðu þjóðunum í fleiri ár, það er rosalega erfitt fyrir mann að sjá upp á það þegar að alþjóðasamningar, alþjóðadómstóll, allt alþjóðakerfið, öll alþjóðalög eru virt að vettugi, hvort sem það er bara í tengslu við bara allt að innrásinni inn í Írak sko og svo það sem hefur verið að gerast síðustu ár, það sem Vesturlönd eru grímanni fallin sko, hvernig Vesturlönd haga sér sko oft, þannig að við getum ekki átt vona því að geta gagnrýnt önnur ríki fyrir það sem þau gera, vegna þess að eins og ég segi, gríman fallin. Mér finnst rosalega erfitt að vinna innan þessa ramma þar sem að alþjóðalögin eru virt að vettu vegna þess að það ríkir ákveði stjórnleysi og ákveði anarki þegar við erum í rauninni fannin að horfa á það að þessar stofnanir eru virtar að vettu í. Þannig hvert eru við þá að fara? Ég er reyndar alltaf mjög jákvæð, ég var á fundi í morgun að tala einmitt framtíð Sameinuðu þjóðanna. Því ég sitt í stjórn Sameinuðu þjóðanna á Íslandi og sko þetta er eina sem við höfum. Sem við höfum 80 ára þess að dana. Já, en þetta er það eina sem við höfum sko. Og þess vegna er sorglegt að sjá Vesturlönd sem að sko, þetta er náttúrulega, það þarf að breyta Sameinuðu þjóðunum. Þetta er allt of norðrið hefur allt of mikil ítök innan Sameinuðu þjóðanna. Það þarf að lyfta sem sagt suðrinu upp í þessu samstarfi. Það er ekki vilji til þess. Það er náttúrulega ekki vilji. Ríkin sem hafa neitunarvaldi í öryggisráðinu vilja ekki gefa það eftir, en það er krafa mikla breytingar. Það eina sem ég er að vonast til er það svona með Trump og hans áherslum, það sem að hann er í rauninni svolítið að ísolera Bandaríkin svolítið diplomatist, meir. Hann hefur bara ekki trú á alþjóðastofnunum. Hann hefur það ekki. Það er þessi gegn hans hagsmunum Bandaríkin, að Bandaríkin tapi alltaf í slíku. En ég meina þá er það líka bara, sko þá erum við kannski að fara einmitt úr þessum einpóla heimi, þar sem Bandaríkin hafa í rauninni ráðið öllu síðastlegin 30-40 ár, sérst frá því að kalda stríðinu lauk, og síðan erum við að fara inn í fjölpóla heiminn, þar sem eru fleiri ríki. En sko, þess vegna, ég held að sé ágætt fyrir heiminn að sjá Bandaríkin þeirra vald dvína, vegna þess að þetta ofurvald þeirra yfir bara til dæmis Evrópu er ekki bara, þetta er bara stór hættulegt og þetta er ekki heilbrigt. Þetta er ekki heilbriður heimur sem við lifum í dag þegar við horfum upp á börn myrt á hverjum einasta degi og við viljum ekki gera neitt út af því að við erum svo hrætt við það að fá einhverja hefndaraðgerðir frá, sko hugsaðir frá Bandaríkjunum. Þetta er náttúrulega klikkuvéld sem við erum Hverjar gætu það verið? Segjum til dæmis að Ísland myndi fara með á meðal ákærenda með Suður-Afríku. Það kom fram hjá Þorgerði Katrínu að nefndi adressaði það og sagði að Íslendingar myndu senda greinargerð. Það er ekki það sama og var krafa sem var lögð fram á laugardaginn. En ef Íslendingar myndu allt í einu ákveða það, sér þið fyrir þér hver viðbrögð Bandaríkin getur verið? Það er ómögulegt að segja vegna þess að við erum, sko, það er bara hvernig Trump vaknar þann daginn, sko. Við erum náttúrulega að díla við alveg sérstakann mann og hans ríkisstjórn. Þannig að eins og ég segi, ég skil... En stuðningur Bandaríkjanna við Ísrael er alveg, skiptir ekki máli hvort það sé Trump eða Biden? Þetta er bara sama batterið, sko. Obama eða Bush? Nei, Ísrael er bara útþenslu, það er bara einhver, þú veist, armur af Bandaríkjánum inn í Miðausturlöndum. Þjóðamorðið er borgað af Bandaríkjamönnum, þannig að það er bara sami hluturinn, sko. Þannig að, og það er hryllingur að hlusta á orðræðu hjá fósetta Bandaríkjanna sem talar einmitt þjóðernishreinsanir bara eins og borða eitthvað músli, sko. Þetta bara er ekki neitt fyrir þeim. Svo núna, þú veist, þetta að banna gef ekki út vegabréfsáritanir til hinna og þessa sem geta þá ekki tekið þátt í alþjóðlegu samstarfi innan Sameinuðu þjóðanna í New York á allsherjarþinginu. Ég meina þetta, þú veist, það er alveg ljóst að ríki heims, að því að sko, ef þú horfir bara á kosningu á allsherjarþinginu, til dæmis í málefnum Palestínumanna, þá eru Bandaríkjamenn algjörlega einangraðir í því og maður vonar bara að vald þeirra, soft power, hard power, það fari allavega dvínandi svona á næstu árum, því það þarf balans.
Við getum ekki lifað í þessum heimi sem að, sko, það sem samþjöppun haus svo hrikaleg og bara allt fjármálakerfið, hvernig þessu stýrt, ég meina stóra myndin, hún bara skelfileg. Það bara, við erum bara að tala um það, að í gegnum þetta military industry complex, þarna í Bandaríkjunum, þá þetta bara alls ráðandi og við búum í þessum bara skelfilega, hryllilega ljóta heimi og svo sko eitthvað fólk eins og ég og fleiri sem að vinna hjá einhverjum hjálparstofnunum og þróunarstofnunum að reyna eitthvað að pjastla upp eitthvað sko á átakasvæðum þegar að aðildarríkin eru í því að sko í proxy styrjöldum allstæðar. Ég meina það bara raunveruleikinn. En ég segi samt enn og aftur, Sameinuðu þjóðirnar eru eini vettvangur þar sem ríki heims saminast og tala saman og það alveg ótrúlega mikið verk sem unnið á baku tjöldin, það sem verið að semja og komið vekk fyrir átök og semja á milli stríðandi fylkinga. Án Sameinuðu þjóðanna, ég veit ekki einu sinni hvar við værum, en því miður eru við hvorki við, Íslendingar, né Evrópuríkin, við erum ekki að hjálpa Sameinuðu þjóðunum núna, að meðan við erum ekki tilbúin til þess að taka þau skref sem þarf til þess að uppfylla okkar ákvæði í þessum samningi þjóðamorð. Það bara... Það vegna þess að Bandaríkin vilja það ekki, þannig að það sem að Sameinuðu þjóðurnar þó gera það bara sem að Bandaríkin eru sátt við. Sko... En annað, ég menn það ekkert brotið niður meira svona alþjóðastofnanir heldur en Ísrael og stuðningu Bandaríkjanna við það, hvernig þverbrotið gegn öllum samþykktum Sameinuðu þjóðanna og afhjúpast, þetta bara virkar ekki. Akkurat. Og svo náttúrulega gangar ennþá lengra með að setja viðskipta þvinganir á dómara í alþjóðlegum dómstólum sem að eru með úrskurði sem þeim fall ekki. Þannig að Bandaríkin eru bara systematist að brjóta niður það svona alþjóðakerfi sem okkur alltaf sagt að þetta vera helsta skjól, sérstaklega smárra þjóða. Þeir eru náttúrulega búin að vera að brjóta það niður lengi en það hefur bara aldrei verið svona opið skátt, skilurðu. Ég meina... Það hefur Bandaríkin verið unnið en ekki verið einarðir stuðningsmenn Sameinuðu þjóðanna síðan 1980. Nei, það er akkurat. Þannig að en maður gat þó einhvern veginn hugga sig við það að þegar þú ert að vinna í feltinu að það var svona eitthvað fjármagn til mannréttindamála og svona, þú veist, það var svona reynt að þetta soft power hjá Bandaríkjunum, þú veist, þeir voru borgað 20 bara fjórðung af allri þróunaraðstoð í heiminum kom frá Bandaríkjunum sem var náttúrulega þeirra soft power. En það sem mig langar bara að segja er að raunveruleikin sá að stofnanir Sameinuðu þjóðanna, ég hef aldrei séð kollega mína bara hreinlega grátbiðja og þá erum við að tala á samfélagsmiðlum. Það sem og í fréttum og talsmenn samtaka eins og UNRWA, eins og UNICEF, matvæla aðstoð Sameinuðu þjóðanna, flóttamann. Ég hef aldrei séð jafn mikla, fólk það er bara verið að grátbiðja aðildarríkjunum að gera eitthvað. Vegna þess að... Það kom fram og segja að þetta er ástand sem við höfum aldrei séð áður. Aldrei, ekki svona slæmt. Ég farið í það en ég hef aldrei verið vitni að öðru. Þetta er helvíti að jörðu. Það kemur bara læknar og landamæra og fleiri sem þú ert að nefna. Bara endalaust af svona vitnisburði. En það bara hefur engin áhrif, Og það, að því að fólk spyr, og hvað með fólki í Súdan, akkur talar ekki um fólki í Súdan? Jú, ég talar alveg um fólki í Súdan, en ég veit ekki til þess að Vesturlönd séu hreinlega að borga undir eða að hjálpa súdanskum fyrirtækjum eða vil ekki slíta stjórnmálasamtæði. Það eru viðskiptaþingjanar á Súdan, Þannig það er þetta, akkur fær Ísrael carte blanche til að gera hvað sem sýnist. Það er náttúrulega því þeir eru undir verndarvæng Bandaríkjamanna. Á Gaza er fólk að vinna sem ég þekki persónlega, sem að bæði útlendingar og svo þeir sem búa þarna. Líf þessa fólks, það kemur út í nokkra daga til þess að anda, veit reyndar aldrei hvort að fara aftur vísa inn, að því Ísrael algjörlega stjórnar í hvað fyrir nú út og það má ekki einu svona taka með sér ákveðin mat. Það er tekin að þeim barnaformúlan mjólkin fyrir börnin. Það er tekin hugsaður grimmdina. Þú veist, þetta er svo sjúkt og þeir eru að lýsa þessu fyrir mér að eins og ég segi, starfsfólk Sameinuðu þjóðanna sem ég þekki persónlega og deilir sínum reynslusögum með mér, þau bara grimmdin í þessu svo hryllilega að hvernig að horfa upp á það að börn er að deyja í tonnatali úr bara næringarskorti og það er verið að stoppa mat fyrir börn. Ég meina, svo hefur nú ekki kannski rætta mikið en það er
þáttaka Bandaríkjanna, hún svo rosaleg sko, í gegnum þessa hjálparstarf sem ég segi settu á fót sko, sem bara partur af þjóðamorðinu sko. Það sem verið að sanga þeim saman eins og bara dýrum, palestínumönnum sem þurfa að koma og grátbíða og fá eitthvað hveiti. Hvað að gera við hveiti? Svo þurfa að fara að finna, það þarf að kveikja eld, það þarf að fá vatn. Það hefur, eins og ég segi, kollega mínir, þeir munu aldrei komast yfir það tróma, yfir það sem þeir sjá á hverjum einasta degi. Og það sér enginn fyrir endan á þessu og fólk að gefast upp. Það er nánast búið að akseptera þjóðernishreinsunin sé bara kannski eina málið að samþykja þar heila að það bara fara eitthvað og það höfðu bara með Nakba 2. Allt fólki sem þarna var hent út úr Ísrael á sínum tíma að þeir verið bara hentin í eyðimörkina í Sínai eða Jórdaníu. Þetta viðbjóður. Það var fundur á Austurvöll-laugardaginn, svo var þingsetning á þriðjudaginn og það var einhverjir voru að mótmæla þar fyrir utan og var hrópað svolítið að fólkinu og ég fór að velta fyrir mér að það enginn inn á þinginu sem að að gera eitthvað. Nei, þetta magnað. Ég held að það bara þannig. Það engin umræði í þinginu. Ég meina þessi fundur með utanríkismálanefnd, maður heyrði ekki neinar kröfur að þetta ganga lengra en stjórnvöld. Þannig ég sé ekki betur en að bara allur þingheimur svarar ekki skyldum sínum að gera allt sem í þeirra valdi stendur til þess að koma í veg fyrir þjóðamorð. Það verið þarna nokkrar ágætar ræður sko. Ég minnist að Sigmundur Ernir þú veist það er ekki tillögur að það er ekki verið að stinga upp á neinu konkrétt eða fara fram á það eins og segir. Við erum náttúrulega bara ekki með neitt vinstriflokk á þingi heldur sko sem að væri kannski meiri rótaklingar. Ég meina eins og Píratarnir hefðu kannski verið líka, þú veist, það væri element sem hefðu verið að krefjast aðgerða. Þetta í rauninni mjög sorglegt sko að við erum ekki með neina rödd fyrir Gaza, við erum ekki með neina rödd fyrir Palestínu. Ég tek ofan hattin fyrir þeim sem hafa staðið vaktina síðustu 2 ár sko. Örfáir mótmælendur fyrir utan stjórnarráðið og fyrir utan utanríkisráðuneytið, bara kútos til þeirra. Og ég var rosalega glöð að sjá þáttökunum helgina. En það eins og í Bretlandi, þar sem ég bý að mestu, að þar búið að vera, hvað erum við ekki oft búin að fara að mótmæla á götum Bretlands? Og ég meina stefnan í Bretlandi, hún er hræðileg. Keir Starmer bara complicit. Ég meina þeir eru bara þáttakendur í að útrýma Palestínumönnum með þessu samstarfi og nú bara forseti Ísraels í heimsókn í eins og ekkert sé í Bretlandi. Spáðu í þessu. Ég meina það er náttúrulega Starmer sko, það er náttúrulega alveg gríðilega sterkt við höfum talað þetta lobbyið Ísraelsmanna sem síónista lobbyið með gríðarlega, bara búin að kaupa upp ekki bara kaupa upp pólitíkusuna, heldur sko ef þú talar gegn Ísrael í Bretlandi, það var allavega þannig það er að breytast þú gast ekkert sagt þú varst bara sko, því var bara eitt ef þú sagðir eitthvað á móti Ísrael fyrir 2 árum síðan, fyrir 7. október þá varstu bara kallaður niður sem gyðingahatari. Ég meina Corbyn var fleygt út hann var endar ekki fleygt út fyrir það. Ég vil bara segja sko að við erum á þessum stað þar sem að almenningur að krefjast aðgerða en stjórnmálamennirnir okkar eru ekki tilbúnir til þess. Þarna eitthvað svona, það eitthvað bil hann á milli sem og svo verið að reyna að láta mótmælendur líti út sem eitthvað glæpalýð bæði hér heima með alls konar svona fullyrðingum að einhverja brúður hafi verið morðhótun og ég veit ekki hvað þú munir eftir því að kasta snjóbolta í bíl til ég var mist að það var litið á sem einhver stórkostlegt ofbeldisverk sem bara hlægilegt við hliðina á því sem hefur verið að mótmæla. Það ágætt að þetta fólk býr ekki í Frakklandi, hvernig heldur það myndi líða þar? Það er búin að loga Frakklandi allan dag í mótmælum en í Bretlandi líka verið að handtaka fólk fyrir að styðja samtök sem hafa lýst sem hryðjuverkasamtökum að þau máluðu sprengjubleika eða ekki? Jú, við máluðu flugvélar RAF Royal Army og sko þetta er aðalega pensionistar sem er verið að handtaka sko.
þarna misnotkun á hryðjuverkalögunum svo hryllileg sko og að setja fordæmið, það nefnilega það sem að fólk segir í Bretlandi það að berjast fyrir réttlæti á Gaza og berjast gegn þjóðarmorð á Gaza líka að berjast fyrir lýðræðinu og frelsinu á vestur, bara í Evrópu. Vegna þess að Bretland bara fullur þáttakandi í þessu stríði, ennþá að leyfa ákveðnar vopnasendingar til Ísraels og þeir sem að mótmæla sig, það verið að handtaka þarna fólk upp til hópa á því að það sé einhverju terroristar, einhver 86 ára gömul kona, hjúkrunarkona fyrrverandi, að því hún lýsir yfir stuðningi við þessar aðgerðir sem eru náttúrulega ekkert, það enginn sem hefur drepist í þessum aðgerðum, ég meina þetta enginn terrorismi, auðvitað væri hægt að taka þetta fólk og til dóms og laga fyrir það að eyðileggja eitthvað eða brjóta fara inn á restricted area eða eitthvað svona, en þetta hryllingur og við verðum að vera svolítið vakandi fyrir þessu hér líka að lögum sé ekki beitt gegn almennum borgurum einmitt þegar þeir eru að mótmæla og rétturinn til að mótmæla. Gríðarlega mikilvægt. Það heyri það er alltaf vilji til þess að búa til þá svona hugmyndum að samfélaginu standi ógn af fólki sem að beita sig fyrir friði. Fólki sem að úti, krefst þess að það sé friður, að þetta sé hættulega fólkið. Það bara þannig. En bara að því mér langar að minnast á það, að því að út af vinnunni minni. Þess vegna, fólki sem að vinna hjá Sameinuðu þjóðunum og innan þessa ramma, það rosalega erfitt að starfa núna innan Sameinuðu þjóðana á meðan að, eins og ég segi, það verið að grafa undan stofnunum. Það rosalega erfitt fyrir kollega mína sem á Gaza að hafa hort upp á lokal kollega sína drepna 200. Þú veist bara, Sameinuðu þjóðirnar bara orðið svona lögmætt skotmark, skilurðu. Og þegar að önnur ríki sjá hvað Ísrael að gera gagnvart lokal fólkinu sem að starfar þá innan ríkjana fyrir Sameinuðu þjóðirnar, þá verður þetta bara orðið normið. Að það ekki lengur einhver vernd í því að starfa fyrir Sameinuðu þjóðirnar, það bara skiptir engu máli. Þannig að afleiðingarnar af því sem að gerast í Ísrael og það sem að gerast í Palestínu og þessi skortur og pólitíska vilja til að taka á þessu, hann á eftir að hafa svo miklar afleiðingar fyrir okkur annar staðar. Vegna þess að það verið að setja ákveði fordæmi með drónaárásum, með árásum á börn, með árásum á leyfa ekki fjölmiðla. Þú veist, þarna komið bara mjög fín handbók fyrir einræðisherra heimsins sem geta bara vísa í það, ég meina, ég get alveg gert þetta að því að Ísrael gerir þetta. Akkur má ég ekki gera þetta? Þannig að þetta stór hættulegt að stíga ekki hérna inn í og enda þessa umurð sem þetta og þetta þjóðamorð. Eitt sem að hefur verið nefnt út af, sem þú ert að benda á, ólík viðbrögð Evrópu við Rússland eða Ísrael. Og þá hefur verið bent á að þetta sé bara rasismi. Að fórnarlömbin í Úkraínu eru svona fólk eins og við, hvítt og hörund og svona. En þó svo að gyðingar og palestínumenn séu eiginlega að mörguleyti samskonar fólk utan ára séð, að þá skilgreiningin svo að gyðingarnir eru hvítir en palestínumennir eru brúnir. Og þess vegna sé það ekki okkar staða að standa með hinum brúna á móti hinum hvíta. Það eitt, svo hérna þessi kristna hlið á þessu líka, sko. Það náttúrulega einhver sem drepa kristna palestínum. Já, en það samt kristnir sem að, ég bara hugsa til langum minnar sem að bara stóði baki, hún, þú veist, bara Ísrael sá þetta bara í hillingum sem fyrir hérna landið og þannig að, það vissulega sá hluti, svo þessi náttúrulega búið að vera orðræða. Kristni síonistar í Bandaríkjunum. Svo náttúrulega búin að vera þetta war on terror og þessi, Hollywood búið að standa í því síðastlegin 30 ára að mála múslima sem hryðjuverkamenn. Þetta bara búið að mata okkur af þessari heimsmynd að múslimar séu svona slæmir. Og svo náttúrulega þegar þú ert með ISIS, það hjálpar náttúrulega ekki, því þá getur þú bara sett alla múslima undir sama hatt, þetta séu bara allir ISIS. En ég, hafandi búið í álfunni og fylgst vel með því að þetta náttúrulega alveg ræðilegt upplifir sig fyrir venjulega múslima sem eru langflestir eins og við, friðelskandi fólk.
En þetta nefnilega bara búið að mata okkur hérna úr, og ég segi þetta bara, úr Hollywood, þar sem að hver myndin á fætur annari, ég meina hvar eru múslimar sýndir í einhverju jákvæðu ljósi, í einhverjum hasarspennumyndum, þeir eru alltaf einhverju hryðverkamenn. Þannig að það eitt, og svo eins og þú segir, sko, bara einhver svona rasismi sem að þetta fólk það hérna niður frá, það lengra frá okkur og það öðruvísi á litin, þannig að fólk finnur ekki eins mikla samkennd með því þar af leiðandi. Það náttúrulega spilar inn í, en hitt hana mál að sko, ég held þetta sé líka sko, að því að Ísrael þarna partur af stefnu Bandaríkjamanna í Miðausturlöndum, að þá skilja allir alveg hvað í gangi. Það skilja allir alveg sko, að þarna Bandaríkin. Nú til dæmis í dag Ísrael búin að bomba Húþís aftur. Þeir eru búin að, svo náttúrulega áður hafa verið að bomba Íran og hérna öll nágrannlöndin sko nema Jórdaníu og Egyptaland. En sko þannig að við verðum að sko geopólitískt, ef þú horfir bara fram hjá því sem með þjóðamorðið og Gaza, að þá þetta svolítið vopn Bandaríkjamanna Ísrael í þessari álfu, hvernig þeir haga sér. Þetta svona armur af Bandaríkjastjórn. Sem hefur þá stefnu að halda öðrum ríkjum sem brotnum ríkjum. Já, og svo langt mikilvægast fyrir Bandaríkin og Vesturlönd það til dæmis að Íran og Sádi-Arabar séu ekki sömu megin vegna þess að þeir ráða yfir svo stórum olíuauðlindum. Ef þeir tæki höndum saman, það má alls ekki. Getur ímyndaðir afleiðingarnar af því og hvaða power þeir hefðu sko. Þannig að maður sko, það bara geopolítikin þannig að það náttúrulega búin að vera þarna stefna Bandaríkjanna sem að hefur verið að knésetja hvert landi á fætur öðru. Þannig að auðvitað allt í upplaust, hvað sem það í Líbíu sem var eitt af þeim löndum sem var á þeim lista yfir því að þetta knésetja. Þetta ekkit einu sinni sko hérna, þetta ekki einu svona samfærsæriskynningar, þetta bara það sem hefur komið og það mér þingmenn í Bandaríkjanum sem hafa bara talað þetta opinskátt sko, að stefnu Bandaríkjana. Þannig að við erum bara að lifa í þessum heimi og í þessum Miðausturlöndum að þetta bara einhvern veginn eins og leikvangur Bandaríkjana sem að síðan tengt olíuiðnaði og samþjöppun fjármagns og hergagnaðiðnaði. Afstaða ríkisstjórnar hér þar meir í Bretlandi hefur þetta mál verið haft miklar afleiðingar fyrir hann hérna þetta hlut mjög óvissal ríkisstjórn og mjög óvissal forsætisráðherra. Spilar þetta mál inn í það? Veit ekki hvort hann einu sinni lifir af þetta kjörtímabil sko, vegna þess að hann svo óvinsæll og hann gerir gjarnan að fleygja fólki úr flokknum sem ekki sammálunum. Keir Starmer á eftir að bíða afhróð í næstu kosningum. Það algjörlega staðreynd. Vandamálið hins vegar að langmesta fólki sem frustrerað þá eftir að fara yfir til reform og ekki það nú skára. Því það eins og að hlaupa úr sko, ég veit það ekki, reformflokkurinn náttúrulega með Nigel Farage í farabróti og hann nýti sér frustrasjón fólksins sem að hann, þó að hann hafi nú haft rangt fyrir sér með Evrópusambandið og stóð einmitt mest í, hann var náttúrulega þingmaður hann var þingmaður hjá Evrópusambandinu sko, þingmaður Breta eða íhaldsflokksins þá, en hann beitti sér fyrir Brexit og hann hefði rangt fyrir sér og nú eru Bretar upp til hópa að viðurkenna það að þeir sjá að sér að hafa kosið með Brexit út af því að smáfyrirtækin líða mest fyrir þetta og landbúnaður enda líka. En að það svo skrítið þess vegna af hverju fólk hrífst af þessari orðræðu hans. Þannig að ég rosalega hrædd það að í Bretlandi verði fólksfluttin verði mikið yfir til reform. Sjáum til hvað Corbyn gerir, hann að stofna nýjan flokk, þannig að það nú eitt og græningjaflokkurinn líka að hefur aðeins vaxið fiskur hrygg með þeirra nýja leiðtoga. Skiptum leiðtoga og sem að talar sem mjög róttækur. Já, einmitt. Og hann mjög pro-Palestine, hann af gyðingaættum. Sakbalanski, en hann pro-Palestine. Þannig að vonandi ef að græningjar og Corbyn flokkurinn á einhverju saman, þá gætu þeir kannski mögulega, þeir hafa einsett sér svolítið að setja sig á móti í form. Þeir eru meira sér sko ekki einu svona að setja sig á móti Labour sko, þeir eru nánast búin að bara, en þessi sko pólitíkin í okkar aðelda í okkar svona, þú veist, Evrópuríkjum, hún á eftir að náttúrulega að ráða því hvert við erum að fara, vegna þess að ef að Þýskaland
og Frakkland ef við erum að fara að sjá Le Pen og ef við erum að fara að sjá í Þýskalandi og þessa og á Spáni líka. Ef við erum að fara að sjá hægri sveiflu í Evrópu, þá okkar pólitík líka að fara að gjörbreytast í ennþá verri átt. Gagnvart til dæmis bara þróunarlöndunum og stríðin bara fyrir Palestínu og þannig að ég fylgist og hér líka vil ég benda á að ef að ríkisstjórnin nær ekki að snúa hér við kerfinu eitthvað, þá við að fara að sjá hægri öfgar vaksa hér líka og það strax byrjuð þessi orðræða. Menn vita alveg, það leikbók og menn vita alveg hvert að fara með það. Ég held við vitum alveg hvað flokkunni sérstaklega að tala Þannig að það hætt við því að við eftir að sjá líka þrátt fyrir að það margar aðgerðir sem að ríkisstjórnin í dag að gera sem gott og vel og maður styður sko, en það ekki ganga nóg langt, alls ekki nóg langt og ég hrædd að það verði hægri sveifla, stór hægri sveifla hér líka. Þessi ríkisstjórn ekki mótvægir umvölu við það heldur? Já, bara það ekki verið að ganga nóg langt í þeim aðgerðir sem að heimilin í landinu þurfa og ég meina þú sér bara við sem erum á netinu sko, orðræðan og frústrasjónin sem að síðan spilast út í einhverju útlendingafóbíu og fóbíu á transfólki og alls konar rugl sem að kemur ekki málinu við sko, að þannig tjannelega reiðinni þangað. Ég hef unnið dálítið mikið við það að greina þegar að verða svona til þessar violent extremism eða bara extremism og hvernig það verður til. Ég skrifaði greinum þetta hérna á Vísi daginn sko, það sem ég var að segja vandamáli yfirleitt efnahagslegt óréttlæti eða að fólk finni sig jaðarsett og ef að þessi ríkisstjórn ekki tilbúin til þess að ráðast í aðgerðir og fara í þá átt að virkilega að hlusta á fólki í landinu og þessar raddir þá erum við að fara að fá að sjá miklu meira ris á hægri vagnum. Það bara staðreynd og ég sé þetta bara, við erum stundum svolítið aðeins eftir á, þú veist, Evrópu en við erum ekki að sigla inn í kannski svona efnahagslega lægð og erfiðleika sem að Evrópuríkin hafa verið í nokkur ár. Já og maður getur spurt sig af hverju erum við, hvað hefur breyst sem af hverju erum við að sigla inn í þessa efnahagslegu lægð? Hvað hefur breyst? Það vegna þess að allur iðnaður hefur flust yfir til Asíu? Hvað hefur breyst? Það bara einfaldlega í mínum huga vegna þess að þeir út með einhverja örfáa menn í heiminum, 100 manns sem eiga meira en helmingurinn af heiminum, efnahagslega, hugsaður 100 einstaklingar sem eiga meira en helmingurinn af heiminum. Þá eru komin á mjög spes stað og þetta þessi samþjöppun auðs sem að gerast núna, það sem að, sko, þú veist, þessi ítök bara viðskiptana eru svo gríðarleg og líka minna hjá okkur, nákvæmlega sama að það ekki viljinn til þess að ná í peningana þar sem þeir eru, þannig að við getum ekki byggt upp okkar innviði eins og við getum og ég meina að það er svo fyndið, ég var spurð þetta í dag í sambandi við heimsmarkmiðin. Málið að heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna mjög sósíalísk því þar talað jöfnuð. Þar talað einmitt nauðsyn þess að auðnum sem dreift rétt og líka rétturinn til sko, notkun á auðlindum sé ekki bara fyrir einhverja örfá og ólíkarka. Þetta hangir allt á sömu spýtunni. Þannig að við erum ekki að fara að ná heimsmarkmiðunum ef að síðan allt fjármálakerfið okkar í heiminum eru uppsett þannig að það eru bara einhver stórfyrirtæki og ólíkarkar sem að sko, ná sífellt fleiri undir sig. Það þarf einhverja leiðréttingu. Ég vola hrædd að við séum að fara inn í einhverja svona fasista öldu sko, áður við pendullin sveiflast tilbaka þar sem við getum fengið eitthvað meira efnahagslegt óréttlæti. En það er rosalega erfitt að síðan að starfa í þróunaríkjunum, það sem eða þessi í ríkjum sem eru jafnvel átök geisa eða eru bláfátæk og sjá að þau eiga ekki séns bara í þessum heimi. Vegna þess að við erum ekki tilbúin til þess að fjárfesta í þeim, við erum ekki tilbúin til þess að veita þeim aðganginn á markaðin okkar, við erum ekki tilbúin til þess að gefa þeim lán á sömu kjörum. Við erum að, sko, Vesturlönd græða enn þann dag í dag á því að sækja hráefnið þangað. Við erum ekki tilbúin til þess að leyfa til dæmis Afríku að lyfta sér upp. Og þess vegna erum við að horfa fram á hreinlega að þetta efnahagslega óréttlæti og fjöldi flóttamanna mun hreinlega aukast ef við erum ekki tilbúin til þess að gera það sem rétt er. Við þurfum ekki endilega að vera að eyða einhverjum rosalega gríðlegum fjármunum í þróunarhjálp og mannúðaraðstoð. Það sem þessi ríki þurfa eru innviðir og fjárfestingar og markaðsaðgengi.
Ekki þetta að við séum með einhverja bitlinga til þeirra þar sem við ákveðum hvað við ætlum að gefa þeim að því við vitum hvað þeim fyrir bestu. Þetta er svo úrelt sko fyrirkomulag í þessum heimi, þessum strúktúr, þessum að það þarf eitthvað að breytast, en ég er samt jákvæð að því að það eru raddirnar í suðrinu að vera sterkari, við erum að fara inn í fjölbúla heim, þannig að ég leyfi mér að vera jákvæð að pendullin minn sveiflast á einhverjum tímabili í rétt átt. Þá ertu raunverulega að segja það að þú vonist þess að þeirra Bandaríkjamenn ganga raunverulega frá Sameinuðu þjóðunum og alþjóðlegum stofnunum eins og þeir hafa verið að gera svona kerfisbundið í marga áratugi og með vaxandi hraða núna undir ríkisstjórn Trump að þá muni Kína koma og verða burðarásinn af alþjóðlegu kerfi sem að tryggir rétt smáríkja og hópa. Nei, það er nú ekki alveg þannig sko, því að Kína er mjög athyglisvert. Kína er ekki að fara að stíga inn í þetta rými sem verður. Hver að stíga inn í tómarúm? Sko það stígur enginn einn inn í það. Ég hefði frekar viljað sjá. Það er frekar þá að öll smáríki heims fari að þú veist, organisera sig meira heldur en að það sé bara BRICS-löndin og Bandaríkin sem að séu bara að ráði öllu hreinlega. En er það ekki líklegast að það verði þeir hópar sem að telja sig eiga ráða heiminum, að það verður Bandaríkin og önnur stórveldi sem að fara með heiminn eins og skákborð? Jú, en Kína hefur, að fylgjast með Kína í Afríku er mjög athyglisvert vegna þess að þeir hafa verið að gefa mjög mikið af lánum og svo hafa kannski ríkin ekki geta borga láninu þannig að þeir hafa hreinlega geta þá bara tekið yfir einhverjum auðlindum eða jafnvel yfir höfnum og annað sko þannig að það er vissulega ekki endilega gott fyrir þau ríki en þeir hafa ekki verið með sömu hernaðar íhlutun sko eins og Vesturlönd. Þú veist, þetta er öðruvísi samkomulag og öðruvísi samband heldur en þetta hernaðar, þessi herlaga nálgun. En það sem að, sko, nú er ég engin orakól í þessum efnum, en það er, sko, fjölpólaheimur, hann leyfir miklu fleiri gerendur. Það er, ég myndi vilja sjá til dæmis að, sko, ríki Afríku þurfa bara hreinlega að fara að þjóðnýta líka bara sína og eitt í þessu að sjá til dæmis ríki greiða atkvæði í allsherjarþinginu gegn Bandaríkjunum var margt að þessu óhugsandi fyrir bara nokkrum árum síðan vegna þess að ríki Afríku eru náttúrulega hafa verið dauðhrædd við Bandaríkin en vald Bandaríkin er að minnka svo mikið Afríku að þú sér núna til dæmis í lönd vera að greiða gegn Bandaríkjunum og Ísrael til dæmis í málefnum Palestínu. Það er athyglisvert að þau skuli hreinlega þora því vegna þess að það er gríðarleg pressa á þessi lönd að fylgja Bandaríkjunum og Bandaríkin hafi verið að hóta því að draga þá úr aðstoð og nú eru þau vissulega búin að gera það mjög víða en nú hér kemur nefnilega þegar þau fara mögulega að þjóðnýta sínur auðlindir þá eru komin á allt annað stað þannig að það er eitthvað sem við megum örugglega búast við að sjá ég meina þessi hernaðarátök hérna í Sahel og Vestur Afríku þar sem hafa verið sko ríkisstjórnum steypt af stóli að þar er mjög líklegt að það verði einhver svona, ég meina Frakkar eru búið að ýta þeim hreinlega út úr Mali þannig að það eru gríðarlega breytingar sem hefur sér stað Evrópa er að missa öll tangarahöldin sem þau hafa haft sko í gömlu nýlöndunum sínum Ég er ekkert að segja að þetta sé betri eða verra, það eru bara breytingar sem eiga sér stað og eins og ég segi, það eru margir sem tala fyrir því að Afríkuríki eigi hreinlega að fara að þjóðnýta auðlindir sinnar. Nota þær til þess að byggja upp innviðina. Samfélag. Já. Herðu Helen, takk fyrir að koma hingað við Rauðaborðið á leiðinni til landsins. Takk fyrir, alltaf gaman að koma til þín í spjall. Við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf reyna að skilja hana heim. Næsti kafli er eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, það er gulur september, eins og kannski margir vita. Það er samvinnuverkefni stofnanna og félagsamtaka sem vinna saman að geðrækt og sjálfsvíksforvörnum og fókusin er svolítið mikið á sjálfsvík. Og ég fengi hingað 4 kalla, get ég sagt,
sem er í hóp sem heitir Feður, bræður, synir, vinir og makar og ræða saman sjálfsvíg og afleiðingar þess og það fyrir verið að koma. Hérna Baldvin Már Fredriksson, Anton Ísak Óskarsson, Ármann Örn Bjarnason og Bjarni Karlsson með þeim sem svona leiðsegjaður í hópnum, býst við? Já, það spurði hvað ég er. Ég er þarna, ég held utan hópinn og hef gert það þessi 9 ár. Herðu, en þetta, þið komið þarna með ykkar sögu og við erum að fara að ræða sjálfsvíg og áhrif þess á ykkur og okkur. Þannig að mér langar að byrja á því hérna, Baldvin, að spyrja þig, af hverju ert þú í þessum hópi? Það nú eiginlega fyrst og fremst fyrir tilstuðlan Bjarna. Ég var í viðtölum hjá honum eftir að ég hafði misst eiginkonu og sem fór mjög brátt af krabbamenni og það vill þannig til að hann fer að segja mig frá þessu og ég byrja að koma þarna á vormánuðum 23 fyrst og hef mætt, þetta 3. hver 5. dagur í mánuði sem við hittumst út í Garðabæ, safnaðarheimili Vídalínskirkju og ég hafði þessa reynslu að missa mjög náum vin sem að fór fyrir eigin hendi og það var í lok maí 21. Og þetta gerist svona bara eins og hendi veifa. Við kveðjumst á föstudegi, vorum búin að vera yfir 20 ár mjög nánir samstarfsmenn og vinir, veiðifélagar og má eiginlega segja nánast hittumst nánast alla daga vikuna fyrir utan kannski laugardaga og sunnudaga og það var ekkert annað en bara sól í hjarta og farin í helgina og minn vinur var mikið fyrir eldhúsmennsku eins og við kallar oft kenndir við í dag og maður ræða bara hvað ætlum að hafa helgina og hvernig þetta ætti að vera svo kemur bara á mánudagsmorgni uppringing koma vinnufélagar til mín á starfsstöðina þar sem ég var og það vildi þannig til að ég hafði ekki farið niður í starfsstöðina þar sem við höfðum aðsetur og sem betur fer bara í þessu tilfelli því að mér bara bjarga frá því en þessar upplýsingar koma þarna snemma morguns og það verður svona bara eins og bara svarthol sko og bara tíminn stoppar og hvað fer maður að hugsa Guð almáttugur sko maður lítur upp í tómið og öskrar kemur ekkert svar og býtu mér var gefinn tími í þetta líf og fyrir mér tímalínan mín dýrmætt gjöf og ég nota tíma, ég eyði ekki tíma og svo fram til göttum maður þarf að hugsa svona alls konar bara kall á mínum aldri með heila sem búin að snúast ansi mikið gegnum árin og ævina búin að lifa margt og skilja mikið já og nú kannski farið að styttast í fattarann og eitthvað farið að gerast og þannig þetta bara svona tíminn stoppar og ég hugsa hef ég leyfið til að grípa inn í Guðs hendi og ákveða mína tímalínu og það fer í gang svona þangagangur þetta allt saman og fylgja vinni þínum já en ég ætlaði að vinna fram í apríl apríllok 22 og ég bara ætlaði ekki í vinnuna en hún Sigríður mín heitin hún sá við mér og við vorum búin að vera saman í 52 ár og vorum fann að þekkja hvort annað
og þar komst ég í kynni við Bjarna. Ég ætla ekki að mæta í vinnuna. Það var bara stopp hér og nú. En Baldur, má ég spyrja það einu sem ég veit ekki hvort þú getur svarað. Af því að þú ert að tala að þú hefur orðið fyrir missi, vinuðinn, og líka konaðinn. Og það er náttúrulega kannski erfitt fyrir þig að bera þetta saman, að því þetta er náttúrulega, fyrir þér þetta hér ólíka manneskjur. já, En missirinn, það sem þú horfir á einhverju sem að tekur sitt eigi líf og þeim sem að fer hratt út af sjúkdómi. Getur þú sagt okkur sem ekki höfum reynt hvort það séu munur að ná og hvernig sorgin leggst í mann? það vaknar þessi tilfinning, sko. Af hverju allt þetta, en dauðinn sem tekur einhvern úr krabbameini, hann er líka grimmur og miskunnarlaus. Já, það kemur upp þessi stundar reiði og af hverju ég. Það gerist. En hvort að þú hefði getað gert eitthvað? Nei, ég sé það ekki. Ég er mjög vannmáttugur. Ég er ekki að segja að þú hafi getað gert eitthvað, ég er að spyrja hvort svo tilfinning sé sterk. Nei, ekki í þessu tilfellum. Ekki á þér. En ég er einhvern veginn með einhverja blessun yfir mér og ég sendur bara í hendurnar á góðu fólki. Eins og gerðist fyrir kannski yfir 40 árum síðan, ég var rétt rúmlega 30 maður, þá var ég sendur í hendurnar á góðu fólki. Þess vegna lifði ég góðu hjónabandi og náði að þroskast í lífinu. Og þetta er út úr sorginni núna. Já. Og út úr einhverjum lífssorga fyrir þegar það strítur. Einmitt fyrir handleiðslu frá góðu fólki og að eiga þetta samfélag. Að hitta góða vini og deila bara viðhorfum og lífi með þeim. Já, mér langar að heyra ykkur tala um það hvaða styrk þið fáið hvort frá öðrum, en mér langar samt að spyrja hvert er orsökin eða tilefnið að þú ferð inn í þennan hóp, Anton? Sko, ég kem inn í þennan hóp bara, ég er eiginlega svolítið leiddur inn í hann bara og ég treysti því að maður er alltaf leiddur á rétta staði á réttum tíma og mitt áfall er ég farin að horfa núna sem bara gjöf fyrir mig til að vaksa og ég kem ekki inn í þennan hóp fyrir en bara árið síðan eða eitthvað, eða kannski aðeins minna eða meira og ég missi sérst pappa úr sjálfsvígi og það fekk alveg mig til að vakna upp bara í eigin lífi sko. Oft hristir þetta svo mikið upp í manns eigin lífi að maður þarf að breyta sjálfum sér sko. Og það ferli náttúrulega búin að vera gríðarlega langt og erfitt og vissum hluta er þetta ennþá í taugakerfinu. Líkaminn geymir allt, hann gleymir aldrei neinu þótt að hausinn vilji bæla það niður sko. Þá er þetta alltaf, þegar maður er tengdur einhverju manneskju á svona djúpan hátt, þá er hún alltaf til staðar í manni. Þú ert myndur á sjálfsvíg eða eitthvað slíkt. Já, og bara svona, þetta er alltaf svona... Finnur það stundum að tilfinningin er líka hrá og óunnin í þér? Algjörlega, og það er eitthvað hluti í mér sem á eftir að syrgja og eftir að einmitt fyrirgefa líka, af því þetta er náttúrulega gríðarlega þegar maður fær ekki síðast að segja neitt sem maður vill segja, sem maður á kannski eftir að segja fullt við aðlan, eins og með pappa bara, ég átti fullt eftir að segja við hann, við áttum eftir að tala saman. Þannig að vissum hluta er eitthvað partur í mér sem getur aldrei átt síðast orðið, þegar hann tekur þessa ákvörðun, sko. En heldur þú þessi tilfinning að þessi eitthvað ósagt væri öðruvísi ef hann hefði farist af slysförum til dæmis? Af því að hvernig hann fer, að það breytir, það setur samskiptið þín við hann þanga til í svona annað samhengi. Já. Ekki? Sem er kannski blekking, ég veit ekki. Já, ég hugsa að þetta væri ekkert að öðruvísi samt. Við vorum náttúrulega ekkert í það góðum tengslum í rauninni, sko, sem hann var ekki í rauninni til staðar fyrir mig þegar ég þurfti á honum að halda og sömulegis ég fyrir hann. Hann náttúrulega bjó hinum inn á hnettunum. Og við vorum bara mest í samskiptum bara í síma, sko, símleiðis. Og já, þetta bara, hann var að glíma við sitt, hann var að glíma við geðranveikindi og alkoholisma og bara hitt og þetta, sko, sem að ég fattaði ekki hvað hafði mikil áhrif á líf mitt líka, sko, bara svona hans erfiðleika, sko, sem að ég í rauninni svona, fannst mér stundum vera að bera hans þyngsli, sko, eftir að hann fór og einmitt þessi reiði og sorgin og allt þetta, þetta svona,
það fer í svo stóran búning að þú veist ekki almennilega hvernig þið líður. Þú verður svona pínu dofinn bara. Mér leið allavega þannig, sko. En þú ert líka að hluta til hann. Já, algjörlega. Og þegar maður verður kannski aðeins eldri þú, að þá byrja pabbi manns að brjótast fram svolítið í manni. Stundum verður bara alveg hissa og stundum vill maður það helst ekki. Að síst af öllu vil ég verða eins og hann, hugsaði maður stundum. En veldur því fyrir þér að ef hann hefur átt sig svo miklum erfiðleikum og fer með þessum hætti að heldur það sé svona óg við þig að þú gætir það sé eitthvað sem tógar í þig að verða eins og hann. Því afsaki, ég ekki í hluta sem hópan, ég eins og barn. Já, þetta er alveg góð spurning, sko, en jú, ég hef alveg séð bresti á honum sem að ég var með sjálfur. Hliðar á honum sem mér fannst óþægilegar og þá var það reyni spegill fyrir mig að sýna mér að ég er með nákvæmlega sömu hliðar sem ég þarf þá að vinna í, sko. Þú veist, þessi rosalega svona þungu tilfinningar og reiði og þannig, sko. Einhver húmoristi kallaði þetta the invasion of the body snatchers. Að foreldrarnir væri að koma og ræna líkama manns og það kæmi allt í einu fyrir manni svo þeir. Herðu, má ég halda áfram Ármann? Hvað var þess valdandi að þú hittir þessa menn? Já, ég misti bróður minn 2020, það er komið 5 ár síðan og í rauninni var það bara pabbi minn sem að geta mig fyrir þessum hóp. Við fórum allir feðgarnir saman, fórum 4 saman fyrsta fund, sko. Og þetta var rosa gott, þetta er akkurat það sem vantaði, sko. Þetta er bara hrátt, þetta er fallegt, þetta er bara svona hrein tjáning og það er enginn að dæma eða spyrja og það fá allir að segja sitt og það er einhvern veginn bara akkurat það sem vantar þegar maður fyrir gegnum svona ferli, sko. Það fá bara eyru til að hlusta sem að skilja hvað átt að tala um, sko. Og já, svo ég veit ekki ég hef verið duglegur að mæta síðan þá, sko. Pabbi mér reyndar fluttur út þannig ég ætla að reyna að draga bræðina með að við byrjum aftur í haust reyna að halda þessi gangandi, sko, þessum hópferðum og eins og hann sagði, sko, það breyttist rosalega margt, sko, en það veist ekkert allt neikvægt, sko. Þú veist, tengslin í fjölskyldinni styrktist alveg helling, það var búið að rosa svona lítið þau og hittist á jólum og fermingum, skilur, eitthvað svona. Stundum er sagt að í sorginni þá hættir okkur til þess að hrinda fólki frá okkur. Já, en það einhvern veginn var akkurat öfugt innan okkar fjölskyldu, sko. Hún styrktist alveg rosalega mikið, sko, bæði tengsl og svona, þú veist, samskipti einhvern veginn og þú veist, það var gert upp fortíðina og milli fjölskyldumeðlima og svona, sko. Þannig að jú, að reyna að líta það jákvæða, skilur, í þessu neikvæða ferli, skilur. Er það yngri bróðir eða eldri? Hann var 917 ára. Yngri þú? Já, hann er næst yngstið systkini með mér. Þeir voru tvíburabræður, sko. Siggi og Baldur heita þeir. Þannig að já, þetta var, eins og ég segi, erfitt að díla við, en í dag er ég bara komin á fína stað í lífinu og búin að vera mikil naflaskoðun eftir þetta og eins og ég segi, þú veist, það er ekki allt neikvægt, sko. Þess að þú sagt okkur kalla að við kunnum ekki að eiga við erfiða hluti. Sem að taka þetta alltaf á þumbanum. Já, taka þetta á kassan bara og halda áfram og hætta að hugsa um þetta. En sko... Fannst þér það að vera svona menningarleg leiðsögn að það ættir þú kannski að gera, það bara að býta á jaxling? Já, sko, upprunlega já, þú veist. En ég var í vinnunni þegar ég fekk símtalið, sko, að þetta hefði gerst og ég var rosa góð yfirmenn sem tæklaði þetta á rosalega góðan hátt. Og það var líka jákvæmt, sko, að vera með rétt fólk að baka sig, sko, það sem var lenti í þessu, sko, og því ég var náttúrulega ekki innan fjölskylduna og þeir bara hendu mér heim og sögðu bara að fara til fjölskyldunar og koma síðan bara þegar ég var tilbúin og það vissi enginn af þessu í vinnunni, þeir tækluðu þetta alveg rosalega vel ég þakkaði mér vel fyrir það, sko. Þannig að, já. Baldur, má ég svara þig að því að ég held að þú sett elstur hérna. Þetta er svolítið sagt kalla að þeir kunni ekki að eiga við tilfinningar og súrni inn í þeim, alls konar harmur. Finnst þið munur á því hvernig þín kynslóð tækla svona mál eða þessir drengir hér? Ég hef kannski ekki nægilega góðan samanburð vegna þess að ég var ekki nema rétt 30 þegar ég var sendur í meðferð og það er bara einfalt. Ég handlaði ekki alkohól En þú er með margra áratuga reynslu þannig tilfinningu þinnar? Já, ég bara
hugræn atferlismeðferð búið að vera í gangi bara áratugum saman. Ef ég bara horfið beint á það þannig. Ég hef bara spegilmyndina í gegnum fólki sem ég hitti. Og þetta bjargaði mér sem ungum manni. Og ég fengi að lifa hamingjuríku lífi. Við getum upplifað hamingju þó við sem að gangi gegnum sorg. Það þarf ekki að vera slitið þar á milli. Þú ert að segja að það eru lykillinn að þinni hamingju að hafa fengið vettvang og geta talað tilfinningarnar og líða þína. Nákvæmlega. Annars væri öðruvísi maður í dag. Ungi maður myndist hérna á brestina, sko. Og það nú stundum freistandi að dvelja í þeim, sko. En allavega halda einu tveimur eftir. Já, ekki að hleypa öll. Það náttúrulega alveg. Þannig að fínt að eiga reiðakallin ef maður á hann að halda það. Já, en það er eins og að hann er dálítið að hverfa. Reiðakallin? Já. Fólk er hægt að taka mark á honum. Já. Það er vopsið og býtur ekki lengur. Já. Ég er orðið svona meira bara ljúmenni. Við horfum breyta okkur. Það er bara þannig. Og þó að við til og með sem kannski ekki með svipa pólitíska skoðanir eða skoðanir til lífsins eða tilverunar eða hvaða litur sé fallegast í regnboganum eða eitthvað slíkt. Þá eru við samt góðir menn, góðar manneskjur. Já, við reynum það alveg. Já. Þetta er bara fagleg spurning, Bjarni. Er munur á kynslóðunum? Sko, það og takk fyrir, ég vil bara, mér langar bara að segja, ég er bara svo gagntekinn á því að sitja hérna og heyri ykkur. Þetta ég veit ekki til þess að þetta var áður gerst í íslensku sjónvarpi. Að karlmenn hefur sest niður og talað svona hluti og kynnt og af því að það sem við erum að gera, við erum að segja við aðra karlmenn sem eiga þá reynslu, þess að þungbæra reynslu sem að menn er að lýsa hérna. Við erum bara að segja, heyrðu, hérna er staður, ef þú vilt koma til þess að sturta af þínu vörubílspalli þar sem að bara reyndir syrkjendur bara hlusta og er ekki hrættir við að vera hrættir. Þú er ekki miður sín að vera miður sín, heldur bara að geta að hlusta. Þá er þessi staður til. Og svo höfum svona reynslubolta eins og Baldvin, sko, og fleiri. Einn reynslubolta, því að þú ert að spyrja kynslu þetta, einn reynsluboltin í húsinu er sá elsti félaginn. Því að við fórum að stað, við erum að byrja núna 8. veturinn, við fórum að stað fyrir 8 árum og þá það var fámennu fundir, manni hvort það 3 eða 4 og kemur maður sem er komin á einmitt eftirlaunaaldur var að fara að ljúka sínu og það má nefna hann, ég hef leifans, hann heitir Hallgrímur, flottu kall, búin að starfa sem kokkur og sko vinna, við erum svolítið ríkir á kokkum. Hérna komum betra þegar eftir að búin að vinna vel og komin að starfslokum og svo kemur hann inn á fund og það sem hann er með er það að þá fyrir hvort það voru þá 40 ár eða 35 ár, ég man það ekki, það var allavega svona áratugir og hann var ungur maður, giftur sinni konu 1970 og eitthvað þegar við vorum bara með skífusíma og svartkvítt sjónvarp og hann lifir það sem ungur maður og konu sem tekur sitt líf og hans reynsla hafði verið svo að það hafði ekkert verið talað, það hafði allt verið takkað og aldrei minnst á neitt það hvernig að hún skildi falla fyrir eigin hendi svo bara heldur hans líf áfram hann bara ber þessa sorg og ræðir þetta raunverulega ekki við nokkuð lifandi mann fer með þetta og það er okkur það sem að þögnin gerir, hún býr til skömm þögnin býr til skömm og svo kemur hann sem sagt á fyrsta fund karlahópsins og við heitum einmitt feður, bræður, synir, vinur og makar vegna þess að við höfum svona flóki og stórt nafn af því að lífið er flókið, það er hátt flækjustig og þarna kemur hann sem maki og tekur þennan stóra stein upp úr sínu hjarta og leggur hann á borðið og svo fengum við sem að vorum þarna fyrstu árin að horfa á þennan mann yngjast ár frá ári vegna þess að hann bara lagði þessar byrðar frá sér sem var búin að bera alla sína tíð og við bara sáum hann bara sléttast og yngjast og réttast og enn er hann með okkur sko svo dýrmætur og einmitt einn af reynsluboltunum sem eru bara á fundum þegar við setjumst upp í
upp í hérna loftsalinn þarna inn í Vítaningskirkju í þessu gamla safnaðarheimili, nær bílastæði, gott kaffi sem kirkjan gefur og setjumst bara hringir í kringum borð og það er eins og þú sagðir Ármann, þetta er bara hrátt og fallegt, það er engin sko, og ég veit ekkert hvert mitt hlutverk er því að ég er raunverulega enga stjórna, ég bara hlusta og heyra og gæta þess að bara, það er bara farin hringurinn og við heyrum hverju öðrum og það er eitthvað sem gerist þegar og sko og það er bara svona, það halda hann allir að við kallar séum strópaðir en þegar dyrnar lokast og við byrjum að tala, það er engin fundur, við getum allir vitnað það er engin fundur það sem ekki hlegið innilega og það er engin fundur það sem ekki falla tár og engin fundur eins þetta eru einbeittir bara þetta er háspennu fundir, það er alveg 230 volt, þetta er algjöru fullorðins fundir en eru fallir og ég er svo innarlega þakklátur fyrir að fá að leiða þetta það er fátt sem ég gert í mínu starfi sem sálgætir sem að sko gefur mér meira sem persónu að fá að þjóna, ég er ótrúlega þakklátur og það sem við erum auðvitað að vona, ég er að vona er það að menn heyri og fólk sjá og skynni, heyri, ok, já, þetta er svona því að það er pláss Má ég spyrja þín því ég spurði svona tilefni þess að þið hefðu farið inn í hópinn og þeir held ég að við allir nefnt það með einhvern hætti að sumleiti hefðu öðlast nýtt og betra líf og ég er að velta fyrir mér, það er ekki bara með því að þú komir með steinin og leggir hann frá þér svona harminn og gerir upp við hann, heldur býst ég við að samveran í hópnum þess að þeir eru að ræða ykkar líf líka sem að tengist ekki beint þessu tiltekna harmi að það sé það sem að er að efla ykkur sem betri manneskjur í lífinu er það þannig eða er umræðefnið alltaf harmurinn sem að Nei, alls ekki sko, við förum út í alls konar og þú veist og það er eftir köstin og hvernig þú ert að tækla það og fleira sem við ræðum sko og þess að ég segi, þú veist, það er engin leyndarmál þarna sko og alltaf gott að heyra þegar menn komast yfir ákveðna þrep í stígurum í þessu ferli sko og fá að sjá kannski að það er eitthvað betra skilur það er ekki bara sorg, það er ekki bara reiði það er ekki bara, þú veist og þú finnur einhvern veginn að því að svona atvik sko þau breyta þér þú veist þegar þú situr í hópnum með já, nei, bara þú veist þessi atburður svona sjálfsvíg innan fjölskyldu, það breytir þér bara þetta er svona karaktersbrjótandi atburður og þannig að það verður aldrei neitt eins sko það er eitthvað sem ég læriði sko það persónulega að þetta er svo mikið breyting og þú veist og það er allir lagi bara svo lengi sem hún lætur það ekki stjórna þér sko það hleypa breytingun inn þú mátt ekki afnita því heldur nei, og sætta þig bara við það svona breyting er bara rosaleg sko en af hverju hjálpar það þér að komast í gegnum þetta að vera í hóp með öðrum skiptir þetta máli fyrir þig að hlusta á já, líka sko Baldvin eða Anton segja sína sögu og opnar þá augu þín fyrir það gefur manni svona breiðari sjóndeildarhring á vandamálið og kannski er eitthvað sem að þú veist fór fram hjá þér eða eitthvað svona sem þú heyrir svona, já, það er rétt í honum þú veist, kannski ætti ég að taka þetta til greina í mínu ferli sko sem er bara ógeðslega fallegt líka sko Já, það er líka bara þessi eining sem maður finnur fyrir þú veist, þegar maður lendir í ykkur svona þá heldur maður að maður sé einn í þjáningunni og leiðu þú finnur að þú ert ekki einn og finnur fyrir þessari samheldni og finnur styrkin það er bara ekki hægt að lýsa í stundum með orðum hvernig það er að vera búin að vera einn í langan tíma eftir eitthvað svona og finna ekki neitt sem virkar og síðan finna hann hóp sem að tengir við þig það er bara ekkert sem á sömu reynslu já, sömu reynslu og bara orkan sem myndast er bara heldur það skiptir ekki máli að þetta sé fólk sem hefur sömu reynslu jú, þetta er jafningja aðstóð en síðan náttúrulega er þetta líka alveg rosalega persónubundi hvernig þetta gerist á hvaða tímasetningu á hvaða aldri þú veist, þetta er náttúrulega alltaf sjálfsvíg en þetta er rosalega einmitt
samt sem áður mismunandi eftir fólki sko. Og líka hvernig fólk glímir við það, hvort það fari strax í sjálfsvíðun eða hvort það einmitt tekur þetta á kassan eins og ég geri í langa tíma. Að það getur haft alveg varanlega áhrif á mann líka sko, þegar maður ekki að vinna úr þessu. En þarna maður, þegar maður að tala og tjá sig, þá maður að vinna úr þessu, þegar maður að losa eitthvað sem maður búin að byrgja inn í langan tíma sko. Já, menn og aðeins með áhrifin að vera svona í hópi, að þú nefndir nú önnur samtök, að ég svona trúi því að það sé góð leið til þess að læra fyrirgefa sjálfum sér, að sitja í svona hópi, að því þú hlustar á sögu annarra og svo einn daginn þá fattar að þú ert löngu búin að fyrirgefa þeim, þú veist ekki að verða þeim, það er bara einn gaur í þessum hópi sem þú fyrirgefur ekki og það er þú. Þannig að þá hjálpar það manni að til sjálfskoðunar að ekki horfa á aðra, hlusta á aðra sögur, af því maður er oft grimmur við sjálfan sig. Mikið rétt. Miklu grimmar en við annað fólk. Það er ekki óalgengt að við sittum í Getsemani og við svipum okkur, en það var einn í Getsemani sem að tók þetta fyrir okkur. Við þurfum ekki að vera með hrísvöndin og berja okkur á bakið og svipa. En það sem að hjálpar mér mest og þessi langi reynslutími með svona sjálfshjálpar samtökum, við getum notað það orð, er að reyna að tala inn í jákvæðnina og ég vek mig upp þó ég finni til í skrokknum að ég heiti Baldvin, ég er heilbrigður og sterkur einstaklingur. Ekki vera að tala inn í veikleikan eða vannmáttin, heldur byggja upp styrk og það er svo mikil atriði og það er sterkur leikur að hafa sko fólk með sér í því. Til þess að átta sig að með maður sem var fyrir áfalli en maður er ekki áfallið sjálft. Og hættir að maður er lokaður af. Og heilbrigðu lífi. Þetta eru lífsgæði að vera svona gammal kall eins og ég. Ég bara held í fram. En tilfinningar, reiði eitthvað þeim sem tekur sér þetta í líf. Er það til? Ef við verðum að reiður út í viðkomandi? Já. Augnablik. Vegna þess að sko... Þú getur alveg haldið í reiðina, býst ég við. Þú nært hana. Guð gaf mér ákveðin tíma og hann gefur mér ákveðin tíma. Og ég heiklust nota orðið Guð vegna þess að ég trúi á himnafeðgana og er skýrður og femdur heilari skýrnir með krossmark og enn og brjóst og ég þarf ekkert að afneita því. Sko ég líti á þetta þannig að ég hafi ákveðna tímalínu og ég vil nota tíma, ég vil ekki eyða tíma. Ég hef allan þann tíma sem Guð mér gaf þegar ég hef engan, er ég dáinn. Og það er þetta augnablik, byrju, hvað hef ég með það að gera, vera að taka vald tímans eða kíkja undir og leita hennum fullkomna sannleika, vegna þess að hinn fullkomni sannleikur liggur í minni dauðastund, vil ég meina. Þá er allur sannleikurinn komin í ljós. En sá sem að ræður sína eigin dauðastund, er hann að brjóta gegn Guði það? Augnablikið hugsaði ég þannig. En svo kennir tíminn mér og lífið að það var kannski röng ályktun og ég fyrirgefi vinum mínum fullkomlega. Og það er helgidómur að fyrirgefa. Þú getur endalaust verið að fyrirgleyma og fyrirselja eins og Janis Joplin söng hérna í frægu lagi. Hún vildi fá Cadillac í staðin fyrir eitthvað eða Benz eða sjónvarp og fleira fyrir það að gera Guðs vilja. En fyrirgefningin er helgidómur og hann er innra með þér. Anton, þú gekkst með reiðina lengur en augnablik. Já, hún hefur komið svona inn og út sem kannski heldur maður að maður sé búin að vinna úr þessu einmitt sko, en þetta ristir svo djúpt í manni að maður þarf einmitt að vinna í sér á öllum sviðum, sko, sálarlega, líkamlega og andlega, sko. Og einmitt þess að þú varst að tala sko, að maður þarf að hafa æðri mátt. Ég er alveg, þú veist, ég var ekki búin að fara í gegnum þetta nema ég hefði tengingu æðri mátt, sko. Og það er eitthvað sem... Og hver er þinn æðri máttur? Hann segist að hafa himnaðfekka?
æðri máttur bara allt fyrir mér, sko. Hann innra með mér, hann í öllu og ég held að maður mun aldrei skilja æðri mátt algjörlega. Svona hefði góða í... Já, ég held að það sé fallega við að maður mun aldrei alveg skilja Guð. Nei, þá væri maður Guð líklega. Já. En ég trúi að við erum með Guð innra með okkur og við getum unnið úr öllu og við getum samverka allt til góðs. Og ég held að Guð geri það, hann samverkar allt til góðs. Hvort sem hann sé áfall eða eitthvað streita eða eitthvað erfiðleika sem hann lendir í. Ég held að samverkar allt til góðs. En fólk bölvar Guði, sérstaklega þegar lífið ósakjald og því að við lendið því. Þannig að ég býst að þetta augnablik þá bölvar Guði. Já. En síðan eftir á sér maður tilgangi með þessu öllu. Já. Hann hefur svo sem fengið að heyra annað eins líklega, þannig að fengið að heyra ýmislegt kallinn. En Ármann, æðri máttur? Já, klárlega sko. Og það bara sem hann segir sko, þetta bara í öllu varstaðar. Sólin rís sko og sólin sest. Það bara fallegt skilur. Og þetta líka mun líða hjá eins og sagt. Já, og þú veist, tíminn allar minna bót sko og ég trúi því alveg sko og Það maður verður að gera eitthvað, það er ekki nóg að bíða. Nei, það er ekki nóg að bíða í sorginni, það getur verið bara hættulegt. Já, það er að versta sem hún gerir sko. Það vinnan, þótt hún sé erfið, snafla skoðuninn og komast í augu við óttan, komast í augun við reiðina og komast í sátt við allan hann pakka. Það er ferlið sem það þarf að fara í gegn sko. En Bjarni, þetta lítur að vera erfitt vegna þess að ef ég býð að mér, eins og sumuleyti mun sorgin bara líða hjá, eins og sagt er, en hún gerir það ekki ef ég ger ekkert. Ef ég býð og lengi þá getur hún orðið mér ill með einhverjum hætti. En þú getur komið til mín og sagt við mig í sorginni að ég verð að gera eitthvað. Og það er bara síðasta sem ég get hlustað á. Að ég bara í sorginni, kæri vinur. Þú færir mig ekki til að láta mig skiptum trú bara eða ég er bara fastur. Já, og það er ekkert alltaf þannig að tími vinnu með manni en sko ég vissum það að þegar fólk hlustar á þetta samtal og heyrir þínar spurningar þá allt reynt fólk heyrir já, hér talar óhrætt sál, hér spyr óhrættur hugur og það er hér spyr barn, ég er alltaf að taka fram já, og við erum sko, og það eru sko og ég held nefnilega að þessi virka afstæð sem við þurfum að geta tekið til sársaukaefnanna í lífinu, af því að lífið ofbýður okkur öllum. Það er engin, og þú þarft ekki að hafa mist ástvinn í sjálfsvíi til þess að sko lífið er margbúð og ofbjóða hverri fertugri mannesku. Ég segi það oft sko, ég hef ekki rekist á fertuga mannesku. Ég er búin að tala við fólk í sálgæslu í 35 ári, ég hef aldrei hitt fertuga mannesku sem er að lifa lífinu sem hún ætlaði að lifa. Og stóra spurning er alltaf þessi, get ég elska lífið mitt eins og ég ætlaði ekki að hafa það. Og hér erum við svo erum við hér að tala um þessa sértæku reynslu. Og það speglast rosalega vel þegar við vorum að byrja að stofna samtökin og höfum fengið leyfi hjá Johan Freeman sem er stofnandi Pieta House á Írlandi til þess að nota þetta nafn og það voru sko við fórum út 6 manns og 8 fundi og það var í rauninni við sem þar vorum, ég veit að við gleymum því aldrei og að því að hér hefur talið búist að andlegum hlutum, sko, það er ekki, sko, Pieta stendur ekki fyrir, boðar ekki trú, Pieta samtöki boða enga trú, þau boða hins vegar trú á mannlega samstöðu og samlíðun, því að Pieta þýðir samlíðun. Það er mikilvægt að taka þetta fram, þú þarft ekki að vera búin að finna trú áður en þú mætir. Nei, bara alls ekki. Og þú þarft ekki að óttast að það veri tróðið upp einhverjum guð sem þú vilt ekki hafa. Nei, menn vita það, ég er einmitt trúað maður, ég er prestur, menn vita það, fundirnir eru alveg skýrir með það. Hins vegar er Pieta, sko, allir kaþólika vita að styttan hérna, myndin af Maríu þar sem hún heldur á Kristi látnum syni sínum, hún heitir Pieta eftir Michelangelo og er í Sixtínsku kapellunni og Pieta þýðir samlíðun. En þegar við sátum og fundum með þessum stofnanda sem eru rosalega sterk manneskja sem sko bauð sér fram til forseta á Írlandi og var, þegar við heimsóttum hana í forseta skrifstofuna þar sem hún var senator í írsku forseta, ég þekki ekki alveg írsk stjórnvöld en þannig var það við komum þarna á skrifstofu hennar í forsetahúsinu.
og sitjum með hann á fundi og erindi okkar var þetta og þarna var Auður Axelsdóttir frá Hugarafli og Benedikt Guðmundsson og fleira fólk, Björk Jónsdóttir og Sassa og ýmsir fleiri sem voru þarna með okkur. Við vorum komin af því að þetta var allt saman bara Íslandingar og það brann á okkur. Það þarf eitthvað að gerast varðandi þessa stöð á Íslandi að fólk ekki að fá inngrip. Fólk var að deyja vegna þess að það var ekki að fá þjónustu þegar að kallaði eftir hjálpin. Svo erum við þarna og þau voru búin að sjá þetta módel og ég var þarna með þeim og fleiri og við sitjum á þessum fundi. Og þarna þessi forystukonar alveg rosalega öflug manneskja, algjörlega svona. Og spurningir okkar megum við nota nafnið, megum við kópera það sem þið eru að gera. Og það sem við sitjum og búin að vera að funda og gerir það og það má bara hver túlka það sem að vill. Allt í einu bara eins og loftið titraði og okkur brá öll. Og Joan Freeman hún situr þarna og við hliðina á henni situr ritarinn hennar, ungur, greindarlegur maður. Situr hún og þegir og svo segir hún, já, þið megið nota nafnið Pieta. Og ritarinn hann horfir á hana með sko bara varnaðaraugum og undrun og bara og alveg ljóst og þetta var ekki það sem átti að gerast á þessum fundi. Og svo höfum við ekkert frekari skýringu á þessu. Þetta bara gerðist svona og svo má bara hver túlka það sem hann vill. Breytingin sem er orðið á Íslandi þegar Pieta samtökju komið til skjalana svo að lýðheilsa landans hefur lyftst vegna þess að nú veit fólk að maður þarf ekki að sitja einn í myrkri og skugga dauðans og í óttanum við það annarkvort að maður sjálfur vinnur sér megin eða að ástunum hans vinnur sér megin heldur hægt að leita hjálpar og það hægt að fá samtal sko yfirleitt alltaf innan sólarhrings samtal og það er greitt fólk sem að brölta í sjálfsvígshugsunum það getur fengið samtal alltaf 15 samtal hjá sálfræðingi og þetta eru vandað hæft fagfólk sem að vinnur hjá Pieta-samtökunum til þess að mæta fólki í sjálfsvígshugsunum og líka fjölskyldum sem eru áhyggjufullar og svo einnig syrgjendum eða fjölskyldum hafa lifað það að það væri sjálfsvígstilraunir af því að þetta er svo flókið eins og Anton var að segja þetta er svo margháttað og sko það sem eigum hins vegar sameiginlegt það við höfum valið og höfum getunum til þess að vera ekki hrætt við öðruhrætt. Og þegar við vorum í stofnvinnunni komin heim eftir að vera búin að fá leyfið til þess að nota Pieta-nafnið, svo byrjuðum við mikla hugmyndavinnu og við fengum einn félagi okkar var að vinna hjá Arionbanka, við fengum að sitja í húsnæði Arionbanka og svo bauð Íslandsbanki að við getum fengið lánaðan starfsmann frá þeim sem var bara hugmyndir, sterkur maður vanur hugmyndavinnu og ég bara með fordóma, hefðbundnu íslensku fordóma gaf bönkum hvaða pappa kannski kemur nú og hvað getur þetta fólk kent okkur það er alltaf í manni fordómandi og svo kemur þarna maður sem ég þekkti hvorki hausnum sporð á og hann situr með okkur og segir já, hvað er það að hugsa? Já, þeir eru að fara að stofna samtök hvað er þetta og hvað þetta heita og svo hugsa hann svo segir hann sko UNICEF með rauðanefið og svo taldi hann upp fleiri svona samtök sem að vinna að mannræktarmálum og láta gott að sér leiða, taldi upp alls konar samtök sem hafa Kallinn og Álfinn og já, Álfurinn og Lykillinn og hvað þetta er allt saman og Naglinn og svo talaði björgunarsveitirnar með Kallinn og allt þetta svo sagði hann, vitið hvað þið hafið? Þið hafið nóttina þið hafið myrkrið og þá fórum við í vinnu og út úr því kom það að á hverju ári þá kallað til vetrar sólstöðu göngu þar sem að Pieta fólk og þar sem Pieta kalla saman fólk á myrkastu nótt ársins út við vitan við Skarfaklett þangað kemur fólk þarna koma syrgjendur hvað segir sem gulur viti kemur gulur viti gulur september og þarna stendur vitin gulur viti með grænu ljósi út í nóttina og við göngum þangað og með ljós
og minnumst þeirra sem hafa farið og skrifum hvatning, bæði kveðjur til þeirra sem hafa farið og komum saman líka í hvatningu til þeirra sem að ströggla. Og þetta svo sterkt vegna þess að þetta mætast syrgjendur, reyndir syrgjendur og fjölskyldur mætast á dimmustu nótt ársins. Og svo standa nöfn og ávarp til ástvina undir grænuljósi og gulum vita yfir jól og áramót. Og svo sagði mér maður sem að fylgist alltaf með ferðum, því að þetta jú opinber staður og það er bara myndavélar og annað. Sagði mér maður sem að vinnur hjá Faxaflóahöfnum, fólk að koma og vitja, það eru gefið merki, það eru mannaferðir. Sérstaklega á nóttinni. Fólk að koma. Og það er okkur svo mikið hvatning. Og þannig hefur vitin orðið að þessu tákni fyrir Píetasamtökin, ofboðslega andlegt tákn, en það á það enginn. Vitin. Og þannig að svona eru þessi samtök og það er stórkostlega við Píetasamtökin er það að þau virka vegna þess að þau eru raunverulega í almannaeigu og hvað voru 160 mann sem að hlupi fyrir Píeta núna einmitt í Íslandsbankahlaupinu og það er alltaf verið að vinna því að þetta standi opið og þessi algjörlega lár þröskuldur, þú bara slærðir pieta.is, finnur síman og nærð sambandi að nóttu sem degi. Það er Guðlaugur september, Ármann, hvaða gildi hefur það? Hvað segir ég? Hvað gildi hefur Guðlaugur september? Guðlaugur september er bara mjög jákvæmt fyrst mér upp á að reyna að koma þessu á framfæri í samfélaginu og fleiri fá að vita hvað starfið... Hvaða lausnir eru í boði? Já, og það er eitthvað svona sem ég held að fólk viti ekki af, en við erum innan, og því fleiri sem vita að því betra, held ég. Það vinna guðugt starf hérna. Og þú ætlar að gera eitthvað á Guðlaugur september? Já, ég vinn á veitingastað, þetta er Menam, tælenskur veitingastæður. Við erum upp í Ártúnssöða í matvælinni þar og svo erum við í matvælinni á Selfossi líka og við ætlum að selja hérna gullkarrí og að hverjum seldur rétti rennur 1000 krónur til Píetasamtakanna. Þannig að það er gott að fólk vita því líka. Við reynum að leggja okkar að mörgum. Glæsilegt. Peninga til þess að reka starfsemina, eins og þú bentir á að það er búið að greiða fyrir sálfræði tímana. Já. Og þetta er síðast þegar ég vissi, ég nú hættur að fylgjast beinleiðis með fjármálum Píeta, er bara sjálfbáðlið og heldur utan um hópinn, en síðast þegar ég vissi voru þetta 20% frá opinberu fé og 80% gjafafé til þess að þetta geti starfa. Og þannig að það er svo mikil, og þannig eru Píetasamtökin, það eru margir hópar, það eru hópar á Akureyri, það eru hópar á Ísafirði, þeir eru víðar, það er kvennahópur líka hér í Reykjavík. Það er boðið upp á hópavinnu fyrir syrgjendur og svo eru boðið upp á margháttu samtöl bæði hér og Akureyri og starfsemin er viðtæk og fólk, bara ég hvet fólk til að skoða þetta inn á pieta.is, þetta er svo aðgengilegt og starfsemin er svo viðtæk og umfram allt er hún vegna þess að Íslands samfélag hefur ákveðið að hætta sussa. Og við höfum til dæmis líka lært og það vitum við prestar sem komum inn í aðstæður að núna þegar áföllin inn í yfir í fjölskyldum og einhver hefur tekið líf sitt, þá er ekki lengur þessi andi yfir þessu, heyrðu, við skulum nú ekki vera að segja neitt hér. Segja það verið bráðgáttur. Já, það er bara, og það er svo mikið léttir. En samt ég ætlaði að spyrja því, að þið tala um skömmina, en þá er samt svona stigma að maður sér, stundum getur maður lesið á milli línana í minningagreinum, þar sem þetta er ekki sagt og maður velti fyrir sér, kannski er þetta bara allt í lagi að sé þannig að þetta á ekki að vera sjálfsagður hlutur að fólk taki líf sitt. Þetta er vandi, þetta er vandi með færi. Það er líka til fjölskyldur, það sem að fólk veit, hér var sjálfsvíg en það er ekki allir komnir þangað að geta sagt það og þá er ekki rétt að segja og ég veit að allir sem að sitja hér, ég meina þið rættu allir við ykkar ástvinni og ykkar fólk, þau eru hér vegna þess að þið vita að baklandið ykkar er sátt við það og það er ekki allir sem geta bara, þetta eru gríðarlega flókin og sársaukafull mál en markmiðið er það einangrum okkur, ekki skiljum engan eftir einan og látum þær góðu fréttur berast að enginn þarf að vera einn og það kemur svo vel fram í ykkar máli og við erum bara hluta af því, þessi kallahópur. Það er stórkostlega, það er svona svo gott að fá að koma og segja frá þessu.
En þetta kallahópur. Væri öðruvísi svona hreinskilni og trúnaður og traust inn í hópnum ef það væri þarna 2 konur? Já. Á hverju? Það bara reynsla mín að vera með köllum. Ekki fyrir það að þurfa að hafna konum en það er líka í fleiri sjálfshjálpa samtökum, þá eru bara sérstaklega kvennafundir og kallafundir og það er einhver ástæði fyrir því að þetta sé þannig. Það er eitt sem ég langar til að koma þess inn á þegar við tala um tíman og sárið. Mig minnir að ég hafi heyrt hana ástsælu leikkonu okkar, hana Eddu Björgvinsdóttir, segja, ég þekki hana frá skólaárum, við vorum í barnaskóla saman, inn í Vogahverfi. Hún sagði einhvern tímann, við vorum einmitt í myrkrinu, sólstöðugöngunni. Já, þetta var sólstöðu. Þá hafði hún orð á því og sagði, tíminn læknar ekkert öll sár, það er helvítis kjaftaði. Og það þarf að gera eitthvað. En tíminn getur kennt okkur að lifa með þeim. Já, en hann læknar ekkert öll sár eins og stundum er komið orði. Mamma gamla sagði þegar að ýmislegt gekk á í lífinu, mundu það balli minn, hafðu nóg fyrir stafni. Það er nú lykilatriði, það er að lenda ekki inn í þráhyggjugsunni og lokast af. En tíminn læknar ekki sárin og ég held að þú hefur verið að tala um að maður getur líka hitt sársaukann bara hráan, þú veist að þessu búin að vinna í honum. Já, algjörlega. Það er eins og maður bara hleðst upp í manni, maður er allt sem maður hefur verið, líka óunnu. Þannig það er ekkert gengið frá þessu, bakkað upp og sett upp í hillu og svo er það bara stilt þar. Og það getur komið eitthvað svona umræði, eitthvað það sem allt í einu rífur ofan að manni sárið. Og einmitt eins og vorum að tala um áðan, sko, að maður getur oft látið áfallið stjórna hver maður er. Þú veist, maður getur látið skugga sinn skyggja á hver maður raunverulega er. Og þá er maður farin að láta áfallið móta sig sem manneski frekar heldur en að nota það til að hjálpa fólki. Þú veist, mér er svo mikilvægt fyrir mig eftir alla þjáninguna sem ég fór í gegnum að ég geti vita það, ég geti hjálpað einhverjum sem er að gangi í gegnum svipaða hluti. Ef ég væri ekki með það, þennan tilgang, þessa þjónustu, þá væri ég ennþá að þjást. Þannig ég þarf að umbreyta þessu í ljós. Þannig ég þarf að lýsa upp myrkrið, sko. Að hjálpa öðrum. Já, að hjálpa öðrum og vita það að Þannig hjálpar þér. Já, að mín reynsla geti hjálpað öðrum. Það er tilgangurinn með þjáningunni, er að ég fæ að upplifa hana til þess að ég geti tengt við aðra. Hvað segir þið yngri menn um þetta sé kallahópur? Hverju breytir það hvort það sé bara kallar eða? Persónlega myndi ég alveg geta tjáð með eins með konur í kringum mig, sko. Ég er komin á þann stað, mér finnst það ekki skipta máli en ég er alveg sammála að það kemur öðruvísi dýnamík í kallahópum og kvennahópum og blönduðum hópum. En það er allt gott. Það er ekkert eitthvað eitt betra, finnst mér. Þú ert á því líka álana? Já, ég myndi segja það, sko. Herðu, ég þakka ykkur fyrir að koma hingað í september, gulur september og segja ykkar sögu og spjalla þetta. Baldvin, Anton, Ármann og Bjarni, kæra þakkir. Kæra þakkir. Takk fyrir okkur. Við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn. Næsti kafli er eftir augnablik. Velkomin á Samstöðina. Já, komið þið sæl. Hérna eru reynsluboltarnir í rauðaborðinu. Til mín er komin Ólafur Arnarsson, Lárus Guðmundsson og Steingerður Steinarsdóttir. Óli blaðamaður, þú ert fyrrverandi bara. Nei, þú ert varaþingmaður. Ég er blessaður þegar ég verið allstaðar maður. Ég vann á RÚV í 12 ár og var í íþróttum og auglýsingamálum og svo bara, þú veist, sjálfstæður líka. Þannig að ég geri bara það sem hendi næst. Já, þú veist svona ekki, þú hættir í atvinnumennskunni bara geta lagst út af. Nei, ég þurfti að fara að vinna hörðum höndum maður. Já. Og Steingerður, þú ert í ríkisstjóri liðið núna. Já, það passar. Herri, ég vil bara byrja að segja fjandans, sko, að Rússar séu að senda dróna yfir Pólland. Þetta er bara... Já, þetta eru váleg tíðindi. Já.
og þeir eru upp á standa það nú reyndar að þetta hafi ekki verið gert viljandi, það eru nýjustu fréttir en Guð veit. Það trúir þið ekki? Nei, að þetta sjálfsögðu voru ekki. margir til þess, þetta var bara... Sko málega það, þetta fyrsta skiptið á minni ævi á undanfjörðum kannski 2 árum sem ég var óttast að komi heimstyrjöld. Skilu, og það er ekkert þægileg tilfinning þegar maður á börn og barnabörn og... Svo sannarlega ekki og maður finnur sko svo rosalega illa til þess núna þessa dagana að það er þessi kvíði, hvernig verður sá heimur sem börnin okkar og barnabörnin taka við og líka vegna loftslagsvárinnar að maður er alltaf að hugsa, maður fekk að njóta náttúru, maður fekk að njóta heilbrigðs og góðs lofts og þú veist, yndislegra æsku og hvað eiga okkar börn og barnabörn eftir að þurfa að takast á við. Já, ég held að þetta sé, ég sá að Albert Jónsson, sem er nú mikill öryggis sérfræðingur, hann velti því fyrir sér hvort að Pútín væri þarna bara svona að láta á það reyna hver samstaða Vesturlanda er þegar allt kemur til alls. Auðvitað við erum með svona vitleysinga eins og Pútín þarna. Hann er ekki vitlaus, þó hann sé vitleysingur. Hann er að ég hef fulla trúið að hann sé að prófa að það hefur náttúrulega kvarnast úr samstöðu Vesturlanda, heldur betur. Við sáum náttúrulega það gerðist innan Evrópusambandsins þegar Bretarnir gengu út. Nú Bandaríkin eru alls ekki þessi bakhjarl sem að Evrópa hefur alltaf haft. Við vitum ekki hvar við höfum Bandaríkin í dag þegar á reynir og mér finnst líklegt að sé verið að láta á þetta reyna og þess vegna held ég að skipti gríðarlega miklu máli að Evrópa standi við stóru orðin, fari í þessa hernaðar uppbyggingu sem því miður þarf að fara í og ekki síður gerist það algjörlega skiljanlegt núna að það verður ekkert svona liðið. Þetta er ógnun, það er verið að raska ró okkar, það er alveg ljóst. Ekki spurning. Ég held svo sem í þessu tilfelli að Evrópa hlýtur að þurfa að sína mátt sín og megin með einhverjum hætti en ég myndi ekki mæla með því að þeir fara að senda herlið til Úkraínu til þess að berjast gegn Rússum. Ég held að það yrði algjörlega... Það hefur nú ekki verið svona rætt í mikilli alvöru en það hefur verið rætt og sem Zelenski var að nefna núna að það er að vera með sameiginlega loftvarnir. Já. Vissulega, og það er náttúrulega það sem hefur verið til dæmis tilgangur mikið af þeirrum hernaðaræfingum sem hafa farið fram hér á landi að það hefur einmitt verið að tryggja og vera vissum að þessi lofthelgi og loftvarnir Evrópu sé í lagi. Ég fylgist mikið með þýsku pressunni og þar er umræðan einmitt á þessum nótum að þeir þurfa að framleiða meira hergögnum til að styrkja sig. En það er líka andstaða við það að fara eitthvað inn á úkraínsk svæði með sinn her. Það held ég að komi ekki til greina hjá þeim þýsku. Það er, já ég veit hvað það tala það er náttúrulega hefur verið. Ég bjó í Þýskalandi, kannski ekki eins lengi og þú, ég var þar í 2 ár. Og ég skynjaði það mjög vel hjá Þjóðverjum að sko, þú virðist verið að fara að fenna eitthvað yfir það núna. Að sko minningarnar frá seinni heimsstyrjöld, minningarnar frá Þriðja ríkinu voru að hrella Þjóðverja. Ég bjóð þarna fyrir tæpið 30 árum og þá var þetta mikið að hrella Þjóðverja. Ég man það til dæmis að þegar að Þjóðverjar urðu Evrópumeistarar, mér minnir að það verið 96. Já, eitthvað það. Evrópumeistarar í fótbolta. Og þeir samstarfsmennirnir Þjóðverjarnir, þeir voru ekkert að hreykja sér að því menn hefðu nú flestir barið sitt aldrei á brjóst og ég spurði, af hverju eru þið ekki að fagna þessu? Við bara sagan leyfir okkur ekki að vera að fagna einhverjum svona sigrum. Þetta er að breytast og ég skil og veit hvað Árus er að tala Ég held að það sé ekki eins fjarlægt núna og það var fyrir nokkrum árum að við sjáum þýskt herlið á erlendi grund. Já, en ekki í Úkraínu. Þeir fara ekki þangað held ég. Sko. Nei, ég skal ekki nema komið til einhverja átaka sem að beinast að þeim. Einmitt. En þetta heimur versnandi ferð. Það bara þannig. Við sjáum það bara í fréttum og hverju kvöldi.
og netinu endalaust. Það svo það hryllingurinn í gas og svona. En hérna, við verðum að tala leikinn í gerð. Horfður ekki á hann, Lárus? Heyrðu, ég horfði á hann maður og svo allt í hennu bara klifti sín útsendinguna. Það voru einhverju tæknilegur, örðulegur og ég bölvaði öllum þeim tungumálum sem ég kann. Ég sá allan leikinn. En svo það máttur samfélagsins, svo kastaði ég út og sagði, hvað nægir leiknum? Og þá var mér strax bent á Viaplay og fljótur að sippi yfir á það og þar með gekk það svona nokkuð við, hnökralaust. Ég var bara með þetta Apple TV. Það kom, ég held að nágrennir væri komin inn á ráterinn minn og voru farin að heyrast einhverja radd. Já, einmitt. En myndir rofnaði aldrei. Já, en frábært. Í fyrri hálfleik. Heyrðu, en var þetta löglegt mark? Heyrðu, ég segi bara, sko, ég gammal center og ef ég hefði tógað í þannig leikmann, þannig stóra mann, þá hefði mér fundist bara markið átt að standa vegna þess að í rauninni var þetta sára lítið en dugði aðeins til að trufla hann og hann ýtti þessu undir þetta með því að láta sig falla fram en ég segi 6 af hverjum 10 dómurum hefðu látið þetta standa 4 hefðu dæmt á þetta þannig að hrindingin var til staðar en það hefði aldrei verið dæmt á þetta í Englandi til dæmis þannig að við vorum held ég svona rændir. Ég ætla bara að fullyrða það líka að við hefðum ekki fengið víti út á svona brot. Það sem að gerist þarna var að Mbappé hann hjólaði dómarann og sagði þú er að skoða þetta og sparkaði svo boltanum frá miðju og tilbaka að vítategnum og þú veist, dómarinn var strax þarna undir ákveðnum áhrifum. Sem erfitt að standast. Alveg. Þannig að ég lít svo í raun og veru höfum við unnið þennan leik 2-1. Já, en þetta samt sem áður, sko, ég ætla að segja, liðið, þetta eitthvað svona ferskt og gott. Ég eiginlega, sko, ég var dolfallin yfir markmannunum, honum Elíasi Rafni, sko, þú veist, fyrir utan vítavörslunni og Hannes forðum á móti honum Messi, þá þetta bara besta frammistaða sem ég hef séð í sögunni. Fótboltamarkmaður sem tilbúin í að verja eins og handboltamarkmaður þegar það gulsígildi. Stór og mikil, sko. Það ósanngjarnt að taka einhvern út fyrir rammar, sko, vegna þess að rauninni varnarleikur var flottur og Sverrir Ingi stjórnaði vörninni eins og herfóringi, hann Sverrir Ingi, ég held ég sé að ekki að rugglast og síðan var miðjan ótrúlega góð á boltanum, held honum vel og tengdu vel við framherjana sem voru allir að standa sig. Samlaður. Það heldist yfir mann svona Lars Lagerbäck liðs tilfinning. Akkurat, þú ert alveg hann að hitta en ég skil ekki að hverju belgar get ekki notað andra. Sko, ég held að það bara sé spurning sjálfströst í hann. Sko, hann hefur sýnt góða leiki og svo hann dottið niður á milli og svo að hann með sendera ef þeir skora ekki 3 leiki röð. Þá ferðum að líða illa og svo komið einhver aðrir 3 og þú skorar ekki og þá fer liðun að líða illa með þannig að þetta ég skil. Mikil pressa sko. Já, mér fannst bara svo flott að þeir bræður þeir bökkuðu alveg nýður til að þegar það var stór sókn á okkur og svona. Mér finnst hinn bróðurinn líka mjög spennandi leikmaður sko. Maður sér svona takta í honum sem aðeins öðruvísi, þeir ekki líkir þú séu báðir framherjar að senderar en bróður hans, ég held að ef hann þroskast áfram svona, þá verður hann bara frábær leikmaður. Sko. Það er bjart framöndan. Hefur þú ekki á þessu, segir? Nei, veistu það, ég hef jafn mikið áhuga og vit á fótbolta og kötturinn og ég segi alltaf bara, þú veist, af hverju láta þeir ekki mennin að fá fleiri bolta í staðan fyrir að láta þá rífast þennan eina. Þá verður þetta ekki leikur. Nei, það er náttúrulega kannski alveg rétt. Þá er þetta bara einleikur. En þetta svona til dæmis íslensku landsliðin í fótbolta og handbolta og svona þetta og núna í körfunni, þetta hrífur. Já, sjálfsögðu og mér finnst þetta frábært og algjörlega frábært að Íslendingar standi sig en það er ekki nóg til að draga mig að sjónvarpinu þegar þeir að standa sig en mér finnst alveg dásanlegt og ég verð voða glöður reikinn þegar þeir standa sig vel. Já, maður þarf ekki að skilja bara samþykja það, bara þetta gott. Svo maður auðvitað ekki gleyma því að í dag fremsti þjálfari bara sem hefur verið líka við í Íslandssögunni
kannski ég gleymi einhverjum. En Arnar Bergmann Gunnlaugsson hann fær leikmenna til að berjast til síðasta manns fyrir sig. Og þeir vilja svo mikið að honum gangi vel. Og hann gefur hann líka svo mikið traust og sjálfstraust og segir við að verið bara óhrættir, þetta bara frakkar og þetta bara í París, þetta ekkert merkilegt við þetta og þeir koma með kassan þandan út og berja sér á brjóst og eru eins og heil eining. Og ég held að íslenska þjóðin þurfi svolítið að taka íslenska landslið eins og spila í gær sér til fyrirmyndar. Því þar ekki eining. Nei, þetta var virkilega flott sko. Nú fer okkur að hlakka til landsleikja sko. Já. Svo 8 leikir. Bara úlpa sig upp. Já. Það verður að hefna til dæmis fyrir þennan frakka leik þegar við fáum þá í október. Þeir koma hingað. Já. Ekkert annað sem gildir. Þegar við gerum jafntefli við Frakkann á sínum tíma, þá voru þeir nýorðnir heimsmeistarar. Þeir koma hingað að fyrsti leikurinn, þeir keppa á Ísland og þegar að þjóðsöngur á leikinn, þá hlógu þeir. Þeir voru svo hátt uppi með sjálf á sig og litu svo niður á okkur. Það var alveg sýnilegt allan tíman. Og svo áður en þessi leikur fer fram og þá ég á Tjaldstæðinu og Hólum í Hjaltadal og það líka Guðjón Þórðarsson landsliðsþjálfari og við förum að spjalla saman og málkunnigi menn og þá segi ég þetta verður nú meira bustið á móti heimsmeistarum. Nei, segir hann. Nei. Og segir nú okkur, leikurinn fer 1-1, sagði Guði. Og segir nú, hvernig? Hann svo vittlaus í Bartelsleik í markinu. Ég skal segja sögu á honum þegar þú ert búinn. Já, hann fer svo hleypur svo oft út markinu og ef við fáum aukaspyrnu á góðum stað að Rúnar tekur hana og Rikki Daða skallar yfir hann. Já. Og svo, eins og við fáum alltaf á okkur mark, segir hann svo, hann 1-1. Þá ég í Voldklass og var að vera að veðja þetta og ég sagði 1-1 og Rikki Daða myndi skora mark. Nei! Þetta gekk alltaf. Ég búinn að bjóða kallinu nokkur sem að koma og hann geti bara sagt þess að sögu sjálfur. Já, en akkurat í þessum leik þá var ég að vinna fyrir RÚV sem íþróttafréttamaður og taka viðtöl og annað. Svona 20 mínútur fyrir leik þá ég að væflast þarna fram að ganginu fyrir fram að búningsklefann og ákvaða að labba ég svona undir þar sem Baldur sagði ég var með hlaupabrautinni og labba svo eitthvað inn eftir brautinu sem bara eitthvað slaga á. Gengi ekki fram á Bartes sitjandi bak við súlu að reykja og hann rauk og fætur og öskraði á mig á frönsku drullaði burtu. Já, ég held hann hafi sagt það. Það er líklegast. Þannig að þetta myndi ekki gerast í dag. Markmaðurinn myndi ekki sitja einhverstur í hotni þar sem engi sagði til og væri að smóka sig. Nei, reyndar hann væri kannski að tróða þessu tóbasbúðum. Það getur við. Já. Þegar ég reykti og ég misti sígarettu, þá beygði ég mig eftir henni. En ég veist þessi nikótínpúðar kosta allt og lítið því að þeir allt, þeir sem missa það tekur ekki að beygja sér eftir. Þeir verða bara að vera margfaldaði verði. Þetta þjóðar ósíður. Þetta ekki eitthvað sem við að líða að unglingar séu stöffandi eða tróðandi í sér tóbasbúðum. En þetta kemur fyrirmyndirnar gera það. Það engar forvarnir á Íslandi. Sjáu einhver tíman landlæknisembættið auglýsa ekki taka púða eða einhverja herferðir neysluna. Nei, ekkert. En það sem svo hættulegt við einmitt nikotín að taka það inn á þennan hátt í munni. Það að þá svo greiðan aðgang í gegnum slímhúðina og fólk að fá munnkrabbamein og barkakrabbamein og langar fólki virkilega í svoleiðis. Að missa barkarkýlið og röddina og... Fólk hugsar ekki þannig, ég ekki fyrir mig, við gerum það vorum ung. Þetta svo mikið af yngra fólki sem einhvern veginn ekkert að spá þetta eins og Sigurjón segir sko. Ég reykt eins og þú og það besta sem fyrir mig hefur komið var að hætta reykja. Já, ég held sama hér. Ég reykti mikið. Gamalt sjóari maður, alveg bara alltaf með... Já, þetta maður sér fólk eiginlega ekki reykja, Íslendingar reykja ekki lengur. Nei, eins og þegar maður aðeins að fylgjast með, þá allir að tróða upp í sig, meira og minna, og sérstaklega yngra fólk. Okkar kynslóð byrjaði unglingar, við vorum kannski 14, 15, 16 ára gömul þegar við byrjum að fikta við að reykja og við vorum hætt, flest okkar og upp úr 20.
Nei. Það ekki? Það var miklu meira úttalt hjá okkur Sigurjóni. Já. Ég var ekkert einir það, maður. Þegar ég byrjaði sem blaðamaður á DFF, þá fékk ég rafhlöður, batteri í tæki mitt. Já. Einn penna og öskubakka. Já. Og meira þess að gera þetta svona í glít, svona DFF stóð inn í honum, og svo breytti maður alltaf í borðið sitt. Og var ekkert glas á borðinu líka? Nei, kannast ekkert Nei, það var nýbúið að banna áfengi. Það hefði gengið og langt. Ég man eftir mörgum íþróttafréttamönnum og fréttamönnum sem fengu sér nú aðeins þegar það voru að vinna, En það var líka þessi undarlegi siður að vera að bjóða upp á áfengi á blaðamannafundum. Að þegar ég byrjaði 1989 að ef maður fór á blaðamannafundi fyrir hjá henni opinbera, þá var æmilega boðið upp á áfengi. Og ég skildi þetta ekki. Mér fannst þetta svo fáránlegt. Þetta var kannski á miðjum degi, jafnvel klukkan 10 á morgnana. Og það var alltaf boðið upp á áfengi. Og þú áttur að vera þarna til þess að vera með athyglinni í lagi og vita hvað væri sagt og skrifa svo það fréttir. Nei, en þau vildi hafa það jákvæð. Mjög jákvæð. Ég var í erlendum fréttum og ég fór aldrei á þessa blaðamannafundi. Ég misti alveg að þessu. Auðvitað, Ólafur minn. Ég áttaði mikið á þessu. Þetta er mjög strategi. Við fórum nokkru til að horfa á KR spila Evrópuleik í Hvíta-Rússlandi, Mósir í Hvíta-Rússlandi. Og hótelinu, það var alltaf hálf líters vodkaflaska í morgunmöndin. Þetta er gestrisni, þú er eitthvað miskilinn þetta. Heyrðu, Alþingi, það er búið að leggja fram fjárlagafrumvarp og það veldur öllum vonbrigðum, eða ekki? Er þetta ekki þannig frumvarp? Við vildum að vera sótt meira til þeirra sem mest hafa og þeir vildu það alls ekki. Já, þetta ekki alltaf það sama? Það ekki alltaf að fjárlagafrumvarpi veldur vonbrigðum? Ég man allavega ekki eftir einu einasta ári þar sem einhver hefur fagnað af heilum hug og alfarið að fjárlagafrumvarp kemur fram. En mér finnst margt áhugavert þarna og margt gott og mér finnst verið að stíga skref og auðvitað er ýmislegt sem þarf að athuga og auðvitað vildi maður sjá ýmislegt fleira líka og ég meina það þarf auðvitað að skoða sem allra fyrst þessi mismunum gagnvart öldruðum og öryrkjum að þeir skuli fá hækkun á meðan að hinir eldri sitja eftir en til dæmis það sem að verið að boða varðandi samgöngumál og átak í því, það finnst mér mjög jákvætt. Við höfum setið svolítið eftir þar. Ég verð nú að viðkenna, mér finnst hann Eyjólfur Ármannsson hafa ýmislegt gott fram að færa, svo að sé ekki í sama flokki og ég. Nei. Ég verð að segja eins og ég verð að segja ykkur hverja mann hann er. Pappa hans Guðjón Ármann Eyjólfsson sem var skólastjóri í stýrimannaskólanum í langan tíma. Já, er það pappa hans? Mér finnst þetta fjárlagafrumvarp mjög jákvætt á heildina litið og mér finnst jákvætt að það er dregið verulega úr það mun fjármálaáætlun frá því vor gerði ráð fyrir 26 milljarða halla á þessu ári á næsta ári þarna er það skorið niður 11, það er jákvætt það er settir fjármunir í aðkallandi verkefni sem hafa verið svelt og málaflokka sem hafa verið sveltir það finnst mér mjög jákvætt og það er alveg bráðnauðsynlegt og þannig að mér sýnist vera það er stefnumótun í þessu fjárlagafrumvarpi og hún er í samræmi við þá stefnu sem að ríkisstjórnin lagði upp með og mér finnst mjög jákvætt að það er talað hreint út það á næsta ári verði lagt fram fjárlagafrumvarp hallalaust. Það stenst nú aldrei. Þú nú nógu reyndu til að vita það að hallalaus fjárlög, hvenær voru þau síðast? Þú veist sérfræðingurinn í... Það var held í 2018. Það var örugglega Sigmundur verið. Nei, hann var nú ekki við völd. En það er hins vegar þannig að það er búið að safna, það
það hafa komið áföll sem hafa leitt til skuldasöfnunar eins og COVID og eins og jarðeldarnir og þannig að það er ekki kannski hægt að bölsótast út af öllum þessum halla. En við skulum ekki gleyma því að fjárlögin voru komin í halla áður en COVID skall á. Þannig að það hefur verið hér óstjórn í ríkisfjármálum í langan tíma og á sama tíma og í öllum málum ríkisstjórn Bjarna og Katrínar var með óstjórnar við skulum ekki byrja sko, það sem betur fyrir tilheyri svo ríkisstjórn fortíðinni. Þau eru að færa þarna peningar sem hafa farið inn í lífeyrissjóðuna hjá þeim sem að sko minnst er að réttinda njóta það sem hafa lífeyrissjóðunar með þyngstu örorkubyrðina og eru að taka þá peninga og þá er verið að fara í þá sem kannski síst skildi og ég vona þessu verið breytt. Þetta er ekki, þú getur ekki sótt peninga til þeirra sem eiga lítið að þeim. Sko það er nú alltaf þannig. Það er nú alltaf þannig að fjárlagafrumvarp er lagt fram og það tekur breytingum. Ég sé ekkit að því að það sé flutt til útgjöld og það sé flutta til tekjur. Það sem að þarf hins vegar að varast er að gera það sem varð alltaf hjá síðustu ríkisstjórn, sem var það að það var bara bætt í og hallinn bara stækkaður. Það er það sem má ekki gerast. Það sem að núverandi ríkisstjórn er alltaf að gera, hún að breyta nöfnum og sköttum, kalla þetta gjöld og leiðréttingar og annað, þetta eru bara skattar, þetta eru bara meira álögur. Ef þú ert að tala veiðigjöld það er veiðigjöld. Ég hef aldrei heyrt það að hækkun húsaleigu til dæmis sé skattahækkun. Nei, og svo líka húsaleiga er rétt eins og veiðigjöldin, bara frádráttabær liður í rekstri fyrirtækja. Það getur bara ekki verið skattur. Og mér er alveg sama hvað fjármálaráðuneytið sagði við framlagningu veiðigjaldafrumvarpsins. Það bara stenst enga skoðun. Það er bara orðskrýpi að kalla gjaldtöku fyrir afnot af einhverju skattheimtu. Svo er það samsköttun hjóna sem verður tekin klift út. Ég veit ekki sjálfur hvað það myndi til að stýra fyrir mig. Ég held að þetta auknar álögur. Þetta þýðir ekkert fyrir mig, ég held að þetta þýðir nú ekkert fyrir vel flesta. Nei, er ekki svoleiðis? Já, ég held að sé nú þannig. En ég hins vegar, ég gerir ráð fyrir því. Til að nota persónuafsláttinu. Já, ég gerir ráð fyrir því að ef að þessi samsköttun verður afnumin eins og lagt er til, þá hlýtur náttúrulega gagnkvæm ábyrgð hjóna á sköttum maka að falla niður. Já, einmitt. Og það væri heillaspor. Og mætti fella niður jafnvel þótt samsköttinu væri leyfð. Já, akkurat. Sammála því. Og ég líka alveg sammála því sem þú segir að mér finnst vera stigin þarna mörg góð skref í þessu fjárlagafrumvarpi og það eru þetta líka alveg rétt að þeirra verið að koma út úr langvarandi hallarekstri þar sem hallin hefur verið jafn mikill og raun er á að þá er ekki hægt að gera alla hluti í einu. Það bara liggur í hlutarins eðli. En ég er líka óskaplega spennt fyrir þessari atvinnuáætlun og uppbyggingu í atvinnumálum sem að þau eru að boða, nýsköpun og fleira sem að verið er að boða og þau eru að vinna að atvinnustefnu hér á Íslandi. Og ég er svakalega spennt fyrir þessu því að ég er ein af þeim sem að mér ógnar bara hreinlega þessi áhersla á sjókvíaeldi og til uppbyggingar á atvinnu úti á landsbyggðinu og ég myndi vilja svo gjarnan sjá eitthvað skynsamlegra og eitthvað sem er sjálfbærara og betra fyrir bæði náttúrun og fólkið og ef að það til dæmis þessi nýja atvinnustefna og áætlanir atvinnu uppbyggingu skila því að við losnum bara alfarið við þetta ömulega sjókvíaeldi að þá væri það örugglega eitt af stærstu gæfusporum sem að íslensk ríkisstjórn hefur tekið. Já, það virðist nú ekki vera að þora að taka það skref. En varðandi sjókvíaeldi versus landeldi, þá finnst mér bara munur að vera að sá að ég get ekki borðað sjóeldislax, en mér finnst hinn bara úr landeldinu mjög góður.
Samherjamenn hafa verið þetta með Þorlákshafnblót. Það er bara úrvalsfiskur af mínum mati. Og ég að byggja sko milljarðarstöð á Reykjanesi. En málið náttúrulega... Mitt heimili kemur ekki inn fiskur úr sjóeldi. Nei, ekki heldur heima hjá mér. Þannig að það er ekkert með bragð að gera. En ég trúi því alveg að landhelgisfiskurinn sé betri. En það sem mér finnst ánægilegt til dæmis með þessa atvinnustefnu og að það var skipuð þessi atvinnustefnu nefnd og í henni eru sko erlendir sérfræðingar og innlendu aðilarnir eru óháðir aðilar. Íslenski síðurinn hefur verið að fá fulltrúa frá hagsmunaaðilum og það kemur aldrei nema lægsti samnefnari út úr því. Já, það er alveg rétt. Þannig að þetta gerir þetta ennþá meira spennandi. Þetta vissi ég ekki. Mér finnst það. Lárus, Miðflokkurinn. Að eftir Kastljósþáttinn sem Snorri var, og þá segir miðflokksfólk að það svona sætir svona ónotum frá öðrum. Þessi illa talað og við ykkur. Það er ekki rætt. Ég kannast alveg við þetta sko og málið er bara einfaldlega það. Ég er búin að vera í miðflokknum einhver tæp 4 ár og á þeim tíma hefur verið fjöldinn allur af fólki úr sem er trans, eða ég sé ekki fjöldinn allur, en þar hefur verið fólk sem er trans, samkynhneigt og bara alls konar og verið í ráðum og stjórnum. En svo lætur Snorri þessu ummæli falla og ég held ég alltaf fram að þó að maður eigi að gæta svona bara alls í nærveru sálar þá finnst mér hann eigi rétt á því að segja það ef hann trúir því að kynin séu 2 að þá má hann segja. Ég held að sé ekki verið að gagnrýnan beinlínis fyrir að segja kynin séu 2, það verið að gagnrýnan fyrir það að þeir sem að fólk sem að hefur aðra kynvitund, það upplifir sig að það hafi fæðst í líkama sem að passar ekki við kynvitund þess. Að tala það sem hugmyndafræði, það er verið að smætta fólk, það er verið að segja í raun og veru að það sé ekki til. Það sé bara miskilningur. Mér fannst hann ekki ganga svona langt eins og þú segir. Hann er að tala bara hugmyndafræði samtakana 78 og ég ber virðingu fyrir þessu starfi sem er unnið þarna og ég ber virðingu fyrir öllum þeim sem að upplifa sig á einhvern annan hátt en er kannski svona það sem að algengt er. Og ég held við værum eiginlega komin á þann stað að við bara samþykktum fólk. Við samþykkjum fólk. Nei, við gerum það ekki ef við segjum já, en þú, þetta er bara miskilningur, bara hugmyndafræði, þú ert ekki til, þetta sem þú ert að lýsa ekki til, þetta er bara miskilningur, bara hugmyndafræði. Alveg ósammála, hann var bara að tala hugmyndafræði samtakna 78 sem kannski er svona heyrði meiri hluti þjóðarinnar. Og mér langar aðeins að ljúka þessu. Svo er þetta tekið þannig að helstu fjölmiðlum að bara miðflokkurinn sé bara flokkur sem sé á móti samkynhneigð, á móti öllum réttundum og auki við bakslægi. Það er bara alls ekki þannig. Þetta er hættuleg umræða vegna þess að það hefur orðið bakslag. Þetta fólk verður fyrir sko það verður fyrir árásum það náttúrulega upplifir sig óöruggt þegar að kjörin fulltrú á þingi þjóðarinnar kemur og segir að þetta líf þessa fólks sé bara hugmyndafræði. Nú veit ég ekki hvernig hugmyndafræðileg umræða er innan miðflokksins og ég ætla að bera fulla virðingu fyrir því að það kann að vel að vera þar innan dyra ríki eitthvert umburðarlyndi. En ég var alin upp við það til dæmis að það var allt í lagi að kalla fólk með þroskahömlun fávita og það er eitthvað sem við gerum ekki í dag og ég vil byggja upp samfélag þar sem að öllum líður vel og fólki finnst vera borin virðing fyrir því og það mæti skilningi og uppbyggilegri umræðu en ekki fordæmingu og útskúfun og ef að ég þarf að tilenga mér einhvern nýjan orðaforða og gæta orða minna á einhvern hátt vegna þess að ég er ekki alin upp við þá umræðu að kvár og hán séu til dæmis og ég er enn ekki alveg fullkomlega búin að tilenga mér hvernig á að nota þau hugtök að þá er ég bara ekkert of góð til þess
Það bara ekki ofverkið mitt og ég held að Snorri sé bara betur undir það búin heldur en ég að tilengja sér nýtt orðfæri og það bara ekkert að því að gera það og það engin skoðanakúgun sem felst í því. Það eina sem að í því felst að þú samþykir að bera virðingu fyrir tilfinningum annara. Sko, mér langar aðeins að koma inn á þetta. Skoðanakúgun, það skoðanakúgun þegar að það hellist yfir Snorra hatursorðræða fyrir það eitt að hann lýsi skoðunum sínum. Hann ekki að fordæma samkynhneigð, hann ekki að fordæma samtykke 78, en það nú oftast þannig að flestir af stærstu miðlum landsins taka oft upp þegar einhver einstaklingur segir eitthvað, þó að segja þingmaður miðflokksins, þá bara allir miðflokksmenn á þessari línu. Við Íslendingar, við stöndum fremstir allra þjóða, held ég með fullera í að gæta réttindum samkynhneigðra og alla þeirra sem trans. Og það bara staðfest tölfræði, alþjóðlega og það svona ég átta mikið á því í hverju þetta bakslag fólki á Íslandi. Því mér finnst bara réttindi ef að samtykke 78 eða einhverjir úr þeirra ranni vill fá auki réttindi, þá tekur þjóðin bara afskaplega vel í það. Ég vil nú vera að horfa á þess að þætti hatur í sjónvarpinu og þar kemur mjög skýrt og greinilega fram í hverju þetta bakslag fólkið og tengdasonur minn hann vann nú lengi og vinnur enn inn á tómstundamiðstöð fyrir hinsegin börn. Þar þau að lýsa því hvernig það gert á þau í skólanum, hvernig það rækt á þau, hvernig þau fá ekki að tjá sig og allt saman út af því að það grunur að þau séu hinsegin, út af því að þau börnin upplifa þau á einhvern hátt öðruvísi. Við stöndum líka frammi fyrir því að á internetinu núna þrífst mjög alvarleg umræða og það mjög auðveldur aðgangur að alls konar skoðunum og þær ekki allar fallegar og ekki allar æskilegar og þegar þú sér þetta á internetinu og þú ert ungur, óþroskaður einstaklingur þá trúir því að þetta sé satt. Við líka með vandamál gagnvart incel mönnum út allan heim og sumir hverjir þeirra hafa gengið svo langt að drepa konur. Og þetta að verða umræða hér líka, valið umræða og við virkilega tilbúin einhvern veginn, alveg, ég tek undir, ég get ekki samþykkt að Snorri hafi átt að eiga það skilið að fá yfir sig fúkyrða flaumin og hatursorðræðina, alls ekki, en ef við ætlum að halda því að við séum hér með opið og lifandi samfélag þar sem öllum getur liðið vel, þá þurfum við að halda vök okkar og það ekki heppilegt þegar það stígur fram einhver valdamikil manneskja, einhver manneskja í virðingastöðu og talar á þeim nótum sem Snorri talaði. Ég horfði á þetta viðtal og ég tek alveg undir með Ólafi, mér blöskraði og mér leið hreinlega illa. Ég ekki að taka undir það að það sé eðlilegt að Snorri sé að fá morðhótanir og fúkyrða flaum, alls ekki. En hann verður átt að sjá því. Og ég að tala Snorra, ég ekki að tala allan miðflokkin, ég ekki að eigna öllum miðflokknum orð Snorra. Hann verður átt að sjá því að það sem hann sagði talaði inn í hattursumræðu. Já. Akkurat. Og hattursorðræðu. En ég að benda á eitt líka. Í flestum skólum landsins hefur samtökunum 78 verið veitt greiður aðgangur að því að fræða og uppræta alla þá sem að tala á einhvern hátt gegn réttindum samkynhneigðra. Og ég bara ítreka það, ég held að nánast öll þjóðin og þú finnur alltaf einhverja sem gera eitthvað á skjön við það sem að þjóðin að gera, eða hugsar. Og ég held bara það að við Íslendingar stöndum vörð þessa minnihlutahópa af hvers konar sem þeir eru og við munum gera það áfram vegna þess að það alltaf verið að uppfræða þjóðfélagið það hvernig ber að standa að því að umgangast þá sem að tilheyra þessum hópum. En það þannig að þessi eftirmálar af þessu kastljóðsþætti hafi raunlega skadað flokkin eða ég held bara tímabundi, ég held að svona almenningur átti sig á því að
til dæmis bara eins og ég var að segja á henni í Miðflokknum, það eru bara alls konar fólk og ég þekki transmannesku sem í Miðflokknum. Hún í trúnaðarstörfu fyrir flokkin. Hún afskaplega svona vel meðhöndluð og komið vel fram við hana og svo eru samkynniðir sem sagt hommar og lesbíur og þeir fá allir bara mesta stuðning sem hægt að gefa í einu flokki. En þá ætlum við sko forseti Íslands að fá bátt fyrir frá sjálfstæðismönnum held ég allara fyrir að hafa sagt að það ætti að leggja þetta málþóf og jafnvel breyta sko lögum þingstörfin. Svo þessi ekki hægt að gera þetta og þá segja þau að þetta var ekki málþóf. Það vita náttúrulega allir þetta á málþóf. Já, og forsetinn hafi stigið þarna yfir einhverja línur. Mér fannst forsetinn skora 3 stiga körfu þarna. Og ég heyri ekki annað en að það sé mjög vel tekið í þetta. Og það hefði einmitt verið þörf á því að forsetinn kæmi inn á þetta. Í ljósi þessara ótrúlegu vitna þarna í aðdraganda þingloka. Mikið ég sammála. Mikið ég innilega sammála. Mér finnst það bara algjörlega óþolandi að það sé hægt að halda þjóðþrifamálum í gíslingu dögum saman og í þeim tilgangi að neyða löglega og réttkjörna ríkisstjórn til að draga mál tilbaka. Og mér alveg sama, kannski auðvitað ég jákvæðari vegna þetta var akkurat þetta frumvarp, ég skal viðurkenna það, en ég hugsa að mér hefði liðið eins, þó að það hefði verið mál sem að ég væri persónlega ekki fylgjandi. Ef við erum lýðræðisinnar, þá viljum við að lýðræðið virki og það að lýðræðið ráði og í því felst að meirihlutinn, það eru þetta meirihlutinn sem á að ráða en ekki minnihlutinn, það tekið samtal en þegar upp staðið þá það meirihluti sem ræður. Og þetta verða menn að sætta sig við líka þegar það eru minnihluti. Ég get ekki annað en brosa bara út í annað vegna þess að málþóf hefur verið við líði síðan að ég byrjaði að fylgjast með pólitík mjög langt síðan. Já, Íslandsmyndi var sett í sumar. Eftir í hvar þú ert í, hvora megin þú ert við línuna, hvort þú stýður ríkisstjórnina eða ert hinum megin, þá það alltaf þannig að þér finnst þetta málþól alveg ömulegt. En það ekki verið að brjóta neinn lög að fara gegn einhverju reglum. Nei, það var heldur ekki brjóta neinn lög eða fara gegn neinu reglum þegar 71. greininni var beitt og bara bundin endi á málþól. Og hvað? Mörgum fannst það einkennilegt að grípa til þeirra ráða, en hún hafði rétt á þessu. En málið náttúrulega líka. Og mjög margir segja hefði átt að gera það miklu fyrr. Já, og málið líka það að það hefur verið kvartað undan þessu málþófi lengi og það hefur viðgengist. Þannig að það ekki eins og þessi umræða sé ný. En þarna náttúrulega gekk þetta út í svo miklar öfgar að það var eiginlega ekkert hægt að gat enginn litið framhjá þessu. Þetta var komið margfalt Íslandsmet. Þetta var svo sem ekkert skemmtiefni að horfa á Þetta gerði ekkert gagn, það var ekki verið að reyna að bæta þetta mál, það var bara verið að reyna að stoppa mál sem var þinglegu meirihluti fyrir. Og við skulum líka athuga það að þarna nýkjörin ríkisstjórn sem fær mikið fylgi og við verðum bara að sætta okkur við það. Við verðum að sætta okkur við að fólki var búið að tala vegna þess að það var ekki eins og Kristrún og þær hefðu legið á því í kosningabaráttunni Inga Sæland og Kristrún að þær ætluðu sér að setja á veiðigjöld. Og af hverju skilju þá ekki allir að þær fljóta meðal annars kosningu vegna þess að þær ætluðu að setja á veiðigjöld? Ég held að það hafi nú ekkert verið aðalmáli fyrir kostningar. Það var ekki aðalmáli. Það kom skýrt fram. Ég man það ekki svona skýrt eins og því. Bæði í umræðu og í stefnuskrá og Inga Sæland hefur nú talað fyrir því að setja á veiðigjöld alveg frá því að ég man eftir henni fyrst á þinginu og hún hefur talað það alltaf að það eigi að láta menn borga fyrir afnotaréttin af auðlindinni. Hún hefur talað fyrir því að það ætti að taka peninga Inga Sæland talaði nú aðeins
mikið aðdraganda kosningana og það var nú ekki mikil innistæða fyrir mörg af því sem hún sagði. Þannig að hún að komið samt í ríkisstjórn. Já, hún þar. Út frá því sem hún sagði, allar bæturnar og öll réttindi sem hún að færa öryrkjum og öldungum og öllu lífstöð. Horfa á þingmálalistan núna, það var nú mikið af málum sem einmitt voru stoppuð í vor með gíslatökunni. Það svo erfitt, sko. Lögin eru þannig og það er að byrja með öll málin alveg upp á nýtt. Því þarf að breyta. Það er eitt af því sem forsetinn er auðvitað að meina. Já, það þarf að breyta því og við þurfum líka, það þekkist ekki málþóf í þingum í nágrannalöndum okkar. Það bara þekkist ekki. Þar eru bara skýra reglur það hvernig þinglega meðferð mál fá, hvernig umræður eru. Af hverju getum við ekki tekið upp eitthvað svipað? Svo eru Danirnir eru með öryggisvendil sem sá að ef að 1/3 þingmanna er mjög ósáttur við lagasetningu þá getur hann látið vísa því í þjóðaratkvæði. Já, getur það, en vegna þessa að sko, það er engin gert það. Nei. Það er engin gert þetta því að sko, áhættan er svo mikil. Já, þetta leiðir til samkomulags. Ég get nú sagt þér að ríkisstjórnin í Þýskaland er að ströggla með velflest mál og ekki hvað síst innflytjanda máli sem eru sem sagt toppurna og svona þeim málaflokkun sem að þeir eru að vinna með í þinginu, sko. Já, það er En ég sko tilheyri engum stjórnarflokki og ég kaus engan af þeim flokkum sem eru í ríkisstjórninni núna en samt sem áður þá get ég ekki bara sem lýðræðissinni og sem manneski sem er andum samfélagi þá get ég ekki líðið svona framkomu því að mér finnst þetta bara ömurleg framkomu. Það er bara tól sem hefur verið notað lengi og það er annað tól sem heitir að bara slíta þessu samtali svo var gert. Þannig að þú veist, báðir aðilar hafa ákveðið vopni þessari baróttu. Þetta er vont kerfi. Það er miklu betra að útbúakerfi og það eru til fyrirmyndir, útbúakerfi sem leiðir ekki til þess að það sé farið í málþóf og síðan þurfi meiri hlutin að beita afli. Men af hverju hefur það ekki verið gert? Það hefur ekki verið neitt samkomlega að breyta kerfinu. Það eru vandræðin sem að mann standa fyrir á þinginu. Og það eru ýmis gömul og úrelt tól sem að hafa verið aflögð vegna þess að betri hafa fengist. Þannig að ég sé ekki að það sé mikið mál þó að forsetinn hafi lagt þetta til. Mér finnst þetta að vera bara mjög eðlilegt og í raun og verið þjóðþrifamál ef að farið var eftir. Halla gerir þetta sko svona ólíkt því sem maður átti von á kannski frá henni en þarna lesum aðeins yfir þinginu. Þú veist, forsetinn á að vera svona föður ímynd eða móður ímynd og mér finnst allt í lagi þó hún fari kannski eitthvað út fyrir ramman og sendi mönnum skilaboð sko. Hún er ekkert fyrsti forsetinn til þess aðeins að senda skilaboð til þingsins. Hún er bara að stimpla sig inn svolítið sko. Það er allavega sko bæði Guðni og Ólafur Ragnar. Já. Alveg klárlega. En það er náttúrulega prófessor í stjórnmálafræði Ólafur Ragnar sem var forseti í 20 ár og kunni allar leikreglurnar. Allt saman. Er þetta ekki búið að vera ágætt hjá okkur bara? Jú, það er gott að... Þetta er bara búið að vera gaman. Er ekki? Jú, eins og við séum bara kaffjúsi. Já. Það er líka við, vantar bara kaffi. Ólafur Arnarsson, Lárus Guðmundsson og Steingerður Steinarsdóttir, takk ykkur fyrir komuna. Takk fyrir það. Rauða borðið heldur áfram að Vörmelsborði. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Já, það leikhúsið er að byrja og við ætlum að hafa það eins og var hérna í fyrra að ég er sendur í leikhús og sé einhverja sýningar og svo fæ ég aðstandendur sýningana til þess að koma hingað og spjalla við mig. Það var svolítið skemmtilegt í fyrra. Sjáum til hvort það verði hérna núna og nú er komið að Fjallabakki sem var enda frumsýnt síðastliðið vor en var tekið upp aftur og hingað eru komnir Hjörtur Jóhann Jónsson sem er leikari. Jú, mikið rétt, blessaður. Og Valur Freyr Einarsson sem er leikari en er núna leikstjóri í þessu verki. Og Björn Stefánsson sem er leikari. Já. Verið velkomnir. Takk hérlega fyrir. Takk fyrir. Fjallabakki er smásaga sem var bíómynd sem var leikgerð. Jep.
Af hverju þetta svona, hvað í þessu sem veldur því að það þetta að segja þessa sögu í ólíkum formum? Og verður að segja hana kannski? Ég veit ekki. Fyrst þetta að segja hana? Já, einmitt. Þetta auðvitað bara ofboðslega vel smíðu saga til að byrja með. Og það vill svo til að þetta smásaga og það bara form sem að hendar mjög vel til að þýða yfir á kvikmyndir og síðan leikrit. Þú veist, það bara svona einhver uppbygging og strúktúr í sem að gera það að verkum. En fyrst og fremst þetta bara alveg ofboðslega falleg og átakanleg saga sem að hreyfir ofboðslega mikið við manni. Og það eitthvað sem maður vill bara sjá sem mest af. Nákvæmlega. Þetta í grunninn þetta, ég getur sagt bara klassísk ástarsaga. Já, ást í meinum. Ást í meinum og ást næturinnar sem að þolir ekki daginn. Ég menn það eru forbánar ástir út allt í okkar bókmyndum, Kristján og Ísolt eða hvað sem en það vill svo til að þetta eru tvei kallar og það setur svona skjálta í verkið kakvað áhorfendum það gerir það og það var áttu þegar myndi var sýnd hvenær var hún? Það var 2004 held ég Þetta svo langt síðan sko. Þetta nefnilega svo langt síðan og það bara, þú veist, það hefur breyst alveg tölvört mikið síðan þá en það samt sem áður þannig að það þarf að bara segja þessar sögur og bara halda áfram að minna á að ást ást og þá ekki vera svona flókið sko. Þú getur sagt þessa sögu bara sem venjulega ástarsögu þess bara vilt svo til að það eru til kallar í rauninni sko, fyrir þetta kannski það að þess vegna ég að tala þegar áhorfendur koma með og setja eitthvað í það þannig 2004 segið þegar Heath Ledger og Jake Gyllenhaal kissast þá það svona það ekki alveg núna eða? Nei, hjá ykkur eða? Ég kann ekki segja Nei, það sko finnið það í áhorfendahópnum eitthvað það þá kannski sko svona kynslóðarskipt það satt fyrir frá mig okkur tveir mjög gamlir menn sem sátu fyrir frá mig núna síðastliðinn laugardag og þeir þeir töluðu það í hléi að þeim fannst þetta svona bara þeim fannst gott hvað þetta var smá óþægilegt og svo voru rosalega sáttir eftir sýningu og svona en ég finn, unga fólki þetta ekkert að pæla í þessu það segja, það hvort að það hvort að fólk hvort þeir menn eða tvær konur eða hvað sko, þau eru mjög opin og flex með þetta allt saman en það kannski meira eldri kynslóðin sem á erfiðara með þetta Og það ástæða til þess að setja þetta upp? Að þetta séu homar eða tveir kallar? Sko, já, það svona, það þetta eins og við vitum allir að það búið að vera bakslag í þessari svona réttindabaráttu þessa fólks og það hefur kannski mest komið fram í viðhorfi til transfólks en við fengum til okkar höfund þessara leikgerðar sem maður sem heitir Astley eitthvað, ég man ekki Robinson og hann sko frá þessu svæði þar sem þessi saga gerist og bæði starfa líka í London en hefur verið að kenna dálítið mikið þarna og hann sagði það bara hann getur ekki ennþá gengið þarna og strókið frjálstöðu strókið skilur að því að það var ekki við okkur það var ekki efst í listum en sko þess að heldur að halda baráttunni á lofti og flagga fanunum sem hæst Já, og ég talaði við tölum fullt af fólki árum við byrjuðum að vinna og meðal annars kennar úr Hagaskóla sem að segja að það veri þannig bakslag í þessu og það mikill ótti sem hefur gripið sig hjá ungum krökkum sem að þess að meðaltali eru kannski 5 til 10 krakkar sem að stíga út á þessum árum hjá þeim og segja bara það fór niður 0 og búið að gera það undanfarin 2-3 ár Það ætti að vera skólasýning Þetta ætti að vera skólasýning Það voru skólasýningar þegar ég var í grunnskóla Þá hefðu þið komið og sett upp í leikfimisalnum í vorskóla Ég er fullkomlega sammála Þetta sýning sem geti virkað mjög vel fyrir það Og maður sé líka þegar ungt fólk kemur á sýningun okkar að hún ristir eitthvað svo djúft sko, þegar maður hittir eins og sonuðin komið daginn hann 20 og svo magnað að sjá einmitt hún nærðim sko, af því að þetta ekkert það ekki bara vegna þess að þetta klassísk ástarsaga?
Eins og við leikum hana, þá þetta náttúrulega bara ástarsaga. Og í grunninn bara ástarsaga. Algjörlega. Ég held að það sé hugmyndin á bakvið þann sem að þessa smásalahugmyndin að búa til fallega ástarsögu sem voru vilt svo til að þú skiptir út og hefur tókalla og þú mátt ekki fara lengra, þú mátt ekki gera það hommalega, þú mátt ekki taka hommakúltúrinn inn, þú gerir þetta bara inn í einhverju venjulegu umhverfi og þá situr eftir bara, við getum sagt, hrá ástarsagan. Er það ekki? 100%. Þetta gerist líka þetta gerist í Wyoming í Bandaríkjunum árið 63 og þar bara orðið hommi er ekki til og það er svona rosalegt. Þú segir ekki hommi heldur, þú segir öfugur. Já, það er bara konseptið bara bókstaflega ekki komið þangað. En svo er það ekki kynvillingur. Það var við rættum þetta. Og ég man ekki hver það var sem var ekki Þorvaldur sem Kristjánsson, við fengum marga svona eldri menn sem þetta orð hefði verið svona, því að einhvern tíma var það öfuguggi og að vera öfugur, og hvaða var sem að, hvaða orð var notað bara á þessum tíma og þá lentum við á þessu orði, að vera öfugur. Og það var líka svolítið svona, hann segir líka sög af föðu sínum í þessu Ennis, sem var ofbeldismadur og mjög mikill hommahatari. Þetta var orð sem að maður gæti ímynda sér að hann hefði notað þá sem að, hann fyrirleysir svona. Já. Herðu, en enginn af ykkur er hommi? Nei. Hvað, akkur er þið að setja upp svona hommalagrið? Góð spurning. Það er til að... Ef þetta væri spurning, ef þetta væri leikritu fallað, þá myndi ég spyrja svona. Já. Og Sólugussi fekk aldeilis skammir hérna fyrir 2 árum. Já, einmitt. Fyrir að kasta heilbrigðum manni eða ófölluðu manni í hlutverk Vallis. Já. Þetta er auðvitað bara óbærslega mikil og þörf umræða, um þessa, hvað segir maður á íslensku, bara svona representasjón í leikhúsi og ég held að fyrir mitt leyti allavega þá held ég að það sé mikilvægast að bara sögur úr öllum sviðum mannlífsins séu sagðar bara hvað oftast og hvað mest og þá skiptir mestu máli að það séu sagðar bara af heilindum og virðingu. Þú leikir Ríkard III, hann er fallaður. Já, mikið rétt. Og ef þessar sögur eru sagðar af heilum hug og hreinum hjarta þá svona hver það er nákvæmlega sem að leikur það kannski ekki það mikilvægasta en auðvitað er þetta bara stór umræða hver á að leika hvað og fólk er mjög svona misjafnt hvar það stendur gagnvart þessu og það er náttúrulega svolítið erfitt fyrir mig og okkur Bjössa einhvern veginn að einhvern veginn verja okkar persónlegu ráðningu einhvern veginn. Ég er heldur ekki að skamma ykkur, ég er ekki mjög á þessar línu. Ég er meira þess að núna systematískt að lesa eldri ljóð þar sem að skáldin höfðu eiginlega bara meira vald að tala fyrir hönd fleiri en svo sér maður að þegar líður á tímanum þá er fólk eiginlega bara að yrkja bara það sem er bara þeirra mál. Þannig að mér finnst þetta vanta eiginlega meiri stærri anda í menningun okkar. Við líka við vorum mjög meðvitið að þessi umræða myndi náttúrulega skapast og þess vegna var í þessi 12 ár sem ég unni í leikhúsi þá einhvern veginn hef ég sjaldan eins verið í verkefni þar sem er unnið aðeins mikill alúð að vanda til verka varandi þetta að því við erum að segja sögu ungra manna sem er eins mikið inn í skápnum og hægt þannig að þeir íkja karlmennskuna þannig að eins og kom bersinlega fram í myndin að þetta voru eins karlmannlegir menn og hægt var það var ekkert samkynhægt legt og og síðan náttúrulega líka má ekki gleyma því að samkynnið fólk er náttúrulega bara eins og við bara eins og ég hugsaði því ég er að leika þetta snýst bara ást farin að hvernig er samkynniður maður í holningu þá ertu á villigötum Það hins vegar er þróun í þinni persónu í sögunni af því að hann tengir ekki ástur við kalla nema við þig hann getur ekki fullnægt þér þannig að þú ferð að fara til Mexíkó og fleira þannig að maður myndi halda að það veri hluti af svona persónu þinni að þú yrðir hommalegri, tækir inn í þig eitthvað hluta af þeim kúltúr þegar álíður leikritið. Þá veist maður fyrir sér, ef maður er gagnkynhneigður, er maður þá með svona ritstjóra á öxlinni sem að segir nei, ég má ekki, nei,
Já, einmitt. En þú veist, það þetta koncept með að vera hommalegur sem svolítið loðið, sko. Það gerum við allir svona. Já, það finnst að gera svona gæsalappir loftinu í hljóð. Sem er vel meint að því að það bara ákveðin hommakúltúr sem er bara menningarlegu kúltúr, það bara eins og að vera sildur eða eitthvað, koma tilbaka og vera með pínutinn reym, ég bara að tala svoleiðis. En það líka mjög áhugavert að því að sko, þú veist, svo lásum við alveg töluvert á svona, þú veist, reynslusögum samkynhneigðra karla í svona miðvesturíkjum Bandaríkjanna á þessum árum og það er svona mjög sterk lína í gegnum það að að þú veist, þær eru menn sem að, þú veist, átta sig á kynhneigð sinni en og gangast við henni en hafa samt svona þú veist, líta samt svona eitthvað San Francisco hinsegin kúltúr hornauga, skilur, af því að þeir eru, þú veist, þeirra identitet er samt sem aður í svona sveitasamfélagi og finnast einhvern veginn þessi borgarstrákar vera bara asnalegir og skrýtnir og eitthvað svona, þannig að þú veist, það er alveg gríðarleg breidd í samfélagi samkynhneigðra og þú veist, þú veist, eitthvað svona sveitastrákar í Wyoming geta þótt, þú veist, einhverjir gæjar í San Francisco vera bara óttalega miklir aumingjar og lúðar og þú veist, og þetta er samt sem maður allt samkynhneigt fólk, sko. Þannig að þú veist, þessi munur er mjög áhugaverður og skemmtilegur að skoða, sko. Og mikilvægt í sögunni að halda ykkur svona karlrembu megin. Já, hvernig þeir, þú veist, finna út úr því hvað þetta þýðir fyrir þá og hvaða menn þeir eru, skilur, það er líka búið að vera okkar rannsókn, það er eitthvað sem líka ógeðslega skemmtilegt að leika sér að, sko, því að hommi er ekki bara hommi, sko, þetta er bara fólk og ólíkt eins og fólk er flest, sko. Já, en svona út frá leikstjóra sjónarmiði þá snýrist þetta bara hvaða leikarar er á réttum aldri og hvaða, þú veist, og kemistri á milli leikara og hvað er og hverju ráða við þessi hlutverk að þessi hlutverk þetta er mjög berskjaldandi verk, það er að segja þú setur engan þarna upp sem að hefur ekki staðið á sviði í svolítinn tíma og getur verið, berskjaldað sig gagnvart. Það reynir svolítið á þá. Bara mjög mikið og þetta er erfitt leið og maður byrjar að leika á mikið þá fer þetta, sko, þannig að þetta er trikki. Ég held að fyrir 20 árum rúmum að þá hafi Heath Ledger og Jake Gyllenhaal verið spurðir að því hvernig er að kissa mann. Já. Hvernig er að leika ástarsenur með manni. Það er bara... Því að sömuleitt er þetta menningarleg myndin og leikritið, þetta er svona hluta menningarsögu okkar og ástæða fyrir því þið sittið upp er ekki bara að erindið sé núna, heldur líka að þetta er svona milestone á leið samfélagsins út úr skapnum. Heldur betur. Það er svona að það er að vera með þessar gömlu spurningar. Það er ekkert mál. Bara, næsta spurning. Ég er alveg, sko, það bara, þú veist, Þú getur kist hvað sem er. Já. En síðan er þetta líka alveg drullu saman, sko. Nei, síðan er þetta líka, sko, það sem að kannski við höfum er að við erum alltaf að vinna mikið saman. Við vorum að hugsa um þetta á leiðninga, sko, því að þetta snýst svo mikið traust og bara, þú veist, eins og ég veit ekki hversu oft við höfum leikið saman og þú hefur rifið í hálsmálað á mér og hent mér lengt yfir sviðið, sko. Og ég, þú veist, meiði mig aldrei, þetta er eitthvað svona dans, skilur, eins og óþægilegt það er að leika mót einhverjum sem þú treystir ekki alveg, sko. Þetta er náttúrulega fyrst og fremst traust, sko, því að kissa Hjörtur, það er það minnsta erfiða við þetta. Það er bara forréttindi. Nei, að mennstaði bara allir þessi texti og veist, allt hitt kemur bara því að við þekkjum söguna, við þekkjum ferðalagið, þetta er ást og það var, þú veist, að því mann á ferlinu þá fengum svona nándarþjálfa og hann einhvern veginn sem þið getið verið með bolta á milli ykkar og getið verið að skera eitthvað og við horfum bara hvort annar bara, við erum löngu komin þangað. Já, og líka bara búin að vera að vinna saman í bara 10 ár eða eitthvað svoleiðis og þetta er fyndið nefnilega með, þú veist, að því að þú veist, leikhúsið hefur það sem að kannski skilur bíó hefur ekki er að þú veist, þú ert bara á staðnum fyrir framan fólk í alvöru líkalegri nánd og til þess að þú veist ná því fram að milli leikara þá þarf að vera til bara mjög djúpt og haldbært traust, sko. Og þegar þú ert komin með það á milli leikara þá getur þú gert hvað sem er og það, þú veist, hvort sem það er skilur ást eða ofbeldi eða allt þar á milli
og það er ekkert mál þú veist, og þess vegna get ég, þú veist, bara við Bjössi getum verið að kyssast og kela allan daginn, þú veist, ég get verið að fara í einhverja rúllusleik við einhverja leikonin á sviði og svo bara farið heim til konuna minnar og barna og það er ekkert mál, sko og ég bara, og þessi leikona vorum bara, þú veist, það var bara vinnan, sko og þetta er náttúrulega skrítið jobb, sko. Bara heyra eitthvað segja þetta, er skrítið, sko. Nú erum við heima bara, þetta er ekki gott. En það er bara, þú veist, þetta er bara eins og... Í miðri ræður annað fyrir hann og væri kannski klikkað. Já, hvað var ég að segja? Já, ég meina kannski, en ég, þú veist, ég vil meina þetta sé, þú veist, einhvers konar uppbyggileg klikkun, skilur. Þetta er einhvers konar skapandi geðveiki. Já, takk fyrir að þér að gera þetta. Nei, bara til að svara spurningunum. Þegar fólk hættur að þetta sé erfiðast, nei, þetta er ekki erfiðasti hlutur. Erfiðasti hluturinn langt í frá, sko. Herðu, en myndin, við losnum ekki hana. Já. Sko, í henni er Fjallabak teiknað upp náttúrulega ótrúlega fallega. Já. Það er náttúrulega svona er heimurinn sem að þeir eiga sem er heilagur og þeir eru alltaf að sækjast eftir svona og er einhvern veginn heilagur þar sem að það verði ekki fyrir áreitinu og í kringum svona ástasennur og þegar þeir eru að fella hugi saman þá erum við með allt þetta landslag og svo náttúrulega er Ang Lee ótrúlega meistari, sko, bara að gera þetta svo vasslítamynd eða eitthvað. Ótrúlega. En þú hefur ekkert svoleiðis á sviðinu, þú hefur bara rátt sviðið og það er ekkert Fjallabakarna. Nei, við reynum að búa til svona, hvað við segja, bæði ljósum og vörpun, aðeins munin á, þannig að segja, annars vegar, það er allt miklu bjartara þegar þeir eru uppi á fjallinu og svona, og vörpunin eru bara fjöll og heiðskýr heiminn og eða svona vísun í það og það sé ekki alveg... Þú er bara skuggamyndir þegar Ang Lee hafði bara fjallasalina. Já. En sko, já, þannig að það er alveg trikki að láta þetta í rauninni virka í litlu rými, veist, og þessa kontrasta í heimum. Af því að bærin er allur, veist, þeir þrífast, hvorugur þeirra þrífast í þessum litla bæ í svona venjulega heimilislífi. En þeir eru frjálsir upp á heiðinni, sko. Tónlistin líka gerir helling með þetta. Og þeir svona, hugsunin með leikgerðinni er að þetta frelsi komi svolítið með músíkinni. Og við reyndum að vinna með þessi tvö elementi eins og hugsa skat, sko. Svo er líka eitthvað í því að, þú veist, að reyna bara að þýða það úr, þú veist, hvað þessi sko stærð og þessi mikilfengleiki í myndinni og bara í fjallgarðinum þýðir bara dramatúrgist fyrir verkið, skilur. Og eins og Valur var að segja, þú veist, þarna er frelsið og sakleysið einhver leiti og ævintýrin og gleðin og svona og finna það svo bara hvernig, þú veist, það litar þær senur sem gerast þar versus hvernig það er síðan þegar eru komnir inn í einhverja svona lokaða, þrönga, einangraða borgarmenningu. En hann hefur líka fjallasalina til þess að segja svona sögu ástarinnar á meðan að þeir kunna það ekki og eru bara að tala alltara hluti eða og það er svona kynlíf og svona en það er alltaf á bakvið er svona hugmyndin að þetta sé ástarsaga þetta er ekki bara ungsmanns gredda það kemur í ljós að svo er ekki en þannig að það er svolítið stórt það er mjög stórt element sem hann hefur í bíóinu heldur betur og líka þetta með nærmyndirnar að þú situr og ert að velta fyrir þig hvað þú ert að hugsa og þetta er allt annað form í leikhúsi heldur betur og mikil áskorun að láta það að draga fólk inn í af því að þetta er alls ekki sérstaklega fyrir lítið textadreifi leikhús þetta eru bara kringumstæður og aðstæður sem að þeir eru í og mikið að gjörðum og annar þeirra talar eiginlega ekki þannig að þetta er svolítið svona en það fær nú álið eftir en það var áskorun að fá það einhvern veginn ná kyrðinni og treysta kyrðinni í þessu og bara leyfa fólki að sogast inn í þá og þeir bara gera þetta svo fallega strákarnir sem að endanum er oft leikhúsið það er bara að horfa á leikarana það er bara þannig herðu, en ég ætla ekki alveg að sleppa myndinni Heath Ledger það er náttúrulega rosalega góðsögn já, heldur betur var hann góður leikari? Hann var stórkostlegur leikari og ég held að bara þessi framistæðans í Brokeback Mountain er bara einhver besta framistæði kvikmynd sem að ég hef séð
og bara blessuð þessi minning hans. En er það ekki bara vesinn að vera með þannig framistöðu fyrir framistöðu, þá fer það að leika hann að leika eitthvað annað? Jú, ég meina það losna við hlutlung. Þú veist, ég bara mjög vísvitandi þú veist, setti það til hliðar, skilur bæði bara því að þú veist, hann er þú veist, hann er á allt öðrum aldri en ég þegar hann leikur, hann er allt öðruvísi leikar en ég og myndin er allt annað form, þú veist, þannig að þetta er algjörlega stórkostleg mynd, en það verður bara mjög ógagnlegt að vera að reyna einhvern veginn að halda því upp að því þeim er að reyna að gera leikrit þó sé út frá sömu sögu, sko. Ég leitaði miklu meira bara í smásöguna sjálfa og í þú veist, alls konar ítarefni og viðtöl og eitthvað sem við skoðum af því að hitt fyrir bara þvælist fyrir. Það gerir ægilega meira ógagn að vera að skoða eitthvað sem einhver annar er búinn að gera. Ég líka að fara að leika bara eins og einhver leikari sem að leika eitthvað hlutverk, þá ertu bara að byrja að reyna að gera afrit af afriti og þú veist að þú bara... Það er svo kom áhorfendur, eins og ég hef búinn að vera að tala hérna. Áhorfendur komið með svona hugmyndur hvort að maður sé vanur að horfa á Karla kyssast, koma með hugmyndur einhverja bíómynd, koma með alls konar, þú veist, í meira sem að er. Þetta er ekki, fólk kemur bara með hellinga farangri og alls konar fordómana okkar og við komum allt draslið með okkur. Mér finnst það reyndar áhugavert að það er nokkrir sem hafa komið til mig sem að halda mjög mikið upp á þessa mynd og urðu fyrir svo miklum hughrifum og voru svo ánægðir voru skítrættir þegar þeir gengu inn þetta var á eftir að eyðileggja tilfinningunum mína gagnvart þessari mynd en gerði það ekki, þannig að mér finnst það mikill sigur. Ég hef líka heyrt sem ég finnst alltaf merkilegt að því við náttúrulega tökum ekkert eftir því við erum að leika að þetta er náttúrulega því áhorfendur sitja í hring og þau sjá hvort annað, skilur beint á móti hvort öðru, þannig að þau eru að upplifa þetta saman, þau sjá viðbrögð hvort annars, þannig að þau eru alltaf mikið að upplifa sama hlutin, sko, þannig að það skapast einhvers konar, svona sameiginleg orka af þessari upplifun, sko, en við tökum ekkert eftir því, skilur. En það flestir einhvern veginn talað um þetta líka fyrst mér. Það spilar alveg stóra hluti. Þetta er orðið svo fágætt að við komum saman einhvers staðar og slökkum að síman okkur og njótum einhverju sameiginlega. Það maður ætti eiginlega að hafa alltaf að sjá áhorfendur líka í leikhúsi. Þeir eru eiginlega orðið sem er sérstakt við leikhúsið. Það sýti virkilega fólk að það með slökt á símanum. Ég hef ekki svarið það. Það er alveg rétt. En það er eitthvað algjör galdur í þessari svona sameiginlegu upplifun. Að þú veist, ekki vera einn heima að horfa á eitthvað í sjónvarpinu, heldur að upplifa eitthvað saman með hópi fólks. Það er bara einstakt, sko. Og ég held að það spili sérstaklega vel með okkar verki, sko, því að það er svo berskjaldað og þú ert bara jafn nálægt leikurunum og við sitjum hér núna og þú veist og eiga svona nána viðkvæma stund með hópi fólks held ég orðið töluvert svona sjaldgæft að gerist í dag og það, mér finnst það það er þetta samtal sem að verður sem er svona óvirt samtal sem er í gangi dagina þegar það voru mörg okkar sem fórum á Austurvöll á laugardaginn og það að vera inn í hóp á mótmælum og finna orkunni á þeim sem er í kringu þig. Hefur maður farið eitthvað þar sem virkar bara eins og eitthvað sjó og allir sita bara dauðir út í sal og eru að horfa á eitthvað sem er sett upp. En þegar það myndast svona sameiginlega við erum saman að þá er það náttúrulega, það kemur orka frá áhorfendum. Það er áhorfendur eru Já, heldur betur. Myndi ekki virka hjá ykkur ef þið hefðu þá ekki? Nákvæmlega. Nei, það var lítið gagn í því. Það er nóg að hafa einn eins og Viðar Ekkert svona sýti. Það sett hann ekki upp eitthvað fyrir einn. Jú. Herðu, en þetta er ástina. Ég ætlaði reyndar að spyrja Jake Gyllenhaal. Hann er ekki svona stór stjarna svona. Er hann ekki bara sætur gaur eitthvað og ég var að reyna hann er frábær leikari, sko, og ég bara horfði á myndina og ég bara gerði nákvæmlega eins og hann gerði. Það var ekkert flókið, sko. Þetta er ekki flókið, sko. Nei, sko, málið er náttúrulega hann er náttúrulega frábær, sko. Og hvað er gott við hann? Hvað er gott við hann? Ógeðslega sætur. Hefur þessi mynd sem heitir Nightcrawler? Nei, ég ekki. Það er einhver besti performance hans. Já, hann er leika fréttamann sem að, fyrir ekki stelaður orðinu bara ekkert mál. Hendunum líka stil. Já, ég skal hendunum og svo kissi hann. Sýnum við þetta eftir. Nei, hann fjallar svona blaðamann sem að, þú veist, eldir sjúkrabíla að svona einhverjum hræðilegum slísstöðum. Frábær mynd. Og svona einhver rosalegur, einhver svona tækifæris gonzo
blaðamaður og þetta allt saman rosalega skrítið, svona móralst skrítið og hann verður sjálfur alveg svona hálfklikkar á sig og svona og þetta alveg frábær framistæða hjá honum. Þetta er góðleikari. Hann er frábær, en eins og þú segir Þó hann sem fallit hann. Já, en bara, þú nefnir þetta nafn, hann er frábær leikari en ég tengja hann ekkert endilega við þetta verk, sko, því að ég horfði á myndina áður og síðan bara las ég handritið, síðan las ég bókina, smásöguna, þannig að ég sá hann aldrei einhvern veginn fyrir mér að því að mér finnst svo skemmtilegt einhvern veginn í minni vinnu er að draga úr þessu verki það sem ég get gert, sko, eins og við vorum að tala að festast í einhverju sem hann gerði sem hann gerði þetta mjög vel en ég held ég hef ekkert gert þetta líkit við það sem hann gerði, sko. Ég er bara að skemmta mér að því að það er svo sjálft sem að fara að tala Hollywood-leikari. Já, hann er frábær leikari og ég held líka bara með hvernig hann gerði hann Heath Ledger og síðan deyr hann og þetta verður svo mikið svona góðsagnakendur maður, sko, náttúrulega að hann einhvern veginn hann hefði líka getað fengið meira okkar maður, sko. En þar er líka mjög skýrt, sko, skýr munurinn á bíóinu annars vegar á leikhúsinu hins vegar að þeir voru miklu líkari í myndinni. Sko í orkulega og veist, það var ekki svona mikil kontrast á milli þeirra eins og við drögum fram í leikhúsinu og í leikhúsinu veist, það er ekkert í gangi hjá okkur nema að sé einhver mótstaða veist, við erum alltaf að leita mótstöðunni og í skrifunum finnst mér það algjörlega veist, alveg mjög skýrt hvað þeir eru ólíkir og hvað dræfið þeirra er ólíkt en í bíómyndin er það ekki nærri því en skýrt. Það er ákveð að gera það ekki. Ég held að þeir eru að vinna á móti og þar ertu líka bara með kameru sem að vinna svo mikla vinnu fyrir þig þannig að þú þarft ekki að búið þetta svona mikið til. Herðu, en ég var að halda því fram að þetta væri bara einföld ástarsaga og sömuleitt er þetta harmsaga sýnum er boðið upp á ást en hann hafnar henni og það verður hans harmur og eyðileggur hans líf og hans líf. Já, einmitt. Og ef það væri boðskapur í þessu væri ef ástin dettur upp í fangjöður þá skottu faðmanna. Já, bara heldur betur. Ég held meiri segja sko að hann hafnar en ekki nema bara að því leiti að hann er ekki fær að umfaðmana eins og hann ætti að hann gerir, það er harmurinn hann auðnast ekki að þykja ástina sem hann er ekki og það er auðvitað hans bara svona harmleikur að hafa ekki sko getuna til þess að taka við þeirri ást sem honum er rétt. En það er líka auðvitað samfélagslegt. Já, samfélagið er ekki tilbúið til það. Þið standið svo vel með honum. Ég verð þetta fram í rauðan döðan, sko. Ég vildi bara elska þig. Já, ég veit það, maður. Ég veit það. En það er líka stór sögn í því, skilur. Og alltaf að koma með einhverja drauma sem að kannski voru falskir. Og kannski var þinn bara klárari heldur en hans að hann vissi að þessi ljósröðu draumar hans þetta myndi aldrei ganga. Já, og það er Svo sagði hann söguna af köllunum sem höfðu verið myrtir fyrir að hafa reynt þetta. Já, og þú veist, það er náttúrulega stóri munurinn milli þeirra tveggja, milli Jacks og Ennisar að þú veist að Ennis er miklu óttaslegnari gagnvart þessu en sá ótti hans reynist á rökum reistur vegna þess að það er bara bókstaflega lífshættulegt að vera hommi á þessum tíma og en þann dag í dag á mörgum stöðum í heiminum. Þannig að þú veist, þó svo að ótti hans verðum að falli að þá er hann samt sem áður ekki órökréttur og þú veist, og þetta er líka ástæða fyrir að þetta er góð saga því að hún er bara svo margslungin og hver hefur rétt fyrir sér og hver ekki. Og þá eru þeir fórnum baðstæðina. Líka, já. Og fá ekki að elskast. Já, og það er líka stór boðskapur verksins sem er bara það að þú veist að fólki er ekki jöfn tækifæri rétt og það hafi ekki allir, sko, þú veist, eins einföld og manni finnst ástin eigi að vera og eins bara þetta á að vera svo tært og hreint og fínt og að einhverju leyti er það en fólk hefur ekki sömu tækifæri til ástar, fólk hefur ekki jafna getu eða fær ekki frjóan jarðveg fyrir sína ást og aðri. Samfélagi virðir ekki ást allra eins. Já, og það er líka stór og mikilvæg skilaboð í þessu verki. Og það er náttúrulega harmur samfélagsins. Já, það er ekki. Að kæfa ást. Og það er von mín allavega að þú veist að bara fáránleiki þess sé skýr. Að bara af hverju mega þessir gaurar ekki bara fá að elskast í friði á þess að vera truflaði svona.
Þá náttúrulega eitt í þessu að ef að þeir hefðu gert það, þá hefði þetta verið miklu styttra leikrit. Já, skilið eftir 5 ár og þeir lærast náttúrulega á draumnum sem ekki verður. Já, heldur betur. Hver veit? Ástur stæðst í höfnuninni og sorginni og það ekki stundum. Jú, það getur verið. Þetta er algjörlega. Það ekki happy go lucky, hvað er þetta ekki við 20 ára tímabil? Jú, væri það ekki löngu skildir þarna? Jú, hefði þetta gengið bara smálli saman strax. Já, hver veit? Það voru frá skildir og komið með nýja. Þá fjallar þetta líka ástina eða hugmyndina hamingju sem er óhöndlanleg. Hvernig hún heldur okkur. Það lítur að fjalla það líka. Jú, algjörlega. Það gerir það. Það sýnir líka hvað þetta er sterkt, hvað ástin er sterkt afl, ég meina, þú segir sjálfur 20 ára tímabil og fyrst þeir eru hérna hittast 4 sinnum á ári ef vel gengur og ég hugsa oft það bara eins og, nú er ég búin með sömu konunni í 20 ár og bara ástfanginu fyrir haus og það hjálpaði mér ósað mikið þegar að vinna þetta að elska eitthvað og fá hann ekki, sko. Og eins og þegar ég er að leika Jack og er að segja við getum gert þetta, við getum verið hjá pappa og ég trúi þessu, sko. Ég trúi því sem hann er að segja því að hann heldur virkilega ekki að þetta getur gengið. Ég hugsaði eftir 20 ár og endanum kemur peningur í hann elskar hann samt, sko. Og ástin er svo sterkt afl, sko. Það finnst mér svo rosalega sterkt í þessu verki einmitt bara, við trúum þessu öll þegar við erum að horfa á þetta. Skilur bara, við getum látið þetta virka. Við getum gert þetta, en samt er allt á móti. Okkur langar að trúa því. Samt er allt. Það segir þetta náttúrulega bara fyrir alltaf. Og þetta er svo galin pæling og spáir í því, skilur. Það er einhver að rísa upp í kirkjunu og segja, þetta er ekki rökrétt. Nei, þetta er ekki rökrétt, kallið minn. Er þetta alveg viss? Þrauka í 20 ára lengur fjarsambandi, það er svakalegt. Já, bara, þetta er alveg, þetta er dálítið merkilegt að hugsa til þess, sko. En þetta er, svona er þetta. En þeir hafa ekki forsögu sem homar. Þannig að þeir hittast þarna upp á fjallinu og þetta verið bara svona ungsmannsgredda. Þeir eru að ríða hver öðrum að leiðundum. Þannig lítur Hilmir Snær sem kemur fram alveg frábærlega í nokkrum aukalutökum. Já. Hann lítur þannig á þetta. Það séu bara einhverjir drengir. Að vitlýsast þarna, sko. Hann hafði ekki mikla trú á ástikar, ég held ekki. Nei, það held ég ekki, sko. Þetta er bara rámt eins og hann. En það er líka, sko, þú veist, viðhorf þessa manns og þess tíma, sko, að það sé bara ekki til, skilur, að þú veist, 2 menn að elskast sé bara ónáttúra og það, og þú veist, og konseptið ást tilheyri bara ekki þeim heimi og svona. Já. Og þeir trúa því líka sjálfur. Þeir mér að, þú veist, það tekur þá... Það er ekki fyrir fjárverurnar að þeir fara að gruna að þetta hafi verið ást. Já, og það er líka eitthvað sem ég veist fallegt við þetta er að þú veist, þetta verður eiginlega ástið fyrstu sín, en það tekur á mörg ár að læra einn svona kallaða ást eða tala það og þú veist, þeir segja það ekki eins og beinlínis upphátt, þeir komast ekki einu svona svo langt, sko. Það er hver mikið haft að samfélag og svona hvað mikið þeirra bara fortíð og bakgrunnur hefur heilið fyrir þá, sko. En sko, þú veist, við höfum skoðað að, þú veist, mögulega af því að það er munur þarna á þeim, sko, hversu mikinn ótta þeir bera í brjósti gagnvart þessum tilfinningum, sko, og það er eins og að Jack sé örlítið frjálsari. Já, hann er það. Og það er svona svona leikum okkur að þeirri hugmynd að hann mögulega hafi kannski gert einhverjar tilraunir. Hann fer og leitar að... Já, umfram hennis. Þannig að þar er teiknaður upp einhver munur og það er svona líka sér hann aðeins meiri tækifæri og hann leifir sér aðeins meira að dreyma. Já. Hann er sildari, Ennis er svo mikill sveitakall, hann hefur ekkert farið neitt, sko. Það getur líka verið að þegar hann deyr, það er náttúrulega allir sér myndin, þannig það er ekkert að vara neitt við. Spoiler. Höskuldar viðvörun. Þegar hann deyr og þú kemur heim til fóreldrans
og þá opnast fyrir því að líf hans var kannski ekki eins og þú helst, af því að þú ert líka með ákveðin svona ljósrauðan draum hann og hefðir geta vitað það betur og reyndar kemur það fram að því að við grunað að ferðirna til Mexíkó snerist kynlíf. Þannig það líka svona að þú heldur svo lífi með svolítið fölskum draum hann. Já, það alveg hluti af þessu. Og það það mjög fallega lokasinnan hann. Já, takk fyrir það er gaman að heyra. Við þetta líka spilar inn í þetta þú veist, bara svona þessi karlmennska að tala aldrei nokkuð skapaðan hlut. Hvort sem þú ert samkynhneigður eða ekki. Það bara talar ekki tilfinningar, talar ekki fortíðina, talar ekki drauma þína. Það er allt bara þagað í kaf. Og þetta auðvitað bara mein karlmannsins bara aftur í aldirnar og enn þann dag í dag. Heldur það þegar karlarnir fara að tala að við förum ekki að hugsa, guð, hvað það var gott þegar þau þögðu? Nei, held ég ekki. Ég held að það bara að menn loksins opna munninn og byrja að tala saman eitthvað haldbært og raunverulegt og mikilvægt að það sé súrefni og næring fyrir alla. Og stundum bókstaflega lífsbjörg af því að þú veist, af því að allt það innra líf sem á sér stað hvort þú nefnir það sínum nöfnum eða ekki og það gerir það verkum að þú veist að menn sem ættu svo sannlega að opna sig og deila tilfinningum sínum og leita sér hjálpar gera það ekki neitt, því að það er bara einhver svona þagnar kúltúr sem umvefur þá. Þessin mér finnst mjög fallegt við þessa sýningu því að Gummi P. gítarleikari, hann sem sagt þegar við förum inn í sinni okkar þar sem að við fyrst verðum saman, skulum við segja hann var ekki á sýningunni? Nei, hann forfallaðist og ég verði að viðurkenna að ég var svolítið svegt fyrir því ég hugsaði bara, þú veist, alveg saman hvernig þetta verk er ef hann fyrir að spila svona stálgítar eða eitthvað, þá er ég alveg til að loka komdu bara aftur nema hvað hann sem sagt þegar við vorum að byrja og vorum svona að byrja á að sína þetta verk þá einhvern veginn, þegar sú sena byrja þá fann hann einhverja kalla í salnum og fylgdist með þeim sem voru kannski með konunum sínum þá, þú veist, þetta sumir lítu undan og einhvern veginn, en einhvern veginn síðan sogast þeir inn, við skoðum það var að tala 60 plus og þessi kynslóð hefur ekki farið á svona, og svo ég get bara einmyndað með tengdapabba minn sem kom, og mamma mín höldum þá kalla, þetta er nú ekkert svona þetta er ekkert neitt in your face Nei, ég held nefnilega að þeir hafi haldið þetta væri það það er það ekki en eins og bara mamma mín, hún satt og horfði á þessa senu og hún segir bara upphátt, oh boy skilur, sonur minn er þarna og þú veist, og þetta er svo hollt einhvern veginn, því að þú veist, við erum ekki að ögra, við erum ekki að meiða, við erum bara að gera eitthvað sem er fallegt, og þegar að fólk áttar sig á því, þá er það svo fallegt, Þetta er sýningin og takk fyrir hana. Þið eru að fara á æfingar og fleira. Þið eru í söngleik ársins sem að verður mikill bravúr. Já, læti. Svakaleg mikil sprengja. Þið eru að fara beint á dansaðingu. Já. Þú ert í Hamlet? Ég er í Hamlet, það er svona hinum megin á leikhússkalanum Við erum bara að fara að ræða lífsins málefni og greina listina og við náttúrulega vorum líka bara að fara af stað og erum svona ennþá bara í greiningarferlinu, þannig að lítið af dansaðingum hjá okkur í Hamlet. Hamlet á vel við í dag, svona ungur drengur sem er lokaður inn í úlingaherbygginu. Já, heldur betur. Ratar ekki út. Heldur betur. Ratar ekki út. Herðu, takk fyrir að koma hingað, Jóhann, Valur og Björn. Kæra þakkir. Já, takk fyrir okkur. Og við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Hvar skrái ég mig í áskrift? Samstöðin.is Borgar sig að vanmeta menntun. Þetta var yfirskrift málþings sem fór fram í gær. BHM hélt það og þar var kynnt ný skýrsla Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands virði háskólamenntunar. Þekking sem tryggir framtíð Íslands er í hættu. Ísland er að dragast aftur úr viðmiðunarlöndunum
Og þessi nýja skýrsla, hún sýnir að arðsemi háskólamenntunar hér á landi hefur aldrei verið minni en núna með því lægsta sem gerist í OECD-ríkjunum. Hlutfall ungs fólks með háskólamenntun undir meðaltali og undir markmiðum Evrópusambandsins. Þróunin hér á landi, hún í andstöðu við það sem hefur verið að gerast í nágrannalöndunum. Verst koma þeir út sem sækja sér æðri menntun í listnámi. Neikvæð fjárhagsleg útkoma getur blasað við hjá þeim eða við þá sem að hætta námi, taka stúdentspróf og setja þar punkt. Og ég nefni þetta í samhengi við það að það heilmikil umræða það í samfélaginu að við séum ekki að sinna listum, listsköpum eða jafnræði barna og ungmenna til listsköpunar sem skildi. Inn í þetta samhengi mætti líka draga að samkvæmt svörum sem Dagur B. Eggertsson borgarstjóri fékk á dögunum við fyrirspurn, þar að segja fyrrverandi borgarstjóri, núverandi þingmaður Samfylkingarinnar á dögunum, það eru 60.000 fermetrar í húsnæði, 60 fermetrar af húsnæði í eigu ríkisins. Standa auðir út allt land og ég rak augun í umræðu það mál á Facebook síðu dags. Þar blanda hún sér í umræðina hún Guðrún Jóhanna Ólafsdóttir, söngkona og skólastjóri Söngskólans. Og ég ætla að ræða við hana núna næstu 40 mínútur eða svo sittkvað af því sem að ég hef drepið á. Vertu velkomin. Já, takk kærlega fyrir að bjóða mér hérna í þáttinn. Mjög ánægilegt. Heiður að fá þig. Takk fyrir. Þú sem sagt hafðir afskipti í umræðinni af þessum 60.000 fermetrum, ef við byrjum bara þar. Þú sást leið til þess að minnka efnahagslega stéttaskiptingu, fjölga möguleikum barna sem að kannski ekki búa við mjög sterkan fjárhag foreldra þeirra og varst að svona velta fyrir þér hvernig við gætum brúað bilið sem meðal annars var fjallað hjá Ríkisútvarpinu fyrir skemmstu að það eru jú ekki öll sem hafa efni á að stunda tónlistarnám og svo eins og ég nefndi áðan í inngangnum þá þurfum við líka að búa til sterkari hvata fyrir þá sem að fara alla leið. Einmitt, já. Já, ég rak augun í þessa færslu hjá Degi, mjög áhugavert að hann skuli minnast á þetta, því að reyndar held ég hafi verið tekið fram að 25% eignana væru með míkluvandamál, eins og náttúrulega ótrúlega algengt á Íslandi. Já. Og bara ég skil ekki að hvernig við getum ekki byggt húsin okkar betur eða hugsa betur þau svo að fara ekki svona mikið til spillis. En það sem ég var að velta fyrir mér þegar ég skrifaði svona athugasemd við þetta og eða komið þessa hugmyndin var að það væri sniðugt að nýta eitthvað af þessum 60.000 ónotuðu fermetrum í til dæmis að nýta þá fyrir tónlistarskóla ef það hendar og þá ég að tala 75% sem eru ekki mikluð en vegna þess að og ég var þá líka sett þetta í samhengi við erfiða stöðu tónlistarskólana og reyndar sérstaklega í Reykjavík. Nú hefur mikið verið svona sótt að tónlistarskólanum. Ég hef ekki séð mikið þetta, held að fólk kannski hef ekki alveg áttað sig á því en það var niðurskurður, rúmlega 7% niðurskurður núna síðast á sviði Reykjavíkurborgar varðandi menntun og frístundir. Einmitt. Og þetta þýddi 7% niðurskurð til allra tónlistarskólana. Sem rekstrarlegt. Sem rosalega mikið og þar að auki Því ekki rekstrarkostnaður að hækka með að hækkandi launum? Í rauninni ætti kerfið að vera þannig að kennslukostnaður í tónlistarskólum ætti að vera greiddur af hinu opinbera en svo rekstrarkostnaður af skólagjöldum og rekstrakostnaður þá húsnæði og bara hiti, rafmagn, ritari líka, þrif, bara allar skrifstofuvörur og svoleiðis. En það sem að gerist ítrekkað að þegar verður svona niðurskurður og þar hefur ekki fekk til dæmis Söngskólann í Reykjavík 23% niðurskurð frá ríkinu
fyrir mið- og framhaldsstig núna fyrir þetta skólaár. Þannig að við erum náttúrulega bara eiginlega í sjokki, sko. Og og ég búin að... Já, nei, þetta náttúrulega bara, þú veist, kannski ekki til fjölmiðlum og fólk ekkert að velta þessu fyrir sér, en það sko þannig með sko fjármagn á bak við tónlistarnám að í söngnámi á Reykjavíkurborg að greiða kennslukostnað, þar að segja launkennara, fyrir grunnstig í söng, og þetta eru sko 3 stig í tónlistarskólum sem eru ekki á háskólastigi á Íslandi, er grunnstig, miðstig og framhaldsstig. Og þetta eru svona gömlu 7 stigin í kerfinu, áður var þetta 8 stig og svo var þetta að taka burtfarapróf, einleikarapróf í gamla kerfinu, núna heitir þetta grunnstig, miðstig og framhaldsstig. En miðstig og framhaldsstig, þar á kennslukostnaður að greiðast að ríkinu í gegnum jöfnunarsjóð. En sko peningarnir sem koma eru bara, virðist vera einhver svona handahófskend upphæð sem að nægir ekkert sko til þess að kenna það sem að þarf að kenna. Og því að bara ríkisstjórnin ákveðin einhver ákveðina upphæð sem fyrir jöfnunarsjóð og jöfnunarsjóður greiði fyrir ýmislegt og svo fara þessar upphæðir á sveitafélögin og svo skipta sveitafélögin þessum upphæðum á milli málaflokka og þar með eru tónlistarskólanir, þannig að það er Reykjavík þá sem ákveður allaveg hvað söngskólinn í Reykjavík fær mikið og núna fengum við 23% minna heldur en í fyrra, sem er náttúrulega bara sjokk því að við erum að reyna að halda áfram að kenna fólki sem er búið að vera í námi, er komið í mið- og framhaldsstig og við viljum náttúrulega útskrifa nemendur, en þetta þýðir bara við þurfum að skera niður töluvert í kennslu sem að þýðir náttúrulega minni vinnu fyrir kennarana og þetta er 23% sko, það er niðurskurður á miðstigi og framhaldstigi og 7% niðurskurður á grunnstigi í Reykjavíkurborg og þetta kemur á sama tíma að það hafa orðið launahækkanir kennara sem við náttúrulega fögnum, en við fögnum því ekki ef að launahækkunum fylgir niðurskurður sem þýðir að sko þeir sem að fá að kenna fá hærri laun en færri fá að kenna, við fáum að kenna færri kennslustundir. Þannig að og þar auki sko þessar launahækkanir sem á orðið, ríkið hefur ekki brugðist við þeim, þannig að við erum bara með sko sömu upphæð og vorum með það vera launahækkanir en skólarnir fá ekkert, auka pening frá ríkinu, þannig að þá spyrum við hvernig á þá að greiða launin vegna þess að í raun á ekki að greiða laun með skólagjöldum. En að lokum, þá verður einhvern veginn að greiða launin, þannig að annarkvort verður að nota skólagjöld eða reyna að fá einhverja styrki eða bara selja húsnæði. En það sem ég var að tala í sambandi við færslu dags var sko... En má ég aðeins byrja á nú koma því, hafa þá ekki skólarnir verið að hækka skólagjöld? Jú. Já. Og skólagjöldin sko geta verið bara mjög há og þannig og ef þau eru há þá náttúrulega hafa efnaminni fjölskyldur minni möguleika á því að senda börnin sín í tónlistarnám og þá verður tónlistarnám einhvers konar elitunám sem að við viljum ekki að sé raunin, og ég myndi náttúrulega helst vilja lækka skólagjöldin en það sem ég var að tala sko í sambandi við þá þessa fermetrasestanda auðir, þá er hugmyndin mín að ríki myndir bara láta tónlistarskólana fá fermetra undir sína starfsemi svo að skólarnir þurfi ekki að standa undir þeim kostnaði með skólagjöldum vegna þess að þá getur skólagjöldin lækkað og þá getur fleiri krakkar haft aðgang að tónlistarnámi og ekki bara börn efna meiri fjölskyldna. Getur húsalega verið til dæmis mjög mikill kostnaðarliður? Já, bæði húsalega og svo reynda líka sko fasteignagjöld ef að skólarnir búa það vel að eiga eigið húsnæði. En það er þannig sko skólarnir í Reykjavík, tónlistarskólarnir, þá er ég ekki að tala um skólahljómsveitirnar heldur skólana, að þeir eru sjálfseignarstofnanir og þannig að sko Reykjavíkurborg rekur ekki tónlistarskólana, þeir reka sér sjálfur og eru á framlögum frá Ríki og borg en framlögin eru mjög ótrygg. Þannig að skólarnir eru alltaf í einhverju svona limbo að reyna að komast af og nú var ég ráðin sem skólastjóri fyrir 1 ári við Söngskólann í Reykjavík og mjög áhugavert starf og svoleiðis, en ég hafði alls ekki áttað mig á hvað þetta var mikil sko rekstur, eða það er að segja sko það sem ég er að glíma við sem skólastjóri er mér mikið bara að reyna að halda skólanum að floti með öllum þessum niðurskurði sem kemur frá Ríki og borg, í staðin fyrir að vera kannski bara einbeita mér að gæðum námsins og svoleiðis, að þá er ég alveg með Excel-skjölin á fullu, en á sama tíma
sko má skólastjóri ekki vera viðskiptafræðingur vegna þess að skólastjóri verður að vera það sem heitir tónlistakennari 3 þetta er manneskja sem er með staðgóða tónlistarmenntun og ég er með masterspróf í tónlist en ég er ekki viðskiptafræðingur en ég er samt bara situr framan Excel-skjölur og reyna að láta þetta allt ganga upp og aðstoðarskólastjóri má heldur ekki vera sko viðskiptafræðingur. Við erum búin að skera það mikið niður sko í söngskólanum til þess að lækka ekstra kostnað að við erum ekki með neitt aðstoðarskólastjóra og við erum bara með ritara í 75% starfi og við erum bara að reyna að draga úr öllum kostnaði eins og við mögulega getum en halda samt alltaf gæðum kennslunar gangandi. Maður spyr sér hvort hæfileikum þínum menntun og reynslu sé vel varið í allan þannan Excel-tíma. Nei, í rauninni ekki sko og það sem Reykjavíkurborg geti líka gert væri kannski að styðja skólana með alla þessa miklu skrifstofun og svo krefst Reykjavíkurborg líka þess að skólarnir séu með sko endurskoða ársreikninga og það er mjög mikil kostnaður líka sem að skólarnir þurfa að bera, kemur þá líka af skólagjöldum og þannig að nei, og ég heldur rauninni að væri bara betra ef að sko Reykjavíkurborg myndi reka skólana eins og reynda mörg önnur sveitafélög gera. Já, bara stíga skrefið tilbaka. Já, í rauninni sko og sveitafélög í bara kringum Ísland er að reka sína tónlistarskóla, það er reynda mismunandi form á þessu en og svo er líka áhugavert að sko það eru háskólagjöld í Reykjavík og það er líka mjög langir biðlistar í tónlistarnám og svo líka að þá settir Reykjavíkurborg nýlega aldurstakmörk á tónlistarnám. Þannig að áður þá, ef þú hafðir áhuga á að stunda tónlistarnám, þá kannstu farið í tónlistarnám, en núna getur ekki farið í hljóðfæranám eftir 18 ára aldur og þú getur ekki farið í söngnám eftir 25 ára aldur. En margir af okkar bestu söngurum eins og bara Kristinn Sigmundsson og Kristján Jóhannsson og Dittu, þau voru að stunda sitt nám eftir þann aldur þó að þau byrjaði að syngja fyrr, sko. En það var ekki hægt að leipa þeim inn í sko grunnnám, í söng í Reykjavík í dag. En þessar reglur eiga bara við í Reykjavík, þær eru ekki, sko, þú getur alveg farið bara í nám á Húsavík eða í Reykjanesbæ, en ekki Reykjavík. Þannig að í rauninni standa sko nemendur í Reykjavík höllum fæti gagnvart landsbyggðinni. En mörgum finnst kannski að Reykjavík ætti að vera leiðandi. Nákvæmlega, einmitt. Og nú er ég söngkona, þannig að ég er tónlistarmaður og náttúrulega sé hver jákvæð áhrif tónlistar eru á fólk og hefur náttúrulega gaman að tónlist og mikið yndi á tónlist og tónleikum og svoleiðis, en svo sé ég líka sko mjög mikil jákvæð sálræn áhrif, ekki bara fólk sem er atvinnumenn í tónlist, heldur bara þá sem að stunda tónlist, njóta tónlistar og eru líka sko virkir þáttakendur í tónlist og núna til dæmis má setja þetta alveg samhengi við Guðlan september að það er vitundavakning geðræn málefni og nú er þetta þunglindi og kvíði, þetta eru svona mjög stór vandamál í okkar samfélagi og líka fólk sem er að taka sitt eigið líf eða stundar sjálfskaða, alls konar fólk sem á við mikla erfiðleika að etja og menning er náttúrulega rosalega stór þáttur í því að gera líf bærilegra fyrir fólk sem á við alls konar vandamál að etja. Þú veist, hvar væru við án menningar? Hvar væru við án tónlistar, ritlistar, kvikmynda, dans, myndlistar? Þar er svo mikil tjáning, það er svo mikil útrás og mikil tjáning. En ef fólk hefur ekki aðgang að menningu, að þá getur ekki fengið þessa útrás. Og bæði er náttúrulega hægt að njóta menningar en það er líka hægt að vera virkur þáttakandi. Og ef við setjum þetta í samhengi við til dæmis söng, að þá hafa verið gerðar margar vísindalega rannsóknir á því hvað gerist þegar við syngjum. Að þegar við syngjum þá framleiðum við endorfín og oxytocin, þannig að söngurinn gerir okkur glaðari. Og þannig að sko það næstu, þú veist, já, á ég fari sálfræðitíma að fara í söngtíma, skilur þú veist, það eru margir og það eru margir sem er að stunda söngnám sem að segja bara ég verð bara að mæta í söngtíma því að þú veist, það bara gerir mér svo óbúslega gott. Það er svo gott fyrir sálarlífið, auðvitað náttúrulega líka mjög gott að syngja í kór, þannig ég líka hvet fólk til að gera það og það er náttúrulega frábært. En ef þú vilt syngja ennþá betur hvort sem það er sem einsöngvari eða kórsöngvari, að þá gagnast þær því náttúrulega mjög mikið að fara í söngnám og læra og svo ekki ertu bara
bara læra að beita röddinni heldur líka að lesa nótur, koma fram, auka sjálfstraustið, túlka, kafa í texta og ljóðlist er náttúrulega líka mjög mikil útrás fyrir okkur. Við kannski sjáum okkar sálarlíf endurspeglast til dæmis í ljóðlist og þá kannski, og þegar við förum í leikhús eða við hlustum á tónlist eða við framkvæmum einhvers konar list sjálf, það verður einhvers konar svona katharsis, einhver útrás sko, sem við fáum og sem að gera okkur gott líka sálarlega. Þannig að sko að bara svona minni á það sko við stjórnvöld og þá sem að halda utan peningana að auðvitað að þú veist sko að hvað list og menning er rosalega stór hlutur í geðrækt. Og hvað er mikilvægt að stunda menningu og listir til þess að bara hafa það, þú veist, til þess að eiga betra líf. Og auðvitað er náttúrulega mjög mikilvægt, þú veist, framleiðni og skapa verðmæti og peninga og allt það. En svo hugsa maður til hvers samt. Þú veist, erum við ekki að leita að einhvers konar hugarástandi? Og þetta, og jú, auðvitað við viljum náttúrulega öryggi, við viljum, þú veist, við verum að búa í húsi, borða mat, það verður að vera heitt og svoleiðis, en svo þurfum við líka eitthvað meira, við erum ekki bara manneskjur sem að bara lifa á því, við þurfum líka eitthvað sálrænt, við þurfum menningu, við þurfum eitthvað til þess að pæla í, eitthvað sem er ögrandi, sem er skemmtilegt, við þurfum að fá útrás og bara fá að vera manneskjur. Og má ekki segja einmitt þetta sko gerir listina svolítið öðruvísi atvinnuveg heldur en margan annan atvinnuveg að við erum ekki bara að tala um störf, við erum ekki bara að tala um starfsgreinar, við erum líka að tala um eitthvað sem glæðir líf einstaklinga og þjóða, lyftir lífið okkar upp á hærra plan og það kallar á sérstakann stuðning í góðum menningarlöndum. Nákvæmlega. Er það ekki? Jú, þannig að til þess að góð list verði til þá þarf náttúrulega að leggja rækt við hana og þá þarf náttúrulega að leggja fjármagn í listnám og í listinnar og bæði náttúrulega í listræn verkefni en svo líka í menntunina sjálfa og ekki draga peninga út úr henni til að setja í eitthvað annað sko, þú veist, til þess að við setjum þetta í samhengi að þetta er mikilvægt mál fyrir sko, þú veist, fyrir allt þjóðfélagið að þetta nám sér til að það sé virt, að það sé styrt og svo líka annað sko, sem ætti náttúrulega runni að efla það því að sko, og veita líka fleirum aðgang, það sem við höfum líka séð er að nú eru náttúrulega innflytjendur og nýbúar mjög stór hluti af íslensku samfélagi en ekki jafn stór hluti af tónlistarskólanum, af tómstundaiðkun og ég hef líka séð þetta reyndar í sambandi við íþróttir og það er náttúrulega mjög mikilvægt að þetta fólk til þess að það aðlægist íslensku samfélagi og verður hluti af okkar samfélagi og tengist öðru fólki og svoleiðis verður ekki félagslega einangrað. En svo kallar inngilding. Já, nákvæmlega. Fyrir inngildingu nýbúa að þeir hafi aðgengi að þessu. Þeir hafi, og þar með talið þeir hafi aðgengi að tónlistarnámi. En það er sko í Söngskólanum í Reykjavík að það eru alveg líka, sko það er ekki bara þú veist, Íslendingar sem eiga íslenska foreldra, það eru alveg krakkar, þú veist, ýmsum þjóðurnum og svoleiðis, en við myndum samt vilja sjá fleiri. Og ég myndi líka vilja sjá bara í þjóðfélaginu einhver svona sérstök sko listræn verkefni sem myndi miða að því að gefa nýbúum aðgang að menningu á Íslandi og til dæmis, ég nefnir bara sem eina hugmynd, ég hef ekki tíma til að gera þetta sjálf en það eru einhver sem geti gert það, til dæmis að vera með kór fyrir nýbú eða innflytjendur eða flóttamenn. Nú þekki ég fólk sko í London, það er náttúrulega ekki að sama, þú veist, flóttamaður eða þú veist, nýbú innflytjendur, náttúrulega alls konar, bara fólk frá alls konar löndum sem kemur að mismunandi ástæðum til Íslands. En til dæmis kór þar sem að fólk gæti sungja á íslensku, fólk sem er af erlendum uppruna og lært íslensku í gegnum söng vegna þess að sko ég þekki það sem söngkona hvað ég hef lært mjög mikið í erlendum tungumálum á því að syngja á erlendum tungumálum og ég lærði, þetta lærði náttúrulega íslensku, dönsku og ensku í skóla og svo lærði ég frönsku og þýsku í MH og svo fór ég í ítölsku hjá Pála og Turki í málaskólanum Mými, svo reynda giftist ég Spánverja sko þannig ég hef betur lært kannski spænsku en þannig að ég þetta læra hana seinna en sko ég byrjaði raun ofta á því að syngja á tungumáli á þess að kunna tala það. Svo þú veist, laði ég mig fram við, og ég var reynda búin að læra líka eitthvað í þýsku og frönsku áður og svona, en þú ferð að skilja tungumál svo miklu betur þegar þú syngur á því. Og líka þegar þú syngur að þá ertu
þá það tungumál sem þú ert að fást við ljóðlist sem að er náttúrulega yfirleitt mjög falleg list og það verið að nota tungumálið á mjög svona skapandi hátt en allavega þú lærir orðaforða þú lærir líka framburð þú lærir að setja orð í samhengi en þetta líka með framburðin og það annars sem við lærum í söng að það að skerpa eyrun fyrir mismunandi ljóðum. Hvernig, þú veist, talar Þjóðverji, hvernig talar Frakki, hvernig talar Ítali og svoleiðis. Þannig að þú veist að ég opna eyrun fyrir því, reyna að herma eftir því og að því leiti þá ég að þjálfa, þú veist, varirnar, tunguna, kjálkan og allt til þess að setja líkamann í þá stöðu að geta framleitt þessi hljóð. Og þannig að og við náttúrulega Íslendingar lærum rosa mikið bara jafnvel krakkar þú veist bara af tónlist þú veist í ensku og svona auðvitað lærum náttúrulega líka af YouTube og kvikmyndum og sjónvarpsþáttum og allt það en allavega ég held að að þessi möguleiki til þess að læra tungumál í gegnum söng má alls ekki vera vanmetin og þetta svo auðveld leið til þess að kenna fólki tungumál ég með þetta þú veist með hópa fólki þetta ódýr leið, mjög ódýr leið eða þú ert bara með eitt kórstjóra skilur og svo ertu bara með kór og fólk að læra lög og syngja þau saman og það gaman þú veist, fólk vegna þess að það verður oxytón framleiðsla, það verður endorfín framleiðsla þú byrjar að anda með öðru fólki sem líka annað sem gerist, þú ert að syngja með öðru fólki þá þú andar á sama tíma og svo verður hljóðið til sem endar mjög svipað því nú ég mikill aðdáandi jóga fyrir ekki þess að vaða úr einu annað en ég setja samt í samhengi vill að bara í jóga sem mikið gert svona þú veist fólk að fara í jógatíma það byrja kannski að smá hugleiðslu og kannski öndunaræfingum þetta mjög tengt söngnum og svo ómi þar sem allir anda saman og svo og það verður þessi titringur það eitthvað við þetta hljóð sem hefur svo góð áhrif á okkur svo slakandi áhrif þess vegna hefur þetta verið notað í mörg hundruð ár vegna þess að það verða til þessar hljóðbylgjur sem hafa svona slakandi áhrif og kórsöngur bara stærri útgáfa í rauninni af ómi það að segja þú ert ekki bara að syngja þú ert að syngja texta og heilu lögin og allt það en fólk að anda saman og hjartslátturinn fer svona nálgast hjartslátturinn í manneskjunum sem við hliðina á þér þú ert farin að anda með manneskinu sem við hliðinu og þá ertu farin líka að mynda tengsl og þetta verða rosalega sterk tengsl á milli fólk sem að syngja í kór vegna þess að raddirnar hljóma saman fólk anda saman, hjörtun fara svona samstillast, mætti segja bæði líkamlega og andlega og þannig að og fólk verður oft mjög góði vinir þeir sem að syngja saman í kór þess vegna ég segi, þú veist, þetta ekki fullkomin leið til þess að bjóða fólk velkomið til Íslands, þú veist, leyfa þeir að læra íslensk lög og syngja saman og læra þannig tungumálið og líka náttúrulega styrkja þá sín félagslegu tengsl og svoleiðis og gera eitthvað gott, eitthvað uppbyggjandi, þú veist, við tíma sinn og þetta mjög ódýrt en annað, því að ég veit að þú hefur líka áhuga á og við vorum að ræða áður en það viðtal hófst, þú bara stoppa mig við tala mikið. Nei, bara gera svo, það bara heillandi að hlusta á þig. Ok, en þá varstu að ræða þann vanda sem hefur komið upp á Íslandi sem það vanda tónlistakennara á Íslandi. Já. Og það ein brotalömin já, það ein brotalömin önnur að það vantar tónmentakennara á Íslandi ég lærði sjálf í gamla daga í tónlistaskólanum í Reykjavík sem ekki til lengur en var í rauninni að menntaskóla í tónlist og á sama staði Skipholti 33 og þar var hægt að læra að vera hljóðfæraleikari og söngvari og það var líka hægt að læra að vera tónmentakennari og hvað það að læra að vera tónmentakennari það þú lærir á píanó, þú lærir söng þú lærir að stjórna kór og maður sem ég þekki til dæmis lærði að vera tónmentakennari í Sibeliusar-akademíunni í Finnlandi í Helsingi og þar þú veist lærir þú lærir á þitt hljóðfæri svo lærir á auka hljóðfæri allir þurfa að kunna píanó þú lærir að lesa hljóma stjórna kór, stjórna hljómsveit útsetja tónlist líka vinna með hópa það svo rosalega margt sem lært í þessu námi stundum það líka upptökutækni þannig að fólk sem fer í gegnum þetta nám það getur orðið tónmyndakennarar kórstjórar, tónlistakennarar þetta fólk fer líka mjög oft út í poppið líka það verða framleiðendur, pródusentar fólk sem í hljómsveitum að útsetja fyrir aðra og svoleiðis Gríðarlega svona praktísk alhliða Já, það ekkert svona nám á Íslandi Það algjör vöndun á svona námi á Íslandi og þegar tónlistarskólinn í Reykjavík hætti að vera tónlistarskólinn þá bara var ekki tónmyndakennaranám Listaháskóli Íslands ákvað að vera ekki með þetta nám og það ekki hægt að læra þetta í menntaskóla í tónlist og eina kórstjórnanámi sem þú getur farið á vegum Tónskóla Þjóðkirkjunnar
og sem alltaf bara frábært að skuli vera til þar en það ekkert almennilegt tónmenntakennara nám á Íslandi og það svo mikið vöntun á þessu vegna þess að þetta svo frábært nám og þannig getum við líka búið til svo marga góða tónlistamenn sem getur unnið við svo margt og eina afleiðingu þessa að það vantar mjög mikið tónmenntakennara inn í skólana auðvitað eru alls konar tónmenntakennarar og fólk sem kannski með tónlistamenntun á ýmsu sviði en ekki alveg sérhæfingu þessu. Það var í Listaháskólanum var leið sem búið að leggja niður núna sem var skapandi miðlun og ýmsir sem eru kórstjórar í dag lærðu þar og fóru í gegnum það nám eins og Hildigun Einarsdóttir eða Lilja Dögg söngkona eða Sunna Karen sem með barnakórinn í Langholtskirkju en það ekkert svona nám í dag. Þetta algjör skortur á þessu námi og ég skil bara ekki að þetta skuli ekki vera til. Þetta svo mikilvægt. Þetta mikilvægt fyrir tónlistamenn og þetta mikilvægt fyrir bara samfélagið allt. Og þú sagði hvað verið auðvelt að búa til svona tónlistamenn sem að geta bara gengið inn í rosalega mörg störf og líka þá að það væri til dæmis kór í hverjum einasta skóla. Það ekki í dag. Það ekki kór í hverjum einasta grunnskóla og það heldur ekki kór í framhaldsskólanum og þeir kórar sem hafa verið í framhaldsskólanum hafa dreigið saman. Það einn algjörlega blómstrandi kór og það kórin í menntaskólanum við Hamrahlíð sem að Hreiðar Ingi Þorsteinsson stjórnar. Frábær kór. Og það eru 60 krakkar sem var í inntökupróf til þess að komast inn í þennan 90 manna kór. Þú sér áhugan, rosalega mikill áhugi. En þannig að það eru mjög margir sem komast ekki inn. Myndi ekki vera meiri áhugi fyrir svona kórum annars þar, það held ég, en það vantar bara fólk. Það vantar fólk sem getur leitt þetta og fær líka náttúrulega borgað fyrir að gera það. Og það vantar líka skilning hjá yfirvöldum hvað þetta mikilvægt fyrir samfélagið. Þetta svo auðveld leið, þetta svo ódýr leið og hún getur skapað svo óbúslega mikið, svo mikil menningarleg verðmæti, geðræn verðmæti, félagsleg verðmæti fyrir samfélagið. Einmitt þessi ábati samfélagsins, hann finnst mér mjög lítið í umræðinni og við erum orðin svo efnislega þenkjandi, við erum vönið að geta rent einmitt öllu í gegnum bara einhvern Excel og metið útkomuna eftir einhverjum tölum og þarna finnst mér sem 60 kalli sem að hef nú alltaf fylgst svona sæmilega vel með listalífinu hérlendis, tel ég og ég hafði utan landsteinuna að það hefði orðið svona ákveðið skilningsrof og mér veist ekki margir til dæmis þingmenn vera að tala fyrir þessu. Hér var fyrrverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins daginn, Vilhjálmur Bjarnason og hann talaði svona bara menningarlega fátækt sem hefði svona byrjað að skapast fyrir nokkrum árum inn á Alþingi. Ég var að vitna í þessa skýrslu sem sýnir það að tækifæri til sæmilegs efnahags hjá þeim sem að fara í háskólanám, tengt listnámi eru önnur og minni heldur en hjá öðrum. Þú nefnir alls konar áhugaverða hluti eins og með það að fólk sem með ákveðna kennitölu að það get ekki lengur haldið farið í manstu eftir lastu smásögu Þórarins Eldjárns miðaldra mann sem að fór að læra á blokkflautu hjá Spes blokkflautukennara. Nei, ég hefur greinlega að lesa hana, ég held mikið upp á Þórarinn Eldjárn. Já, líf hans breyttist með mjög dramatískum hætti við það en sem sagt Spes blokkflautukennari, hún ólíkleg núna til þess að vera í aðstæðum til þess að kenna miðaldra manni á blokkflautu samanber það sem hún sagði áðan og svo það sem skrýtnast í þessu öllu það að ég gluggaði nú aðeins í svona gögn aftur í tíman, rannsóknir og svona og það var til dæmis gerð skýrsla árið 2002 það að framlag menningar og skapandi greina til verðmætasköpunar á Íslandi sem Ágúst Ólafur Ágústsson hagfræðingur vann. Hún sagði að beint framlag menningar og skapandi greina hér á landi nam þá 3,5% af landsframleiðslu eða 150 milljörðum króna árið 2022 fyrir þá sem skilja bara tölur og skilja bara efnahagslegar stærðir og opinber fjárfesting 1 krónu í menningu og skapandi greinum verður að 3 krónum í hagkerfinu þegar allt
tekið saman. Þú ert búin að renna yfir nokkra þætti, við getum séð fram á lægri heilbrigðiskostnað ef fólk meitt fær útrás fyrir drauma sína og sköpun og sína ástríður og tengist og allt þetta. Minni kulnun og allt þetta. En það ber svolítið alltaf sama brunni að hér eru við að ræða saman ég og þú og jú, vonandi kannski sjá nokkur þúsund þetta viðtal. Kannski einhverju 20.000 en við tölum og það svona alltaf einn viðtalsþáttur og það eru birta skýrslur en það gerist ekki neitt. Nei, þetta náttúrulega í höndum stjórnmálamannana. Mér finnst líka áhugavert þegar eins og segir stundum þurfum við náttúrulega að koma með tölur til þess að fólk skilji hvað við erum að tala um. Já, og það þarf að setja þetta í efnahagslegt samhengi. Já. En þú veist, ef það þarf að gera það, þá þarf bara að gera það, þú veist, og það er fínt. En við verðum samt líka að muna að þegar við erum búin að mæta okkar frumþörfum, sem er bara að, þú veist, eiga húsnæði til að búa í, föt til að vera í, þú veist, við erum með hita, við erum með mat, og jú, menntun og aðgengi heilbrigðisþjónustu og svona ákveðna hluti að þá er eitthvað meira sem við þurfum og við græðum peninga og þú veist, þegar við erum búin að mæta þessum þörfum að þá, þú veist, viljum við kaupa okkur eitthvað meira. Við viljum, þú veist, kaupa okkur einhvern flottan bíl, skiluru, og æðislegt sófasett, eða þú veist, einhver rosalega flotta skarkgripi eða þetta og hitt, og fara í utanlandsferð og svoleiðis. En þú veist, að hverju erum við að leita? Við erum að leita að einhverju hugarástandi sem að gerur okkur hamingjusamari, hvort sem að það þá er í þú veist, í lengri eða skemmri tíma. En þegar við erum að kaupa hluti, að þá erum við að leita hugarástandi. Og þannig að þetta hugarástand kostar peninga en það er líka hægt að komast í þetta hugarástand, nú er ég ekki að tala um að taka eiturlyf eða drekka áfengi, en það er hægt að komast í þetta hugarástand líka um aðra hluti og það er fólk sem að nýtur mjög mikið lista og menningar getur komist í svo gott hugarástand annarkvort með því að njóta lista og menningar eða með því að vera virkir þáttengundur í því. Tónlist og nirvana, það bara beintengsl. En líka það því ríkara sálrænt líf sem þú átt, því minni þörf hefur fyrir, að segja kannski aukapeninga. Skilurðu, að þú veist að það er náttúrulega svo mikið bara innblínt, þú veist, á hagvöxt og við erum alltaf að vaksa og allt verður að vera stærra og meira og þú veist, og ég til dæmis með líka stjórna tónlistarhátíð sem heitir Sönghátíð í Hafnarborg og ég fæ oft þessa svona spurningu, eru það að stækka til dæmis, og ég hugsa, ég vil reyna ekki að við stækkum, ég vil bara að við séum góð, bara þú veist, að við séum betri, en við þurfum ekki að vera stærri. Það kom svona korporísku hugsunin í... Já, þú veist, allt þarf að stækka og allir þurfa að vera ríkari, skilurðu, en til hvers, þú veist, við erum að leita að hugarástandi og þetta, og þú veist, ég held að það sé bara rosalega mikilvægt að líka að muna þetta og að ef að þú getur komist í þetta hugarástand á, skulum segja, jákvæðan hátt sem er ekki með einhverjar slæmar afleiðingar, þess að segja, þú veist, ekki með því að taka eiturlyf eða, þú veist, drekka okkur blind full, þú veist, og sjá eftir á. Heldur hugarástand, sem við komst í jákvætt hugarástand á jákvæðan hátt og sem að endist líka einhver tíma, að þá höfum við ekki jafn mikla þörf fyrir alla þessa auka peninga. Og alla þessa sóun, þú veist, og þá erum við náttúrulega líka komin út í ennþá stærri hugsun sem er bara náttúran, umhverfið, jörðin, þú veist, bara að við erum bara eyða og kaupa og framleiða og henda, þú veist, og fá nýja flík til að komast í gott hugarástand, hendinni svo, þú veist, kaupa ykkur hlut til að komast í gott hugarástand, hendunum svo og svo leis. Þannig að þetta er líka hluti af miklu stærri mynd. Það er að segja, þú veist, menningin og gera sér grein fyrir hvað hlutinir eru, hvað okkar hugarástand er, til hvers eru við, hvað eru við að reyna, þú veist, hverju eru við að reyna að áorka, eru við bara að reyna að, þú veist, að byggja okkur píramíta sem við getum svo leið í sem múmíur setna meir, þú veist, ég vona svo opaslega rík í þessu lífi. Það er mjög góð spurning. Já. Þú veist, og mér finnst það alveg svona svolítið góð mynd fyrir hvað það er að safna bara verðmætum, á einhvern hátt sem að skila svo engu. Eða þú veist, þetta eru píramídnir náttúrulega mjög flottir og allt það og Egyptaland, flott land og svo leið. En þú veist, ég líka bara koma og þú veist, kemur út með svo frjálsverslun og þetta fólk, þú veist, það er með 6 milljónar á mánuði og þessi og það er rosalega mikið mjög ríku fólki í Íslandi. Og maður hugsa
ok, en þú veist, hvað með að setja þessa peninga í eitthvað sem skiptir einhverju máli, eitthvað sem að skilur eitthvað eftir sig. Og þá komum við líka öðru að það er mjög mikið svona vöntun á sko menningu á Íslandi hjá fólki sem að býr yfir miklu fjármagni að veita fjármagni til dæmis í listir og menningu. Nú, þú veist, sko, núna það er hægt að vera með sko að þú veist að gefa til líknarfélag og svoleið sem eru á sko hvað þú getur fengið skattfrádrátt. Já. En þetta þyrfti líka að vera miklu sko gert í miklu ríkari mæli líka bara í menningu, þú veist. Í listaskóla, í menningarverkefni og svoleiðis. Þetta er náttúrulega ríkið, þú veist, veitir peningum í þessa hluti. Það er helstu peningamenn að reisa sér einhverja svona minnisvarða í leiðinni. Já, en hvað með að reisa sér einhverja svona styrtarsjóði, þú veist, auðvitað hefur þetta alveg verið gert. Ég er ekki að segja að fólk hafi ekki gert þetta, en það mætti vera í samt miklu ríkari mæli. Þú veist, að fjárfesta í einhverju sem hefur eitthvað svona gildi í sjálfu sér, en er ekki bara eitthvað til þess að sýna ríkidæmi. Öll listasagan er meir og minna mörkuð af stuðningi auðugra. Nákvæmlega. Og framgangur mjög margra listamanna hefur staðið og fallið með sponsi eða fjárhagslegan styrk. Þannig að við skulum hvetja ef það er einhverju auðmenn. Hvað get ég gert í peningarnum minni á þessi fjárfestu í menningu og listum? Já. Og sko, því að þarna komum við líka að öðru atriði sem að er sko spurningin, ber þetta sig? Sko, þú veist, og svo krafa sko að menning eigi að standa undir sig fjárhagslega. Það er að segja að setja menningu inn í sko heim, svona hagfræði heim þar sem að hlutir eiga bara að borga sig. En þú veist, eins og þú minnist á sko, þú veist, bara menningarsöguna, borgaði það sig, sko, þú veist, fyrir Mozart og Bach sem er sín verk. Þú veist, nei, það voru bara fjársterkir aðilar sem borguðu þeim til þess að sinna því sem þú voru að gera. Og þetta hafi verið fjársterkir aðilar í gegnum tíðina, þetta hafi verið sko, þú veist, konungar eða bara hirðin eða kirkjan náttúrulega mjög stóru leyti sem að hefur svona lagt peninga í mjög stór listaverk sem eru hluti af okkar menningarsögu. Og nú er ég óperusöngkona og ég er söngkona en ég er með masterspróf í klassískum söng og tók svo 2 ára óperunám eftir það og hefur sungið í óperum og svo leiðis. Og óperan sko er í rauninni svolítið gali listform að því leyti að hún getur ekki borið sig. Ópera bara er ekki kommersial listform. Þetta er svo ofboðslega dýrt listform. Þú veist með sko, heila symfóníuhljómsveit, með einsöngvara og kór og leiktjöld og ljós og það verður að vera stór hús og svo leiðis. Og þetta er sko stórkostlegt listform sem getur verið svo stórkostlegt þegar þú veist þegar það er það og maður fer í óperuna og það kemur allt saman. Það kemur sko, þú veist, koma bókmyndir, tónlist, leiklist, myndlist, skúlptúrlist, þú veist, það er svo margt sem að kemur saman á einu stað. En þetta er alveg ofboðslega dýr list þegar hún er svona, þú veist, in its splendor eins og maður myndi segja kannski á ensku. Og ber sér alls ekki. Enda var, þú veist, óperulist ekki til sko bara úr engu, þú veist, þetta er svona mætti segja nokkuð svona elitur list eða list hirðarinnar og svoleiðis en tengist líka þeirri list sem var svo í gangi á sama tíma í kirkjunni með sko með fjárhagsaðstoð frá kirkjunni og svo eru óperur og óratjur, þetta er nú svona lengri saga kannski að fara út í en óperan er samt gott dæmi listform sem er stórkostlegt en sem ber sig ekki en það hefur samt sko virði í sjálfu sér vegna þess að sko reynstans þú getur fengið með því að sjá frábæra óperu er eitthvað svona stórkostlegt það sem allt kemur saman og hefur þennan effekt það sem höfður bara hvernig gat sko maðurinn sett allt þetta saman, mannskepnan skiluru, þegar svona marga listgreinar koma saman í eitt risastórt listform en þarna náttúrulega sko þú veist getur ekki sko efnishyggju hugsunin ráðið fyrr. Nei, en ef aðeins að stíga inn í þetta kannski beint eða óbeint sko að þú sagðir í athugasendinni svo að förum aftur heim
til auðu fermetrana í athugasemdinni hjá Degi B. Eggertsinni. Skólagjöldin standa núna undir öllum húsnæðis- og rekstrarkostnaði tónlistarskólana. Skólagjöldin eru allt of há, sérstaklega fyrir barnmargar fjölskyldur sem eru með börnin sín í alls konar tómstundum, íþróttum og listnámi. Og mér finnst mjög gott að þú skulir sko upphátt nefna efnahagslega stéttaskiptingu sem kemur í veg fyrir að sum börnin okkar fái að njóta, fái að leyfa draumum þeirra að rætast, sem eitthvað sem við viljum ekki að sé í þessu ríka landi okkar sem að smjör drýpur að hverju strái í auðlindalegu tilliti og ættu nefnilega öll að geta haft það ansi gott. En á sama tíma og þetta staðan, þá erum við að tala óperu, við erum að stíga skref með þjóðaróperu. Já. Og maður svona spyr sig, já, það frábært, en það ekki síst sko lágróðurinn og litlusbrotarnir og börnin og unga fólkið og skilyrði okkar til vaxtar, hvað varðar þá sem yngri eru, við þurfum ekki síður að hlúa því en að ákveða að hlaða í þjóðaróperu. Það kannski, ég veit ekki hvort ég á að segja rekist eitt og annars horn, en það mætti vera meira samræmi í þessu, það mætti vera aðeins svona meiri heildræn hugsun. Þetta stendur allt saman, sko. Þetta stendur saman, en það eitthvað sem hefur leitt til þess að, til dæmis ef ég fer bara marga áratugi aftur í tímann, og það breytti lífi mínu alveg svakalega mikið þegar var stofnaður tónlistarskóli í Mývatnssveit. Og ég fekk að læra fyrst á blokkflautu, orgel og svo píanó, og píanó var hljóðfæri mitt. Og á þessum tíma þá þetta nánast frítt. Þetta nánast frítt út allt land. Tónlistarskólar, það svo lággjöld fyrir foreldra að senda börnin í tónlistarskóla að það tekur því varla að nefna það. En núna allt önnur saga uppi í staðis að þetta sé svona eitthvað sem að jafnaðartæki sem að öll íslenska þjóðin og hvar sem við búum eitthvað sem við svona sláum okkur upp á og eru ánað með, þá varst þú einmitt að tala það áðan að Reykjavík kannski dregur lappirnar í þessu og svona misskipting, efnahagsleg misskipting. Hvernig skildi standa á því að við fórum út á þessar villigötur eftir alveg sko stórkostlega tíma, áratugi sem að manni fannst einmitt að við öll ættum tækifæri og maður sá glampa í augum svo ótalmargra sem að höfðu aðgengi að listsköpun sem að virðist vera þingra undir fæti núna. Sko, ég verðindar að segja Reykjavíkurborg bara til að gæta sannmælis og svoleiðis, segja Reykjavíkurborg það til varnar að sko skólahljómsveitirnar eru mjög ódýrar í Reykjavíkurborg. Og það eru það ódýrar að senda barnið sitt í skólahljómsveit að frístundastyrkurinn coverar þau gjöld. Já, það frábært. En aftur á móti kemur að sumar skólahljómsveitirnar eru með 200 börn á biðlista. Já, það ekki eins gott. Þannig að það svona ástandið hjá þeim. Þannig að skólahljómsveitirnar eru blásturshljóðfæri og trommusett, ég vona ég sé ekki fara með randmál, en það ekki strengjasveitir til dæmis. Þú getur ekki sendt barnið í skólahljómsveit að læra á fiðlu eða selló. Þá þarf það að fara í tónlistarskóla eða læra söng. En og líka eins og þú minnist á að og hér farið að stofna óperu, eða skulum við segja að það verið að setja óperuna inn í stabílt form. Sem að rosalega mikið gleði efni vegna þess að Íslenska óperan var stofnuð af miklum eldhugum sem að lögðu rosalega mikla vinnu í hana og mikla sjálfboðavinnu til að byrja með og bæði stjórnendur og líka söngvarar og kórinn sem að söng launalaust í mörg ár og svoleiðis og svo var þetta svona meiri atvinnustarfsemi en Íslenska óperan var sem sagt sjálfseignarstofnun og var alltaf á styrkjum frá ríkinu og svo kom í ljós að það verið ólöglegt að ein stofnun væri alltaf bara á styrkjum frá ríkinu á þess að vera í rauninni ríkisstofnun eins og Þjóðleikhúsið og þannig að það var í rauninni lagaleg þörf til þess að setja þetta í rétt form og sem betur fer var það samþykkt á Alþingi
og nú er búið að auglýsa stöðu óperustjóra lausa, það verður bara mjög spennandi að sjá hver tekur við þeirri stöðu og óperan mun vera innan Þjóðleikhússins sem alveg rosalega sparnaður, þannig ég vil líka bara svona benda fólki á sko ef hvað að stofna óperu núna þegar að vantar peninga í spítalann, þetta er rosalega rekstraleg hagræðing. Já. Og því að það verið að nýta stöðdeildir Þjóðleikhússins, það verið að nýta sko þú veist bara deildir sko í varandi sviðsmynd, búninga, leikmuni, markasetningu, miðasölu, starfsmannahald og svo leiðist. Þetta bara, þú veist, það bara miklu meira vit í að hafa þetta svona. Eins og samlegðar áhrif. Já, samlegðar áhrif. Þannig að peningarnir sem að fara í óperu fari rauninu veru í óperuna sjálfa, í uppsetningarnar, í starfið sjálft en ekki í yfirbyggingu. Það þetta frábært. Já, sem bara miklu betri nýting á almannafé þannig að þetta bara held ég sjálfur rosa mikið framfaraskref fyrir alla aðila og þar ekki eiga að vera þarna einhver föst störf bæði fyrir einsöngvara og fyrir korsöngvara, þetta mun gerast svona smám saman og sem náttúrulega rosalega mikið gleðiefni og til dæmis fyrir mig sem skólastjóri Söngskólans í Reykjavík að geta sagt við nemendum mína eins og þegar við settum skóla núna í haust að þú veist kannski munu einhver ykkar vera fastráðin sem sko söngvarar þú veist á Íslandi við óperuna sem náttúrulega bara frábært og það er svo mikilvægt líka fyrir nemendur að eiga sér einhverja fyrirmyndir og sjá fyrir sér einhverja möguleika. Hugsaðu hvað Laufey og Víkingur Heiðar er að gera gott mót hjá mörgu ungu fólki. Þetta eru svo rosalega sterkar fyrirmyndir. Já, stórkostlegar. Og eins og segir sko að sko ég myndi segja þú veist að í söngnum þá væri kannski óperan sko í klassíkasöngnum væri svona toppurinn á píramídanum skilur þú ert með allt söngnámi fyrir neðan sem að í söngskólanum í Reykjavík, söngskóla Sigurðar Demets, Dómus Vox og svo í tónlistaskólanum á höfuðborgarsvæðinu og landsbyggðinni og svo fólk sem að fer í framhaldsnám, fer í háskóla hvort sem það er á Íslandi eða erlendis og svo þú veist og það alltaf margir sem heldast úr lestinni alltaf sko og svo örfáður sem eru kannski eftir sem eru búin að fara í gegnum allt námið og fá eitthvað að gera þú veist og svo vonandi kemur þetta fólk hingað og fær starf við óperuna á Íslandi. Það er það líka að vinna erlendis og svo leiðis. Þetta er eins og symfónihljómsveitir líka, Sinfóníuhljómsveit Íslands toppurinn á píramídunum á Íslandi. En náttúrulega til þess að hafa þennan topp, Sinfónihljómsveitina, Íslenska dansflokkin, Þjóðleikhúsið, óperuna, þá þarftu náttúrulega að hafa líka botnin á píramídunum. Þú þarft að hafa sko, þú veist, námið og allt áhugastarfið og bara fullt af fólki sem hefur tækifæri til þess að byrja í þessu öllu saman og svo einhverjir sem að verða atvinnumönnum. En námið ekki til þess að allir verði atvinnumenn, alls ekki. Námið bara til þess að gefa öllum aðgang að þessu svo fólk getur líka uppgöta sjálft sig hvað það vil gera, hvernig það getur þroska sig og þjálfa og til dæmis að þú ert að læra söng að þá nýtist það þér í svo mörgu öðru bara, þú veist að kannski tala fyrir framan hópa fólki, þú eru kannski bara kennari eða stjórnmálamaður eða lögfræðingur eða leikari eða eitthvað og þú ert búin að læra hvernig á að standa, hvernig á að anda, hvernig á að styðja röddina, hvernig á að koma fram fyrir framan fullt af fólki, hvernig á að fara með texta, hugsa texta líka, skoða texta, hvað þýðir þetta, hvað er á milli línana, túlkun og svoleiðis að syngja sem einsöngveri, að syngja með öðrum, hlusta á aðra, vera í samskiptum við fólk að það er svo margt sem að lærist og svo náttúrulega líka alla tónfræðigreinar að læra að lesa tónlist og það er náttúrulega líka fyrir alla áhugakórun náttúrulega frábært ef það er fólk í áhugakórunum og atvinnukorunum náttúrulega nöðsynlegt en líka í áhugakórunum sem að kann að lesa tónlist sem ekki bara að læra eftir eyrunu, það er alveg hægt að læra tónlist eftir eyrunu en ef þú kannt að lesa tónlist að þá náttúrulega bara þú veist færðu bakkóral og svo bara þetta syngi í gegn þú veist að þá getur þú bara farið yfir repertoár bara svona, 1, 2 og 3 sko og þetta er náttúrulega rosalega mikill mannauður sko fyrir landið að búa að svona menntun og svona bara kannski skemmtileg saga þegar ég gifti mig og maðurinn minn er Spánverji og brúðkaupi okkar var á Spáni og þannig að það var mikið Spánverjum en það var líka margir vinur okkar sem komu frá ýmsum löndum og mínu svona bestu vinur komu frá Íslandi og það var enginn af þeim sko atvinnusöngvar, einhverjir leikarar og svona og hafa lært ýmislegt en í brúðkaupsveislunni þá stóðu öll upp og sungu sko íslenskt kórlag í 4 röddum bara eins og ekkert væri a cappella Spánverjandi bara hvað er þetta og þau voru svo hissa og þú veist og líka að þessi með vinur minni væri ekki atvinnumenn í tónlist en samt gátu sungið 4 radda
og okkur Íslendingum finnst þetta kannski bara eðlilegt því að það eru svo margir á Íslandi í kór hafa verið í barnakórum og kirkjukórum og kvennakórum og karlakórum og blöndum kórum og svo leis og fólk sem að kann að syngja í röddum en þetta svo mikið gjöf að geta gert þetta og hafa gert þetta og kunna skilur allt röddina í þú veist, hjá leikri móðu eða eitthvað sko, þú veist að eða augum mín og augum þín og geta bara, þú veist, bara staðið upp með vinnu sínum og bara sungið það að þetta svo mikið menningaverðmæti, þetta svo mikill auður og þetta eitthvað sem við Íslendingar eigum og við erum rosalega mikil söngþjóð og og ég væri það endurlega að hlúa því og það þarf að hlúa að því þetta sprettur ekki að sjálfu sér nei, það er að hlúa að því en það er líka að muna sko hvað þetta mikilvægt til þess að geta svo, þú veist, sett peninga í það og hlúð að því og það þarf að hlúa betur að grasrótinni, það þarf að hlúa betur að undirstöðunum við fögnum þjóðaróperu en á sama tíma þá auglýsum við eftir sterkari menningarlegri hugsun, fleiri málsvörum, menningar og lista. Við vonumst til þess að eftir 5 eða 10 ár þá verði búið að gefa út nýja skýrslu hjá Hagfræðistofnun Háskóla Íslands sem sýnir það að engin hópur fólks græði meira á háskólanámi en í listnámi. Já, vonandi, já, einmitt. Við viljum snúa því við. Já. Því að þetta skiptir eins og Katrín Jakobsdóttir, fundarstjóri í gær þegar þessi skýrsla var kynnt. Hún sagði að samfélagsáhrifin eru svo mikil af því að vel sé hlúð að listum og menningu. Þau eru ekki mælanleg, þau eru bara ómetanleg. Við getum eitthvað talað um peninga og allt það, en við viljum halda áfram að vera menningarþjóð og ekki síst núna þegar skammdegið sækir að veturinn framöndan. Menningin bara lífsnauðsynleg. En kæra þakkir, Guðrún Jóhanna, fyrir mjög skemmtilegt spjall, áhugavert og við reynum að standa áfram vaktina. Einmitt, takk kærlega fyrir að bjóða mér. Og þá verður þátturinn ekki lengri í kvöld. Við sjáumst aftur annað kvöld í beinni útsendingu. Takk fyrir okkur, kæru hlustendur og áhorfendur fyrir samveruna. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin